Hello, πιτσικακό, hi. Τι κάνετε, πώς είστε? Σας την έσκασα. Άνοιξα νούτρα. Ωραία, πέρασαν 20 λεπτά όμως. Ήθελα 6, έχω υπολογίσει για να μην κλείσω αργά. Μιστάζω, είμαι κουρασμένη σήμερα. Επίσης κουρεύτηκα μόνη μου. Και έχω ανοίξει και τις αφέλειες γιατί άμα τις κάνω κάτω, είναι λες και κουρεύτηκα με μπολ, παρά είναι ίσια. Δεν παρά είναι ίσια. Νιώθω παράξενα. Δεν πειράζει, σε 2-3 μέρες θα φτιάξω. Κουρεύτηκα μόνο, δεν μπορώ να πηγαίνω για τις αφέλειες και κομμωτήρια, βαριέμαι. Αλλά ναι, σας την έσκασα, άνοιξα νωρίτερα. Θα παίζαμε Martha is Dead αύριο, αλλά δεν θα παίξουμε αύριο. Θα παίξουμε σήμερα. Γιατί αύριο, άλλαξα το πρόγραμμα 2 φορές σήμερα. Αύριο θα παίξουμε, θα σας πω ότι αύριο θα παίξουμε A Quiet Place The Road Ahead. Βγήκε σήμερα το game, αλλά επειδή είναι λίγο πιο μεγάλο, θέλω να το ευχαριστηθώ και είναι λίγο πιο απαιτητικό. Το Martha is Dead είναι λίγο πιο χαλαρό, πιο θα βαϊμπάρουμε. Θα το βάλω αύριο. Βγήκε σήμερα, αλλά θα το παίξουμε αύριο. Και πάλι φρέσκο πράγμα. Αυτά. Και επίσης το game λέει 6 με 12 ώρες. 6 με 12 ώρες είναι τεράστια απόκληση. 6-12 ώρες. Δεν ξέρω, θα το ψάξω. Βγήκε σήμερα, θα το παίξω μερική, θα φανεί πόσες ώρες είναι. Δεν παρά, hello. Τετσουό, hi. Γεια σας, περβόλια, γεια σας, ρεματιές. Ναι. Γεια σας. Μια χαρά αφέλειες. Ναι, δεν μ' αρέσει όταν είναι πολύ ισχυρές. Δεν πειράζει. Δεν θα σκάσουμε. Πλέον δεν τρέπουμε εδώ πέρα, εντάξει. Αυτό σκεφτόμουν σήμερα πριν ανοίξω. 29 μήνες, Θιφ! Σε κουρεύει η μαμά σου με μπολ, το θυμάσαι? Θιφ, 29 μήνες, θα σου πω κάτι. Μόνο 29 μήνες. Νόμιζα παραπάνω. Μόνο. Πόσο καιρό, μόνο 29 μήνες. Νόμιζα ότι θα είμαστε τίποτα 40 μήνες. Πόσο καιρό κάνω μόνο. Αυτό που λέει ο Θιφ σε κουρεύει η μαμά σου με μπολ, μου το είχαν πει στο σχολείο. Είχα και καρέ τότε ολόισιο, μαλλί. Ήταν ολόισα, αλφάδι και αφέλειες. Και ήρθε ένα αγόρι και μου λέει: να σου ρωτήσω κάτι, σε κουρεύει η μαμά σου με μπολ. Δεν το κατάλαβα κατευθείαν εγώ τότε, εντωμεταξύ κατευθείαν έτσι. Αλλά δεν μπορεί να το κρατήσει κακιά, ήταν έξυπνο, ωραίο αστείο, όντως έμοιαζε σαν μικρό μάμα με μπολ. Τσουί, hello! Κάτι θέλω να πω και δεν θυμάμαι τι θέλω να πω. Εγώ είμαι 25 νομίζω, άρα ακούγεται λογικό. Μόνο! Νιώθω ότι κάνω πιο πολύ καιρό stream. Είμαι σε ένα WhatsApp. Δεν μπορώ, όταν είναι με παραγγελιά τα πράγματα, δεν μπορώ, ντρέπομαι. Είναι αυτό που σας λέω ότι εδώ στο stream είμαι για όλο και ό,τι είναι και τα λέω. Αν με βάλεις τώρα ό,τι σας λέω εδώ, την ιστορία με το κούρεμα, εντάξει, που είπε ο άλλος ότι σε κουρεύει η μαμά σου με μπολ. Να την πω, χωρίς να είμαι live, άνοιγες να βάλω την κάμερα να το γράψω, ας πούμε, σε βίντεο. Δεν μπορώ να το πω. Με παραγγελιά, άμα ξέρω τι θα πω, δεν μπορώ να τα πω. Δεν φαντάζεστε. Ενώ έτσι τώρα ό,τι είναι. Δεν μπορώ, όταν μου ζητάς, αν μου έρθει θα το πω. Κατάλαβες. Μπα, εδώ είσαι εσύ, γιατί άνοιξες τώρα, δεν έχω χρήματα. Εντάξει, μπορείς να δεις χωρίς χρήματα. Ρε παιδάκι μου, δεν χρειάζεται, όλα καλά. Εντάξει ρε παιδί μου, όλα καλά, δεν χρειάζεται. Σπάστηκα σήμερα, γιατί πιτσικοκό, γιατί έτσι. Νομίσματα, μην τα λες ότι μη λες ότι θα έχεις νομίσματα και τέτοια χρυσές λίρες, είναι Thief, το λέει το όνομα, θα έρθει να στα κλέψει όλα. Αυθορμητισμός, the stream. Χρεώνεις και είσοδο, βεβαίως. Είσοδο είναι, βλέπω τώρα Σαμπρίνα, σας το έχω πει ότι βλέπω Σαμπρίνα στο Netflix, χρεώνω με τις ψυχές σας, πληρώνετε έτσι. Με τις ψυχές, μαζεύω ψυχές. Εσύ από χθες που τα έφαγες όλα στο... Ναι. Την εμάχη Σαμπρίνα το καρτούν, όχι την σειρά. Την έβλεπα παλιά, όταν είχε βγει την έβλεπα. Αλλά... είχα δει όλα τα επεισόδια που είχαν βγει και μετά τα παράτησα γιατί δεν είχε βγει η επόμενη season και μετά το ξέχασα και δεν ψινόμουν και τώρα το ξαναβλέπω. Γιατί για το SPOOKTOBER.
Εν τω μεταξύ κάνουν φασαρία έξω, δεν ξέρω τι κάνανε. Πραγματικά εδώ πέρα αυτά που φτιάχνουν στη γειτονιά μου τα ξαναχαλάνε. Κάνουν τα ίδια. Τις ίδιες τρύπες, τα σκάβουν, τα ξανασκάβουν, τα ξανα. Ρε, έχω βαρεθεί, δεν μπορώ. Με ξυπνήσανε τέλος πάντων. Είμαι λίγο νησταγμένη. Και δεν κοιμήθηκα νωρίς. Φανταστείτε 5 η ώρα το πρωί. Άπλωνα μπουγάδα. Δεν έχω χρόνο. Έχω βρει όμως games για τις επόμενες μέρες και είστε πάρα πολύ τυχεροί γιατί τα μικρά games τελειώσανε. Θα έχουμε μεγάλα games. Τελειώσανε, εντάξει, δεν τελειώσανε. Θα βρούμε, σίγουρα θα βρω. Αλλά έχουμε μεγάλα games. Στην επόμενη εβδομάδα θα κάνω παραπάνω ορισμού. Και επίσης, χθες αγόρασα ένα game και δεν έχει υπάρξει game που το έχω αγοράσει πιο γρήγορα. Θα σας πω ακριβώς ποιο είναι το game. Κάτσε, δεν θυμάμαι και πώς λέγεται. Θα έρθει από Δευτέρα. You are grounded λέγεται. Το τρέιλερ είχε κάτι με Halloween, κάτι είχε. Όπα, μην παίζεις τρέιλερ, You are grounded. Και γιατί το πήρα κατευθείαν, χωρίς να σκεφτώ τίποτα. Διότι αυτοί που το αυτοί που το φτιάξανε έχουν φτιάξει και το Please Forgive Me, το οποίο είναι με τον Ρώσο, θυμόσαστε, που είχαμε παίξει ένα. Που είχε ένα σανσέρ, ένα σκυλιγάβγιζε, που ήταν αρκετά τρομακτικό. Αυτή τότε που είχες φέρει τον κολλητός. Πού είναι ο κολλητός παρεπιπτόντως? Γιατί δεν μας τον φέρνεις πια? Τι έγινε? Πρέπει να τον κάνουμε τουιτσάκια κι αυτόν. Ο Thief έχει έναν κολλητό ο οποίος δεν έρχεται στο. Διαβάζει. Τι διαβάζει? Διαβάζει για μαθήματα ή διαβάζει, ας πούμε, καρτούν τέτοιο Mickey Mouse? Χρωστάει μαθήματα. Όχι, άστο να διαβάζει, μακριά, πήγαινε σπίτι του, βγάλτε του τον υπολογιστή, πάρτε όλα, άστο να διαβάσει. Εντάξει. Τέλος πάντων, και το πήρα, το game, και πιστεύω θα είναι δυνατό, έχει ωραία jumpscares. Εν τω μεταξύ, στο Instagram εγώ είδα ότι κάτι παίζει με αυτούς και με το Iblis. Είμαι ντελούλου εντελώς. Τώρα άντε να τους βρω, θυμάμαι πώς τους λένε, νομίζετε. Πού να πάρει. Θα σας πω τώρα, νόμιζα ότι έχουν φτιάξει και το Iblis, αλλά ρώσικη, τέτοια και το είναι ρώσικο, το άλλο είναι κάτι με αραβικά, κάτι δεν πάει καλά. Να το βρήκα. Όχι, απλά εγώ είμαι ντελούλου. Ναι, τέλος πάντων, δεν έχουν φτιάξει το Iblis, έχουν φτιάξει εκείνο το ρώσικο game τέλος πάντων, που ο άλλος πούλησε στη μάνα του, που ξεκίνησε και ήταν κανονική ταινία, ας πούμε. Δεν μπορεί να σας το εξηγήσω. Όποιος ήταν εδώ ξέρει ποιο λέω. Να ήσασταν εδώ. Εντάξει, να ήσασταν εδώ. Νομίζω ότι δεν έχω κάνει install και τα είδα όλα, αλλά έχω κάνει, εντάξει, αυτόν άλλο game. Τι άλλο πάνω. Σήμερα θα παίξουμε Martha is Dead. Πιο ατμοσφαιρικό, πιο έτσι. Η Maist πριν λίγο καιρό θα κλείσω στις 11 και θα φτιάξω τον ύπνο μου. Άρχισε σχεδόν μήνα. Ο ύπνος μου έχω παραδοθεί. Ξέρω ότι δεν μπορώ να φτιάξω τον ύπνο μου. Προσπάθησα, δεν μπορώ. Είμαι στο άλλο σύστημα. Θα κάνω τον κύκλο. Θα κοιμάμαι 8 η ώρα, 9, 10, 11 το μεσημέρι θα πέφτω για ύπνο, δεν πειράζει. Και μετά θα κάνω τον κύκλο που θα πέφτω κανονικά για ύπνο. Δεν ξέρω. Επίσης με το SPOOKTOBER ξενυχτάμε full. Δεν βοηθάει το SPOOKTOBER για να φτιάξεις πρόγραμμα από Χριστούγεννα, από Νοέμβρη. Καλά Χριστούγεννα. Θέλω να παραγγείλω ένα βιβλίο και δεν το παίρνω μέσω Amazon γιατί προτιμώ να μην βάλω till και κάρτα εκεί. Γιατί καλέ, εγώ Amazon αξία μην αγχώνεσαι. Ψωνίζω full από Amazon Day ψωνίζω. Ζήτησα από ένα βιβλιοπωλείο και δεν το βρίσκει γιατί λέει ότι φαίνεται ότι η συγγραφέας δεν έχει γράψει τίποτα. Μην αγχώνεσαι με το Amazon πάντως. Εγώ ψωνίζω full από Amazon, μέχρι και το iPhone μου από το Amazon το πήρα. Φαντάσου, που είναι μεγάλο ποσό. Την κάμερα από το Amazon. Αυτά όχι, το πήρα από το site της Razer. Τα περισσότερα, τα έχω πάρα πολύ ψωνίζω από Amazon. Είναι αξία. Γιατί πρώτα απ' όλα μπορείς να ανοίξεις. Γιατί ψωνίζω, γιατί μπορείς να ανοίξεις την συσκευασία, να δεις κάτι, να δοκιμάσεις το προϊόν και αν δεν σου κάνει το στείλεις πίσω. Οπότε. Υπάρχει μια ασφάλεια. Αν δεν σ' αρέσει, το στέλνεις πίσω και με ανοιχτή συσκευασία. Νομίζω πληρώνεις μεταφορικά αν είναι ανοιχτή συσκευασία, αλλά δεν έχει σημασία. Ναι. Το ρώσικο πρέπει να πάω να βρω. Τώρα εσύ δεν ξέρω αν μιλάς για το game μας. Μόνο που κάθεται και παίζει LOL, οπότε τον κράζω λίγο. Ρε όχι! Φέρ' τον εδώ να τον κράξω εγώ. Φέρ' εδώ. Να τον κράξω εγώ.
Όχι ρε. Λολ. Νωρίς, νωρίς. Άλλαξε το πρόγραμμα και πόσταρα, μου αρέσει και πόσταρα. Οργανώθηκα και πόσταρα και Instagram και εδώ στο story στο Twitch. Ανέβασα το πρόγραμμα και μετά από μισή ώρα είδα ότι βγήκε το game τέλος πάντων. Αυτό το είχα ξεχάσει κιόλας ότι θα έβγαινε και λέω: θα τα αλλάξω το πρόγραμμα. Αύριο ίσως ανοίξω 5, ακόμα νωρίτερα το μεσημέρι, αλλά θα δω ακριβώς πόση ώρα παίρνει το game. Γιατί λέει, το Google λέει 6 με 12 ώρες. Είναι τεράστια απόκληση το 6 με 12 ώρες. Κάτι λάθος πάει. Πρέπει να δω πόσες ώρες είναι το game. Αλεμάρα επίσης yellow. Αν έχουμε κανένα βιβλίο φάγο, πείτε μου να προτείνω βιβλία. Παιδιά, θα σας πω κάτι για τον Ντεπονά, έτσι που δεν το ξέρατε όλο το chat εδώ πέρα. Ξέρετε τι είναι ο Ντεπονάς, από ποιους είναι, σε ποια κατηγορία ανήκει. Είναι από αυτούς που στα games διαβάζουν τα γράμματα. Είναι από αυτούς. Μας το έκρυβε τόσο καιρό, αλλά εγώ το ανακάλυψα. Έχω τις πηγές μου. Διαβάζει τα γράμματα. Είναι από αυτούς. Καταλάβατε. Νίκανα, yellow. Μην βάλετε κάρτα σου και τι λέτε καλέ, μια χαρά είναι το Amazon. Δεν παθαίνετε τίποτα από το Amazon. Δεν είναι τρελό ποσό, 10 ευρώ κάνει, αλλά προτιμώ να μην βάλω στοιχεία online. Παιδιά, δεν θα πάθετε ποτέ τίποτα. Αν είναι κάνε μια prepaid, ξέρω εγώ. Αλλά μέχρι και σούπερ μάρκετ online αγοράζετε. Όλα, δεν έχω πάθει ποτέ τίποτα. Όλα καλά ανθυρά, μην αγχώνεστε. Δεν είναι τόσο τραγικό. Αφού η Μάρθα είναι dead, γιατί να παίξουμε το game, είναι dead η κοπελιά. Πάμε στο επόμενο. Όχι, δεν ξέρω. Μπορεί να μην είναι dead τελικά, να είναι φάντασμα, ξέρω εγώ. Σήμερα ένα game. Θα παίξουμε Martha is dead, που είναι 5-6 ώρες νομίζω. Οπότε ναι. Μία φίλη μου που έμαθα ότι ξενήσει τα βήματα, ξεκίνησε στο χώρο, οπότε είπα να κάνω support. Άντε ρε, γράφει βιβλία η φίλη σου, τι λες. Μπράβο της, συγχαρητήρια και μπράβο. Αυτό είναι ανώμαλο, όχι εντάξει, όχι και ανώμαλο. Αλλά μεταξύ μας τώρα, μεταξύ μας. Αλλά μην το λέμε, αλλά εντάξει. Τους δεχόμαστε όλους και με τα ελαττώματά τους τους δεχόμαστε. Μακριά από αυτούς που διαβάζουν όντως στα games. Και αύριο game έχει γραφικάρες. Έχω ξεχάσει το game εγώ εντωμεταξύ. Εγώ το έχω ξεχάσει και πως, αλλά εντάξει, όλα καλά. Τι κάνει νούμερο 2 χώρο streamer Greece. Ποια είναι νούμερο 2? Δεν ξέρω τι κάνει νούμερο 2. Σέμπον. Η νούμερο 1. Τι νούμερο 2 σίγουρα. Τι λέτε ρε όλοι. Δεν ξέρω τι κάνει νούμερο 2. Η νούμερο 1 που είμαι εγώ. Η νούμερο 1 που εγώ είμαι μια χαρά. Ποια είναι η νούμερο 2? Μας τρελάνετε. Η νούμερο 1. Η νούμερο 2 λέει. Δεν φτάνει στον... Νούμερο 3 χαριστικά. Ρε. Τι λέτε, γιατί είστε ψεύτες. Δεν είναι καλό να λέτε ψέματα. Είναι πολύ μεγάλο. Είναι unboxholics λες εσύ. Να το δεχτώ. Να το δεχτώ. Ναι. Να το δεχτώ λέτε. Εντάξει, δεν είναι και προσβολή. Με boxholics. Και εσύ, συγγνώμη, ποιος είπε 3? Να το 2 να το δεχτώ. Να το δεχτώ. Προς το παρόν. Να το δεχτώ. Τσουί, εσύ τι λες 3? Ποιον άλλον βάζεις πάνω από μένα? Για να σηκώσω τα μανίκια μου. Για να σε δω. Για πες. Έτοιμη είμαι ρε. Το ποντίκι μου πάνω στον μπάντσο δεν έχει περίμενε που δεν είπε το δόχο. Καλά, τέλος πάντων, θα το βρούμε. Για πες. Για πες. Να ξέρεις το νούμερο 2 χώρο streamer είναι τέλειο. Εγώ αυτό που ξέρω ότι σε αγώνες, σε διαγωνισμούς, σε διάφορα, ο δεύτερος είναι ο πρώτος χαμένος.
Εγώ αυτό ξέρω. Τέτσουο το όχι για ποιο ήταν τώρα, γιατί και εγώ μιλάω πολύ και ξεχνάω πότε τώρα... όχι, τι... Ό,τι είναι στο πόδι μου καλό είναι, μπα! Τους βλέπεις και τους λυπάς, λες, λες, έχασε αυτός, ήρθε παραλίγο να κερδίσει, αλλά έχασε. Τους λυπάσαι, τους λυπάσαι πιο πολύ από τους άλλους. Θα σε σώσω Τσούι. Πες ελεύθερα, για πες τον. Για να σε δω. Αν βοηθάει, δεν μου αρέσουν οι unboxholics. Καλά, εντάξει, άρα δεν μετράει γνώμη σου. Ωραία, ναι, πάμε παρακάτω. Απλά λέω βλακίες να σε τριγκάρω. Ωραία, εντάξει. Ωραία, πάμε παρακάτω. Εμένα έτσι μου πήραν χρήματα, λέει. Ο Βασίλειος ψεύδεται. Μπήκε στο ΟΕΦ και μόνος του πλήρωσε. Και δεν του τα πήρανε τα χρήματα. Ήξερες τι έπαιρνες, τώρα μην ανοίγουμε κουβέντες, δεν είναι και η ώρα. Χθες ήταν μετά τις 12, τώρα δεν είναι ώρα. Δεν θα συνεχίσω. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Αυτή φυσική τι ψάχνεις με τη γάτα. Τέλος πάντων, Martha is dead. Να ξέρετε. Ίσως η Μάρθα είναι ο χαρακτήρας μας και στο τέλος πεθάνει. Δεν ξέρω. Αν είναι αυτό, πολύ θα ξενερώσω. Να ξέρετε, γιατί μας το έχουν δώσει, μας το έχουν προδώσει, μας έχουν πει τι θα γίνει. Μιλούσατε για content που δεν πρέπει να γίνεται. Γιατί δεν πρέπει να γίνεται? Μιλούσατε για content που δεν πρέπει να γίνεται. Ανοίγεις φιλοσοφικές κουβέντες. Δεν πρέπει να γίνεται το content ή δεν πρέπει να μιλάμε για αυτό το stream? Και τα δύο. Γιατί δεν κάνει να μιλάμε εδώ για τέτοιο? Κανόνισε, Βασίλη, να μας κλείσει το κανάλι. Νούμερο 2. Horror streamer, πώς με είπατε, δεν ξέρω. Κανόνισε. Κανόνισε, εξαιτία σου. Τέλος πάντων, για να το κλείσουμε, γιατί δεν είναι και η κατάλληλη ώρα, δεν θεωρώ ότι δεν πρέπει να γίνεται. Μια χαρά γίνεται. Ανταλλαγή είναι σωστή, ξέρεις τι παίρνεις, ξέρεις τι δίνεις, και όλα καλά, όλα ανθυρά. Χειρότερο είναι τα φρουτάκια και αυτά. Εκείνη είναι μεγαλύτερη κοροϊδία. Εντάξει. Δεύτερη θέση, Maist, σε φάγανε. Ο παπά με κάνεις ρεζίλη, γενικά λέω, μου πήραν και έκλεισα την κάρτα, μετά την έφτιαξα και τώρα που την έφτιαξα πάνε στο... Μήπως δεν έχεις κάρτα εσύ, μήπως αυτό είναι το πλάνο, μήπως δεν πρέπει να έχεις κάρτα. Μήπως να είσαι με μετρητά μόνο, μήπως αυτή είναι η λύση. Εμένα μου είχαν πάρει από την τράπεζα και μου είχαν μπλοκάρει, λέει, είδαμε κάποια παράξενη συναλλαγή στον λογαριασμό σας και την μπλοκάραμε, και τέλος πάντων, με αναγκάσανε να κλείσω την κάρτα μου και να πρέπει να κάνω και να ανοίξω καινούργια κάρτα. Αλλά δεν ήταν παράξενη συναλλαγή, εγώ την έκανα, είχα κάνει λογαριασμό πρώτη φορά στο Crunchyroll. Και τους άνοιγε παράξενο μάλλον, δεν ξέρω. Τα φρούτα και καλά σαν παιχνίδι δεν είναι game αφού παίζεις με λεφτά, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Ναι, δεν θεωρώ ότι είναι παιχνίδι. Ποιος ξέρει πόσες συνδρομές έκανες? Εγώ έχω μόνο 2, τι είπα? No. Λοιπόν, μετά τις 12 αυτά. Κανονίστε. Είμαστε family friendly, kids friendly εδώ πέρα. Ναι. Ο Τσούι όλα τα ξέρει, βλέπω. Και ο Thief τα ξέρει όλα. Δεν θέλω να ξέρω. Δεν θέλω... Γιατί μου δίνετε τις πληροφορίες? Δεν θέλω να ξέρω. Δεν θέλω να ξέρω τόσα πολλά για εσάς. Δεν θέλω. Martha is dead, Martha is dead, Martha is dead. Ανοίγω game. Δεν θέλω να ξέρω τόσες πληροφορίες. Martha is dead. This is a mature rated video game that may not be suitable for some viewers. Σιγάρε, Μάρθα. Σιγάρε, Μάρθα. Που δεν είσαι και suitable for some viewers, Μάρθα. Μαρθάκι.
ξεκινάμε. Γιατί είναι και μεγάλο game και θα κοιμηθείτε, δεν θα δείτε το τέλος. Και είναι κρίμα να έχετε δει όλο το game και να μην δείτε το τέλος. Είμαστε πιο ατμοσφαιρικά σήμερα. Πρέπει να έχει ωραία ιστορία. Για να δούμε, να με βάλω πάνω, να με βάλω κάτω, να με βάλω πάνω, θα με βάλω. Σε σώματα Maist να ψάξεις, δεν θα ήθελα. Ευχαριστώ. Settings. Αχ, γιατί μου Italian! Sim, sim, simple, όχι simp το άλλο simp. Τι, English θα βάλω εγώ, μάλλον είναι Italian, είναι η original γλώσσα, δεν το ήξερα αυτό. Medium. Controller, δεν έχουμε controller, είμαστε mouse keyboard. Ειλικρινά, ποιανού είδου ήταν τα καλλιγραφικά. Εδώ έχουμε δυσλεξία, δεν μπορούμε να διαβάσουμε τα κανονικά γράμματα. Θα διαβάσουμε αυτά, νομίζετε? Motion blur. Άστα όπως τα θέλουν αυτοί. Και βλέπουμε, άμα ενοχλεί το αλλάζω. Έλα, πάμε. Λοιπόν, please adjust the brightness and the image on the left, right, the left is barely visible. Barely visible το βλέπω εγώ, apply. Μια χαρά είναι, εξαιρετικά. Επίσης, αν έχει γράμματα, να ξέρετε, δεν θα διαβάσω. Ο Ντεπονάς αναλαμβάνει να είσαι έτσι με το ποντίκι, θα σταματάς το stream, θα κάνει print screen και θα μου τα γράφεις. Αναλαμβάνεις, δικό σου και τέλος. Τα γράμματα. Τώρα είναι δύο κοντά, δεν πειράζει, χάστε το ένα. Δεν το διάβασα καν. Ωραία γραφικά αρές έχουμε. Τι λες? Ciao, I'm Julia Kay. I'm glad you are here. Nobody has visited me in ages. Θα μπούμε μέσα στον It's εγκέφαλο. been years now. I must tell you my story, but I don't know where to begin. There is so much that Δείτε γραφικά. I should start from my childhood, but my memories of these times are vague. I only remember the summer of 1929, when they sent me off to stay with my nanny. Nanny, will you tell me the story of the White Lady? No, little sparrow. Not tonight. A fog is coming, see? Yes. I know that when it's foggy, the lady kills young women. But why is she so evil? You see, Julia, pain and suffering can make us do evil things, even if we're not actually bad. Just like soldiers have to kill other soldiers. I like the lady I've decided, Nanny. She must be in so much pain. The poor dear. She still scares me a little, though. Soon I'll be a young woman, and she could kill me. Does she kill those who love her? Of course not. That makes me feel better because I love her. But what about Martha? Would she be in danger? Για Your αδελφή sister της. is with your mother, so do not worry. Do you miss them? No. I mean, Θα τη σκοτώσει βασικά, I γιατί miss λέγεται η Martha a Μάρθα is little, dead. But I love spending time with you. Now, go to sleep, little sparrow. It's getting late. Okay, Nanny. I'll go to sleep and dream of the lady. Τα Was γραφικά she είναι όντως τέλεια. beautiful? She was beautiful. Yes, very much so. Then she'll be beautiful in my dreams. And will I be beautiful just like her? You'll be even more beautiful. Listen, Nanny. Since the lady won't harm me because I love her, and since you're not a young woman,
Could you tell me her story? Even if it's foggy outside. Please. Oh, please. Then I'll sleep. Γεια σου, I Ιάκωβε. promise. Oh, all right. You always get your own way. Να ακούτε την ιστορία, αυτό είναι το δυνατό κομμάτι του game. I loved Nanny and I loved that story. Every time I heard it, it sounded like a new and more mesmerizing tale. Every night I would ask her to tell me about it, even though it scared me. Even now I can remember every single day of that time and how happy I was. According to an ancient legend, the lakes of the area are haunted by the spirit of a young woman who was killed by the man she loved. Και αυτό το στοιχιώνει. She was expecting a lover's stroll by the lake, gazing out at the old tree growing on the lake's island. So much hope and desire, but death, not love, was awaiting her. Αυτό είναι παραμύθι για μικρά παιδιά. Α! Α! Oh, the poor Γιατί και dear. πιλουκές. That's not fair. Για κάτσε, για Life isn't κάτσε. fair, Poppet, but that's the way it is, and we must learn to deal with it. Okay, I'll try. But it makes me so mad. Keep on reading, Nanny. In despair, the man confessed he had killed her out of jealousy. So he was hanged on the small island, in the middle of the very same lake where he had killed the girl. They searched everywhere, but the girl's body was never found. Since then, her spirit, known as the White Lady, has been imprisoned in the depths of the lake. She grieves eternally for the loss of the man she loved. When fog arises, the White Lady is known to leave the waters of the lake and roam the woods, looking for her long-lost love in vain. Within the fog of dawn, hunters have claimed to hear the wailing of a woman in the distance. Speak up. Speak up θα I'm a πατήσω. little scared of this story, even though I like the lady. Όπα! Should I stop reading, my little sparrow? Δεν μου έκανε ήχο. Μισό λεπτάκι. Daddy always tells me. Big noise cat, thank you για το... Ρε, τι έγινε, γιατί δεν μου έκανε ήχο εμένα τίποτα. Okay, honey. Σας έκανε εσάς. Every time the sad memory of the night she Μου γράφει perished Ray. stirs in her soul. Δεν She φταίς takes the εσύ, life δεν of the φταίω young εγώ. woman by slaying such a life in its youth. Εγώ δεν Even φταίω just ποτέ. for an instant, the lady feels free from the burden of her pain. Good night, Nanny. Good night, my love. Γιατί μου λέτε θα με έχει στην τσίδα το game. I spent almost 3 years with the nanny, but when I came home, I quickly forgot how to be happy. My memories do not return until 15 years later, in 1944, when I stayed in that house. I enjoyed setting up cameras in the woods by the lake. My father created a device that attached to the cameras. It would make them take pictures at set intervals. I was trying to photograph animals, or whatever else was in that damned place. Όλα αυτά μας τα λέει όχι η Μάρθα, η αδελφή της που δεν θυμάμαι το όνομά της, αλλά η αδελφή της Μάρθας. Ναι, sensitivity πρέπει να κατέβει. Controls. Δεν μπορώ να κατεβάσω sensitivity. Αλήθεια.
Εδώ είσαι, στο καλό, λέω και εγώ τι γίνεται. $50. Apply. Μπακ. Φύγαμε. Α, θα βγάλουμε φωτογραφία. Reel off the film. Open the camera. Remove the old roll of film. Ελπίζω δεν μου τα μαθαίνει και να τα θυμάμαι όλα αυτά. Περίπλοκη παλιά κάμερα. Close the camera. Α, ήταν ταυτόχρονα, οκ. Load the film. Activate the timer. Almost ready. Now to bring the image into focus. There's something floating on the surface of the water. If I frame it better, I might be able to see what it is. Ωχ! Ή τέτοια, το φάντασμα. What? Is that a person? I must help them. Το φάντασμα. Η ιστορία. Όπα. I was horrified at the idea that someone might have drowned in my Έχει τόσο ενδιαφέρον. The lake was my world, where I would spend entire days daydreaming. I would lose myself in my thoughts, but that was a rude awakening. Εγώ και στο τσαγάκι. So terrible. Είναι το φάντασμα ή είναι όντως άνθρωπος? Α, καλά, θα μας πιάσει το φάντασμα τώρα. Γραφικάρες έχει. I instantly noticed that the person was wearing one of my dresses. I was scared. I dragged that lifeless body as best as I could to the shore, trying not to drown myself. Only when I lifted her in my arms did I realize who she was. It was my sister, my twin, a part of me, dead. Impossible to comprehend. I was desperate. I didn't know what to do or to think. Άρα η αδελφή της η Μάρθα πέθανε. Που το λέει ο τίτλος, Martha is dead. Martha is not dead. Άλλα μας λέει ο τίτλος. It's not possible. It's not true. There's no need to worry. Everything is fine. Everything will be fine. Γιατί είμαστε με ένα πτώμα. I have to stay calm. Η Μάρθα είναι η αδελφή μας. Τι δεν καταλαβαίνεις? is not Δεν είδες dead. τι γινότανε, φλεράρες με τον Τιμ. Αυτό έκανες. Αυτό έκανες. It's not possible. Όταν τη σώσαμε. It's not Εγώ τι να true. κάνω τώρα όμως? Α, να, έχει κάτι να κάνω. There's no need to worry. Everything is fine.
Everything will be fine. I have to stay calm. Martha is not dead. Ρε, τι λες? It's not Είναι σε possible. σοκ τώρα. Martha, February 26th, 1923. Is everything okay? Are you hurt? Ποιος μιλάει? Τι συμβαίνει? Τόσο καθυστέρηση έχουμε. My parents Να ξαναπώ ran ευχαριστώ, θα towards me. ξαναπώ ευχαριστώ. My mother Κάτι πάει πάρα πολύ She, λάθος πάντως. who detested me, was now cuddling Ευχαριστώ me. πάρα πολύ ξανά για το The raid. warmth filled me with life. Ξανά Pain ευχαριστώ. became bearable. I felt protected. Martha, are you okay? Τι στο καλό. She asked me, speaking slowly in order to let me read her lips. She thought I was deaf. She thought I was Martha. I didn't want the moment to fade, so I meekly nodded my head. I didn't realize I had done something that couldn't be undone. I would have to pretend to be Martha forever. Γιατί δεν μπορούσε απλά να του πει ότι όχι, δεν είμαι η Μάρθα. Δεν κατάλαβα γιατί δεν το είπε. O Lord who gives life to the dying, Δεν let κατάλαβα your γιατί sacrifice of δεν το love be είπε. offered for Martha's soul. Into your hands I also entrust my spirit, so that I may be reunited with her in perpetual light, to never suffer the desolation of purgatory. Please grant her eternal rest, O Lord, and may eternal light shine upon her. Mary, did you remember to light the candles in the hall? People will be here soon. Mummy always finds something for everyone to do. Μου φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Γράμμα είσαι εσύ. Απλά δεν July κατάλαβα. 17th, 1944. Our family is deeply saddened and is thinking of you during this extremely difficult time. Ernesto E. and family. Δεν κατάλαβα. Εντάξει, πήρε το κολλιέ της. Γιατί δεν είπε ότι «Α, όχι, δεν είμαι η Μάρθα, είμαι η άλλη κόρη». Γιατί έπρεπε να There's προσποιείται no ότι reason to use the phone. είναι η right now. Μάρθα. An old painting. I find it so sad. It communicates a sense of deep solitude to me. Κατάλαβα κανείς. I can't turn it off. We have to listen to the radio all of the time. Γιατί? Any news and announcements can be vital. Α, περάσαν αεροπλάνα, μήπως είναι κανένας πόλεμος. Ωραία, οκ. Κάτι είπε για να ανάψει ο πατέρας στα κεριά. What the hell? For a moment I thought I saw... No, that's not possible. There must be this whole situation making me see things that don't exist. A telegraph box. I know how to use it. Daddy taught me. Πολλά παράξενα πράγματα συμβαίνουν. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Α, είναι ο αναπτήρας! Άντε μπράβο, να ανάψουμε τα κεριά. Έχει σε βάση βιβλίο, πέθανε και δήλωσαν. Ναι, γιατί να το κάνει αυτό. Για μένα δεν είναι πρωτότυπο, για μένα είναι πολύ πρωτότυπο και δεν καταλαβαίνω γιατί να το κάνει. Εντάξει, πήρε το κολλιέ της, το φόρεσε. When you're done, can you come and get the flowers, please?
Or send Martha if you like. Never a moment's peace. Even at a time like this. I can't sit still for a second. Daddy's canes. They are so beautiful, but I can't say why, but they have always scared me. The only way people could tell Martha and me apart was by dressing differently. Even Mother couldn't tell us apart. This painter was a friend of Grandpa's. Coming to get these I always damn loved his flowers. paintings. As a child, I used to look at them for hours. When Mummy asks for something, there's no escaping it. Έλα, έρχομαι για τα λουλούδια. Προσπαθώ να καταλάβω τι συμβαίνει. Μάνα. Everything always has to be perfect with her. Εδώ τα βάζω στα λουλούδια. Parla Londra. Πού τα βάζω τα λουλούδια. Alcuni messaggi speciali. Felice non è felice. È cessata la pioggia. La mia barba è bionda. Α, είναι Parla κωδικός. Londra. Abbiamo Είναι... trasmesso alcuni messaggi speciali. Α, εδώ. Το πιάνο φαίνεται πάρα πολύ ωραίο, πολύ καλοφτιαγμένο. What's happening? Who closed the door? Δώστε μου μισό λεπτό. Καλύτερα. Erich, wake up. Do you think it's appropriate to sleep here? Of all places? What? Α, κρυφά ακούει, δεν μπορεί να μπει μέσα. I must have fallen asleep. What are they talking about? You can't stay here forever. Why don't you go to bed? No, no. I want to stay with my daughter. Your daughter? Your daughter? You have another daughter, you know. The one who's still alive. Remember? What are you talking about, Irena? Julia is dead. What kind of comment is that? How can you? You should be thinking about Martha. Julia harmed Martha. You know that, right? And as if that were not enough, she has now also abandoned her. It's the same old story. Everything is always Julia's fault. Μισό Isn't it? λεπτάκι. Her fault for Martha being deaf and for you being infertile. Do you think it's the right time for this? Julia is dead, Irena. Dead. Someone killed her. Do you realize that? Of course I realize. I get it. Do you think I'm stupid? No one understands it better than me. She always brought problems. Only problems. It would have been better if she hadn't been born at all. You're crazy. I'm the Η μάνα crazy της one? μιλάει έτσι για το παιδί της. Me? Τώρα εξηγούνται όλα. They have done this to get at me, yes. Your death is all my fault. All I could ever do for you was hurt you, Julia. My poor, sweet, crazy girl. What will I do without you? What will life be like now? All the time I didn't spend with you. But now I'm home. We can go fishing together. We can take pictures of butterflies. No. We can't do anything together anymore, can we? Nothing. I
miss you, Julia. I miss you. Λοιπόν, να σας πω τι έχω καταλάβει. American bombings continue to devastate the peaceful towns within the Elsa Valley. We have heard some tragic news from the area of La Ramola. The young daughter of German Army General Erich K. was murdered near her home. What possible reason could there have been behind such a cowardly act? This is what the Carabinieri, who immediately intervened, hope to find out. Mother didn't seem to suffer from the situation. All she cared about was that my death was so painful for Martha. But not having me around anymore must have been a great relief to her. At the end of the day, it was better for everyone that it was me who died. And it was better for me too that people thought that. But the guilt began to consume me. That's when I started having horrible nightmares. Λάθος. Όλα λάθος, μόνο τελευταία. Για να δούμε. Παιδιά, το παιχνίδι είναι πάρα πολύ ωραίο. Και πολύ διαφορετικό. Και ακόμα είναι αρχή, έχει 5-6 ώρες το game. Life. Okay. Αίματα. Συγγνώμη, πνίγηκε. Ω, είπα η μάνα τη σκοτώσανε. Μήπως όντως είχε χτυπήματα. Τι γίνεται? Είστε τρελοί! Δεν θέλω! Ρε, άμα βγάλει τώρα το πρόσωπό της, θα τρελαθώ. Μπορεί και να τρελαθώ. Τι κάνει, ρε? Νομίζω ότι είναι πιο χαλαρό game. Τι να κάνει, θα το ξεφλουδίσει. Όχι! Ρε. Τι? Νομίζω έχω μια ήσυχη μέρα σήμερα. Δεν υπάρχει περίπτωση να το κοιτάξω αυτό. Πού να πάρει. Πού να πάρει. Μην κοιτάτε. Μην κοιτάτε τελείωσε. Μην κοιτάτε. Μην κοιτάτε. Παναγία μου, πού να πάω. Μην κοιτάτε πάλι.
θα παίξουμε ένα ήσυχο game σήμερα. Αλλά δεν. Λοιπόν. Ας το καλό. Μην κοιτάτε! Και τι θέλει να την κοιτάξω, θέλει. Τίποτα δεν γίνεται. Και πού να κοιτάξω. Πετάραξε, είμαι τόσο ήρεμη. Άκουγα τις ιστορίες. It was just a dream. Γεια σου, Κάπτερ. Χαϊ. Αποφάσισα να ανοίξω νωρίτερα σήμερα. Άλλαξα λίγο το πρόγραμμα. And the face of my sister. I wish all of this was a dream and my sister is just sleeping in her bed. Instead, her bed is empty and this is reality. Λοιπόν. Ακούστε, έχω καταλάβει. Οι δύο αδελφές. Η Μάρθα, η οποία, αν κατάλαβα καλά, δεν άκουγε, δεν μίλαγε και δεν άκουγε και δεν μίλαγε. Δεν κατάλαβα ακριβώς. Ένα από τα δύο. Ή και τα δύο. Μάλλον και τα δύο δεν άκουγε και δεν μίλαγε. Ή δεν μίλαγε. Δεν άκουγε. Τέλος πάντων, αυτή είναι η Μάρθα. Και αυτή πέθανε, πνίγηκε. Ήταν η άλλη αδελφή, η Τζούλια, η οποία μίλαγε κανονικά, γιατί θυμάμαι στην παιδική της ηλικία να μιλάει και όλα τα σχετικά, μίλαγε κανονικά. Και όταν είδε ότι η Μάρθα πνίγηκε, πήρε το κολλιέ της και δεν είπε, αλλά άφησε να θεωρηθεί, γιατί δεν μπορεί να μιλήσει υποτίθεται η Μάρθα, ότι αυτή είναι η Μάρθα. Δηλαδή πήρε την ταυτότητα της αδελφής της. Και λέγω γιατί το έκανε, γιατί το έκανε. Όμως ακούσαμε τη μητέρα της που δεν συμπαθούσε την Τζούλια, αυτή που μίλαγε κανονικά, δηλαδή δεν τη συμπαθούσε. Και την κατηγορούσε για όλα. Έλεγε ότι η αδελφή της η Μάρθα που δεν μιλάει, ότι η Τζούλια φταίει. Και την κατηγορούσε για πολλά πράγματα και είπε ότι καλύτερα να μην είχε γεννηθεί κιόλας. Και αυτά όλα τα άκουσε η Τζούλια που προσποιείται ότι είναι η Μάρθα. Και μάλλον πήρε την ταυτότητα της αδελφής της, γιατί μάλλον δεν της φερόντουσαν και πολύ καλά. Αυτό κατάλαβα. Θα δείξει. Και είχε φιάλτες τώρα. This is Martha and me at the festival of the patron saint. It was only a few months ago, and now... Martha had asked for a picture of me to put in this frame. She wanted me to do one of those expressions of mine that made her laugh. Expressions that she couldn't quite imitate. She used to say that those were the signs of my soul. Can a photo capture the soul? Can I capture Martha's soul? Θα πάμε να βγάλουμε φωτογραφία. Δείτε λίγο το σπίτι, πόσο διαφορετικό από όλα τα horror games που έχουμε παίξει. Ακούστε λίγο τα βήματα στο πάτωμα, που είναι ξεπόλυτη. Φορά τα ακουστικά. Αν δεν φοράτε πρέπει να φορέσετε, ακούστε. Το game είναι πολύ περιποιημένα. Επίσης το sensitivity μία είναι γρήγορο, μία είναι αργό. This is Martha's trinket box. It could contain something that will help to figure out what happened. Θα σε νευριάσω πολύ πολύ γρήγορα. Εμένα. Όχι, να μην με νευριάσεις. Γιατί να με νευριάσεις. I always keep my trinket box locked. Α, κοιμάται στο κρεβάτι της τώρα. Ρε, το sensitivity είναι καλά. Τώρα το έφτιαξα. Τι πρόβλημα έχει. Έρχονται πλαστικά μπουκάλια με πλαστικό καπάκι. Τι χάρτινα μπουκάλια! Τι λες μου ρε που έρχονται χάρτινα μπουκάλια. Ας τώρα δεν αξίζει να ζούμε πλέον. She'll throw it away for sure. It's me and Lapo. I want to see him as soon as possible so we can mourn Martha's death together. The butterfly collection that Daddy made for me. Στον Τίμπερ, αυτό να τρελαθεί. Γιατί το έσπισε, είναι μυστικό. Έχεις πηγές εσύ. Καλά τα βήματα που ακούμε τρελαίνουν. Martha's clothes. To me, wearing them will be like having her with me.
Mummy will also be happy to see them. Or I could wear my clothes in the other wardrobe. Δεν μου αρέσουν αυτά τα ρούχα, έχει καλύτερα από εδώ. Can I be Martha without her clothes? Mummy never wanted us to swap, so I don't know how she will take it. I could wear Martha's clothes instead, in the other wardrobe. Ήδη αυτά μου αρέσουν, νομίζεις? Ένα λευκό πουκάμισο. Ποτέ δεν έβλεψε κανέναν. Οκ. Okay. Everything I need is always in my bag. B to open the bag. The key to my trinket box. Here is my diary. Μη συνεχίζεις να γράφεις και μας πιάσουνε. July 12th, 1944. This is a new diary. We moved here today and I forgot my old one back at home. But that's okay. A new chapter in my life, a new diary. They say they brought us here for our own safety. Daddy, the war, and everything else. Nanny gave us her house and she went to look after the mansion. It's weird being back here after so many years. I remember Nanny telling me the fairy tale of the Lady of the Lake. It's one of the few happy memories I have from when I was little. Nanny isn't here and that's a shame, but Martha is here with me. I also get to see Lapo more often, which is wonderful. He's always hanging around here. Mum is thankfully too preoccupied with fixing up the house to worry Captain about me. άνοιξε νωρίτερα, γιατί το game είναι πιο μεγάλο και θέλω να τελειώσει άντε 12 το πολύ. July 16th, 1944. There's something creepy about the woods. Every time I'm at the lake, I get a strange feeling. Maybe it's the legend of the white lady playing tricks on me. I get weird ideas. I think that there is this presence. Then I think I'm just being crazy. Anyway, crazy or not, I want to take some pictures. I'm not scared. In fact, I'd say I'm excited. I've made arrangements with Martha. She's coming to the lake with me tomorrow to set up 2 new cameras with timers, and we'll see what we can photograph. Not before a good swim, of course. To be honest, Martha doesn't like photography all that much, and recently she's gone off swimming too. But she does like spending time with me by teasing me. Then, when she gets bored, she disappears into her books, and I do my own thing. We feel right when we're together. Yes, Erie, I'll be right there. I'm just going upstairs to call Martha down for breakfast. Έχω V-Sync on. Ναι, το άτιμο, γι' αυτό μου κάνει σαν τρελό. Για να δούμε τώρα. Fine, but I'm not sure we should let her sleep all day. What do you think? What did you say? Θέλει χρόνο για να φτιάξει, ίδιο μου φαίνεται. Okay, I won't wake her up. I'll just turn on her light. So when she wakes up, she'll know when to come down for breakfast. Ποιο φως καλέ, μπαίνει τόσο φως από τα παράθυρα. I need to be careful not to talk, or I will be in serious trouble. Θα το κρατήσει για όλη τη ζωή, δηλαδή προτιμάει να μην ξαναμιλήσει με κανέναν. Γιατί? Γιατί το κάνει αυτό? Δεν έχω ιδέα για την ύπαρξη αυτού του game. 2013 φαίνεται. But I don't know. Ποιο game? Α, αυτό που λέει ο Captain. Νομίζω γι' αυτό. Αυτό δεν είναι το 13. Λέω κι εγώ. It's locked. Strange. Why did they lock my room?
Μ' αρέσει πάρα πολύ το σπίτι, είναι τελείως διαφορετικό από τα σπίτια που βλέπουμε στα games. Martha's breakfast is ready. We can go. Yes, yes. It's getting late. Did you leave the newspaper for Martha? You know how much she likes reading it. Yes, Irene. It's on the table, can't you see? And that camera, are you leaving it there? Yes, Irene. Can't you leave it there for a few more days? Do you mind? It was for Julia. I will take it away soon. I Θα σας πω promise. κάτι τώρα. The thought makes me so sad. Seeing it there is as if... I don't know how to explain it. All right. But let's go now. We have too much to do. We can't stay here all day talking. Καλά, η μάνα δεν αγαπούσε καθόλου την Τζούλια. Mummy is right though. Martha always read everything. It's me who will now read the newspaper instead. They'll be out all day. The funeral preparations will take them a long time. Everything is more complex with the war. Over the next few days, I will see little to nothing of them. Εγώ θα τα ήθελα όλα. Εντάξει, προσποιείται ότι είναι η άλλη κόρη, γιατί αυτόν αγαπούσαν πιο πολύ για να τις φέρονται καλύτερα. Αλλά εγώ δεν θα ήθελα να μην μιλάω όλη μου τη ζωή. Θα προσπαθούσα να τους πείσω ότι ξαφνικά ξεκίνησα να μιλάω, θαύμα. Κάτι τέτοιο. Brutal assassination in San Casciano. Julia Kay, a young woman from a respectable family, brutally murdered near her home. Carabinieri investigates. A possible political motive emerges. Martha was not killed by politics or war. She was killed by something much closer and much less clear. I will find out the truth. Δεν θα τα διαβάσω όλα αυτά. Να σου πω του πάνω. Ωραία, πρέπει να βάλω μία από τις φωτογραφίες στην κορνίζα εκεί. Always said Martha. Δεν νόμιζα θα βγάλει φωτογραφία, όχι. Rain Storm, hi, thank you το follow, καλώς ήρθες. Λοιπόν, την κάμερα την έχουμε μαζί, B. Όχι. Και πού είπε ότι έχει... να τη κάμερα. Αν μπορούσα να την πάρω, και ήταν εκπληκτικά. Πρέπει να φάει πρώτα. Bread, butter, jam and coffee. Martha's typical breakfast. I prefer honey and milk, but I'll have to adapt to her tastes, obviously. For Julia, to take more and more photos, Dad. I can verify that the camera is still working by taking a photo. I could photograph a sparrow. Julia είναι αυτή που πέθανε, όμως μην There are μπερδεύεστε. so many of them out here. Όχι, που υποτίθεται πως πέθανε. There might be birds around the little wall in front of the house. I always put crumbs on it for them. Δείτε λεπτομέρεια το σπίτι, είναι τόσο σωστό, τόσο πανέμορφο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Όπα, θα τα ρίξω όλα. Οπότε, έχουμε την φωτογραφική, φύγαμε. Να ψάξω το σπίτι. Είναι τόσο περιποιημένο το game. I liked watching Nanny as she cooked. I always picked up loads of techniques. Θα το δούμε μετά το σπίτι. Θα έχουμε χρόνο. Είναι μεγάλο το game. Δείτε εδώ, καλά, έμενα εδώ, δεν το συζητάω. Δείτε. Να είναι αυτή η αυλή σου, να έχεις εδώ καρεκλίτσα, τραπεζάκι, να κάθεσαι και να βλέπεις αυτό. Να τρως το πρωινό σου και να βλέπεις αυτό. Ρε! Τι λες? Δείτε ομορφιά! Και να ακούσεις και τις αγελάδες. Κάτι πάει πάρα πολύ λάθος με το sensitivity. Μήπως να χαμηλώσω τίποτα. Εδώ φωτογραφία λέει να βγάλουμε.
Δεν διάβασα τίποτα. Τι το θέλω. Και Q, E, όχι, ίσια θα το ήθελα, τώρα το στράβωσα, τέλος πάντων. Ήδη ξέρω να βγάζω φωτογραφίες, αλλά δεν ξέρω στα αλήθεια να βγάζω φωτογραφίες. Τέλος πάντων, εξαιρετικά, φανταστικά, υπέροχα αυτό. Αχού, δεν τα διαβάζω και τα βαριέμαι αυτά, δεν θέλω. Space shoot, ωραία. Εξαιρετικά. Δεν ξέρω πόσο μεγάλο κομμάτι του game είναι οι φωτογραφίες. Τι θέλω να το βγάλω κι άλλο. Γιατί δεν το έβγαλα καλή φωτογραφία εγώ. Α, είναι out of focus το άτιμο. Α, πρέπει να τις βγάλω και σωστές. Okay. Excellent. I've taken the picture. Now it's straight to the dark room in the cellar to print it. Ωραία, στο dark room. Πού είναι το dark room? Daddy recently became a general in the German army. He used to take pictures on the front lines, but now he gives me the materials to take photographs instead. Now that Martha is gone, only this camera can fix my ideas and my memories. I can't allow myself to forget. Εγώ σας είπα τι θα έκανα. Εγώ θα έλεγα ότι ξαφνικά ξεκίνησα να μιλάω. Τι καλά. Dark room. Πού θα το βρω το dark room τώρα? Α, μήπως κάτω. We are so lucky. In these difficult times, pantries are empty and people are going hungry. But with a German general for a father, food is never scarce. Συγγνώμη, Ιταλοί δεν είναι, Γερμανοί είναι. Τώρα εξηγούνται κάποια πράγματα στο σπίτι τους που παρατήρησα και δεν ανέφερα. Αλλά συγγνώμη, νόμιζα ότι είναι Lorenzini haberdashery. 5 meters of grey cotton fabric. 6 meters of white linen fabric. 4 meters of green satin. Delivered on June 5th, 1944. In the event of an issue, contact us on the number 6987. And this red fabric? It's not been mentioned. Could this also be one of Mummy's, or could the nanny have left it here? Άρα είναι πολύ πλούσιοι. Γιατί στον πόλεμο τα υφάσματα ήτανε... Αλλάξανε όλα τα πατρόν, τα πάντα. Οι άνθρωποι για να χρησιμοποιούν λιγότερα υφάσματα, γιατί δεν υπήρχαν υφάσματα. Για να παραγγέλνουν αυτή τόσα υφάσματα, μας δείχνει ότι ήταν πολύ πλούσιοι. Πολύ πολύ πλούσιοι. Mummy's sewing machine. She learnt how to sew because nobody else could do it to her liking. Mummy's medicine. Will they do her any good? Συγγνώμη, κρασιά είναι νόμιζα. Για μια στιγμή λέω εδώ την σκότωσε η μάνα. Σίγουρα. Our wine. Daddy is so proud of it. Να το! Εδώ φτιάχνουμε φωτογραφίες. Daddy set up his darkroom here. He doesn't take photos anymore because of his work, but photography is still his true passion. I'm allowed to use the darkroom when I want to.
θα μάθουμε και πώς to develop a photo, you first have to use it larger. Να πάρει. Θα το βρούμε. Οκ, εύκολο είναι. Δεν ξέρω αν έχει τελειώσει ο πόλεμος. Σε τι είμαστε? Δεν ξέρω τη χρονολογία, αλλά κάτι λέγει πρέπει να ακούμε το ραδιόφωνο για τις εξελίξεις, οπότε φαντάζομαι είναι σε περίοδο πολέμου. It seems that the camera works perfectly. Now I can take a self-timed photo for Martha's frame. Ανέφερε ημερομηνία. Πρέπει να βρούμε ένα τρίποδο για να βγάλουμε τον εαυτό μας φωτογραφία. Α, να το. Έλα, το βρήκα κατευθείαν. Camera is set up with the self-timer. Say cheese. Τώρα κάναμε καλά που χαμογελάσαμε, γιατί λέει ότι η άλλη δεν χαμογελούσε. Τέλος πάντων. Ό,τι κάναμε, κάναμε. Φιλμ. Εδώ τι είναι αυτό. These workbenches fascinate me. I would love to learn carpentry. This is where Nanny's husband made my dolls. The puppets I used to play with were made here. I never knew that when I was a child. They always told me that a fairy brought them. I didn't really believe them, but it was nice to think that. Ωραία. It's always a thrill to develop a photo. You can't see anything at first, yet something invisible έκανα βλακεία που χαμογέλασα. Kind of ghost. Αν υποτίθεται στη φωτογραφία είναι η Μάρθα, η Μάρθα δεν χαμογελούσε. Άρα θα καρφωθούμε, πρέπει να έκανα βλακεία. Θα δείξει. That's why they used to photograph the dead. But nowadays, almost nobody does it anymore. Even if it's just a delusion, I want to photograph Martha. I want to have a small reflection of who she was with me. But I have to do it secretly or they'll think I'm crazy. Okay.
Λέει ότι ο πατέρας είναι στρατηγός, κάτι στη Γερμανία κάτι, αλλά αυτή είναι Ιταλή. Οι Γερμανοί είναι Ιταλοί, δεν είναι? Ή ζουν απλά στην Ιταλία? Τέλος πάντων. Δεν ξέρω. Yes, this is me. No one was ever able to tell us apart. But I never had the slightest doubt, and nor did Martha. It's strange how what identifies us most deeply is not visible to anyone. Το παραδέχτηκε κιόλας. Ποιος, τι, πού? I was obsessively thinking about Martha and what had happened. But suddenly, a thought took control. The memory of that day at the lake was becoming more and more like a dream when, after awakening, the image becomes more and more faded. Could it be that the memories were a figment of the mind? Had I been the one that hurt my sister? I had always envied her, and now I had taken her identity. I experienced a suffocating pattern of thoughts. I decided to go straight to the lake to retrieve the film rolls. They would tell a different story, I was sure. But deep down, I kept hoping they would confirm my fading memory. Σκότωσε την αδελφή της. Of course the door is locked. The keys aren't hanging on the lock as usual, then they will be in Daddy's study. We live in fear now. My parents are not going to let me go to the lake anymore after Martha's death. So this is the right time. I need to know. The self-doubt I feel is eating me up. Καλά και άλλη το ξέχασε. Δεν είναι καλά τότε η δικιά μας. Δεν μπορώ να βγω από πουθενά. Από το παράθυρο. I don't have the courage to use the phone. Not right now. Κάτσε. Δεν μπορεί να φύγει από κάπου. Θέλει να πάει στην λίμνη, εκεί λέει. Πρέπει να βρω κανένα κλειδί. Go and get them. The front door. Go to the lake. The front door. Ωραία. Άρα δεν έχω πάει στο front το door. Ποιο είναι το front το door τώρα? Front door. Α, εδώ είναι. Που τρώγαμε πρωινό. July 18th. Everything has changed. I feel like a different person. The best part of me left with Martha. My enthusiasm, my desire to live, and the will to joke around. I find myself alone, left to my own devices. Το ξέχασα. With no desire. Δεν μπορώ να πάω στο τηλέφωνο. Δεν το σκέφτηκα. I was handling the cameras at the lake, and there was a floating body on the water. I don't remember. Δεν είναι στα αλήθεια, προσφύγετε. Yet another memory lapse. That lifeless body was Martha's, my sister. Mummy ran up to me and hugged me, thinking I was Martha, and that I, Julia, was dead. I didn't correct her mistake, and now it's too late. If they find out I've been fooling everyone, I don't even want to think about it. Ρε, η δικιά μας θα σκοτώσει την αδελφή της. Pretending to be Martha, pretending to be deaf. I took the photo for Martha's frame. I know it's too late now, and I felt incredible pain placing the picture. I said goodbye to her forever in that moment. I realized she was gone, and there was no going back. I must do one thing for Martha. I must find out what happened. The partisans couldn't have killed her. That's just ridiculous. Lapo is my friend, and he is one of them. He loved us so much.
We know all of them, so it's just impossible. Έχω θέμα με την μπροστινή πόρτα. Είμαι σίγουρη ότι είναι αυτή και για κάποιο λόγο δεν ανοίγει. Γιατί δεν ανοίγει? Άνοιξε. The front door. Ωραία, θέλει κλειδί. That is stud, λέει. Τώρα αυτό. Δεν θα είναι από εδώ που πάω, αλλά πάμε από εδώ. Ωραία, ακόμα εδώ την έχουμε. Να τη βγάλει φωτογραφία, όχι. Όχι. Κάτω είναι τα κρασιά. Ωραία, creepy βραδιάτικα. A tripod is necessary to take photos with long Φέρ' το και exposures. αυτό. Συγγνώμη. Γιατί την ανάβει τελείωσε. Τι βλακία έκανα. My mother's tailor scissors. Τελειώνει ο αναπτήρας. Α, καλά. Και πώς θα γυρίσω πίσω εγώ τώρα, αφού δεν βλέπω. Α, καλά, εντάξει. Ωραία. Οκ, από εδώ πρέπει να γυρίσω και να πάω όλο ευθεία. Για κάποιο λόγο νιώθω ότι δεν περπατάει. Έχει κάποιο εμπόδιο, γυρνάω εκεί. Τι τύχη. Γιατί μου τελείωσε ο αναπτήρας. Κάπου έφτασα. Ρε, δεν είναι normal αυτό, δεν μπορεί. Α, έχω αναπτήρα τώρα. Τι? Πού είμαι? Πού είμαι? Ωραία, δεν πήγα καθόλου προς τα εκεί που ήθελα να πάω. Μ' αρέσει ο προσανατολισμός μου. Η φωτεινάδα τι έχει? Μια χαρά μου φαίνεται ότι είναι. Απλά δεν είχα κερί. Κερί λέω. Αναπτήρα. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε το γραφείο του πατέρα της. Εκεί θα είναι το κλειδί από την εξώπορτα. Εδώ είναι. Daddy's stuff. War maps. I've heard everything will play out on this new defensive line. Here's the camera flash. Now I can photograph Martha even in the dark. Μωρέ, εσύ μπορείς, αλλά κλειδιά δεν έχουμε. Αχα. Τέλεια.
Α, εντωμεταξύ είχα περάσει από εδώ. Και πάνω τι έχει. Έκλεισε μόνη της τον αναπτήρα. Μάλλον πάνω κοιμούνται οι γονείς της. Άσε μην τους ξυπνήσουμε. Πάμε να φύγουμε. Πάμε να βγάλουμε φωτογραφίες. Καλά. Ρε, η δικιά μας είναι πολύ κακιά. Μάλλον σκότωσε τη ίδια της την αδελφή. Τι είναι αυτό? Φακός είναι, αλλά... Πού είναι η έξοδος τώρα, για να δούμε πώς φεύγουμε από εδώ. Μπα, από εδώ θα είναι. Έπρεπε να δω τον χάρτη, έχω μαζί μου χάρτη, δεν έχω. Ωραία, θέλω να πάμε στην λίμνη. Δάσος, ποτάμι... Λίμνη δεν βλέπω. Είναι η αλήθεια. Βλέπετε λίμνη στον χάρτη? Λίμνη. Πάω από την άλλη, να πάω εδώ. Αυτό θα κάνω. Θα πάω από την άλλη. Η άλλη είναι από εδώ. Και μετά εδώ. Εξώπορτα βλέπω, φαντάζομαι κάγκελα. Δεν ανοίγει. Πάμε όπως πηγαίναμε και όπου βγει. Λίμνη. Δεν ήταν λίμνη. Λίμνη. Α, έχει λίμνη. Θα πάω από εδώ. Ξέρω τον δρόμο. Πιστεύω. Όχι, ποια είναι νεκροταφεία. Πάμε στην λίμνη. Θέλει να φωτογραφίσει το πνεύμα της αδελφής της, μάλλον αυτό θα της θυμίσει αν την σκότωσε ή όχι. Αυτό σαν εξέλιξη δεν το περίμενα. Να την έχει σκοτώσει η ίδια η αδελφή της. Να πω την αλήθεια. Καλά, το παιχνίδι είναι πανέμορφο. Έχουν κάνει φοβερή δουλειά, τα γραφικά όλα είναι πανέμορφο. I love the night, but this night scares me. In the dark, I can feel all the harm I've caused. It's getting closer with each step. I feel it brushing up against me like a cold wind. I hurt Martha. The closer I get to the lake, the more certain I am of this. How could it not be? I killed her to steal the love that everyone felt for her but didn't feel for me. How could I have done such a thing? Έλεγα πριν ότι ωραίο μέρος ήθελα να μένω εδώ. Ναι, το παίρνω πίσω.
Το παίρνω πίσω. Όλα αυτά τα ωραία μέρη στην φύση είναι ωραία το πρωί. Το βράδυ δεν είναι καθόλου ωραία τελικά. Να ανοίξω μάπιο που με βγάλει. Map. Που βρίσκομαι. Αυτό να γυρίσουμε χιχιχι. Πού έπρεπε να πάω. The camera at the lake. Α, πού μπορώ να βάλω την κάμερα. Οπότε όπως και να πάω, δεν έχω λάθος δρόμο. Oh no! Damn lamp! Luckily I still have my lighter with me. Εξαιρετικά. The cameras are somewhere around here. Άφησε την κάμερα, τα πάντα. New skin unlock για την κάμερα. Λάθος. Θέλω να βάλω την κάμερα... Μισό λεπτάκι. Εδώ πάνω δεν μπορώ να την βάλω την κάμερα. Take a photo of Martha. Εδώ ή αλλού. Πάω πιο κοντά στην λίμνη. Τι λέει το map? Λέω ότι είμαι στο σωστό σημείο όμως. Ναι, αλλά δεν μου αφήνει να την βάλω εδώ πάνω. Use the camera. Observe the camera. Observe the camera. Α, εδώ αλλάζω skins. Ναι, δεν με νοιάζει αυτό. Game Gamer Expert, hi. Πάμε κάτω. Νομίζω εδώ είμαστε καλά. Οπα, κάτι κάνω. Όχι, το βρήκα, μπράβο, τέλεια, φανταστικά. Μέχρι εκεί. Ποιον πρέπει να... Πού θα τον βρω? Μήπως πατάω bug? Όχι.
Θεέ μου, δεν είναι σαν επιλογή να βάλω την κάμερα στο τρίποδο. One more camera to collect. Α, πρέπει να τα μαζέψω τα άλλα. Α, τώρα κατάλαβα. Δεν θα βγάλω φωτογραφία. A shred of fabric here in the woods. How strange. Let's take a photo of it and leave it where it is. That's it. I've got them all. These films are going to help me understand what happened. Άντε να τα Now I βγάλουμε should μια rush home to φωτογραφία. develop them. Out of focus. Αχα. How could it have ended up here? It looks familiar. Ωραία, τώρα... Τικ, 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 θα έκανα όλα. Take a photo of Μάρθα. Η Μάρθα πέθανε. Α, πρέπει να τη βγάλουμε φωτογραφία και στο σπίτι. Γιατί? Τέλος πάντων, πάμε πίσω στο σπίτι. Είναι θρόμος εδώ που πάω ή είμαι μέσα στο δάσος? Εντάξει, οκ. Καλά. Έρχεται η Μάρθα, να ξέρετε. Την κυνηγάει. Καλά. Τι συμβαίνει? Τρέχα πιο γρήγορα. Ρε, τι συμβαίνει? Άρα το game είναι πολύ ωραίο. Τι ομορφιά είναι αυτή που βλέπω. Πόσο ωραία το έχουν φτιάξει. Να πω κάτι. Πώς σηκώνεται? Είναι... Crouch. Πώς σηκώνομαι? Πώς... Κόντινα. Περίμενε την κοπέλα να πάθω μαζί, όχι ευχαριστώ. Έγκυος ήτανε. Την σκότωσε ο πατέρας του παιδιού, όχι η αδελφή της τότε. Για να μην... Γιατί δεν μίλαγε αυτή. Το live θα είναι σίγουρα μέχρι αργά 12, θα φτάσουμε σίγουρα.
Δεν ξέρω αν το σκοτώσαμε 100% γιατί βλέπω τώρα ότι η Μάρθα ήταν έγκυος. Μάλλον, από τα οράματα που έχουμε. Και σκέφτομαι, μιας και η Μάρθα δεν μίλαγε, πως το σκότωσε ο πατέρας του παιδιού για να μην καταλάβει κανείς ότι τάτσι με τσικότσι. Τι μπορώ να κολυμπήσω, νομίζετε? Πάει απίστευτα αργά. Α, δεν χρειαζόταν. Oh, yet another nightmare. She entered my dreams once more. Maybe she wants to talk to me. What am I saying? Fairy tales coming true. Yet I feel... No, these are the thoughts of a crazy person, and I'm not crazy. Όχι, δεν ήταν ο Damn it, what's all this blood? I'm not due yet and there's a lot more than usual. What's happening to me? Am I going to be joining Martha sooner than I thought? I have to wash up and do what needs to be done. If I'm sick, I have little time. The truth awaits me. Όχι, ο πατέρας δεν θα είναι, γιατί ο πατέρας της θα ήξερε ποια σκότωσε. New chapter, ωραία. Κάνει μπάνιο. That's better. But I still don't understand all of that blood. Ξέρω μήπως το μαχαιρώσανε στον ύπνο σου. But I'm not going to tell my doctor. Otherwise he'll make me stay in bed and rest. Μήπως το μαχαιρώσανε, ξέρω εγώ, είναι λίγο ανησυχητικό. Λοιπόν, χθες βάλαμε το λευκό πουκάμισο, σήμερα θα βάλουμε το πουά πουκάμισο. Είχε αναφέρει ένα όνομα για δικιά μας. Κάποιος και λέει είναι φίλος τους. Τι είναι? It's very rude, but I could pick up the phone and listen to their conversation. Ναι. How are you doing today, Rennie? I'm worried, Father. Very worried. We found more partisan tracks in the woods, right next to the house. That Lapo. I suspect he may be involved in the death of... No, please don't say that. It's not possible. Αυτόν I σκέφτομαι know κι the εγώ. boy and I don't... Father, anything is possible in these dark times. Anything. That boy didn't even come to say goodbye to Julia. Didn't they love each other dearly? He must be terribly scared, and Julia always used to say that. Yeah, sure, she used to say they were just friends, but you know too, right? Friends are not supposed to do such things, Father. Or are they? But anyway, you're defending them both. You, my husband, and even the nanny who, deep down, is a good woman. The nanny? I believe the nanny is the one who hurt Julia. With her evil passion for those cards. They are cursed things. I hope you made them disappear. Ο Λούπο. Of course. I keep them safe in my room. Anyway, you must forgive me, Father. I have to go. They've come to pick me up. Have a good day. You too. Lapo's involved in Martha's death. My mother is losing her mind again. Κάτσε How μου, could τι anyone even παθαίνει? imagine such nonsense? And Don Attilio, he is a great friend, but what a weird view. Those cards are just a game, but most importantly, they're mine. Why on earth did they take them from me? For the raping being committed by invading troops. New ordinance for the safety of Θα citizens. φτιάξει, δεν ξέρω γιατί κάνει έτσι. It is forbidden for anyone to leave their Είναι σαν ένα event του sensitivity, κάτι παθαίνει. Τι πρόβλημα έχει? windows, including cellars, house entrances and doorways, must remain closed night and day.
Οκ, τώρα έφτιαξε. Ξέρω εγώ τι έχω. Dear Mother, Όλα this is ούλτρα τα hard, έχω, but όπως I πάντα, have something φυσικά. to tell you. I found out that Julia is pregnant. Go to the lake tomorrow morning at 7 and watch her as she bathes. You'll see that her tummy is growing. Martha. What? I'm not Τι? pregnant. Why is everything becoming even more confusing? Ωραία, η I'm αδελφή μου, searching for an explanation, but instead I'm left with more questions. η αδελφή που πέθανε ήταν έγκυος. Και έγραψε στην μάνα της ότι πήγαινε να δεις την Τζούλια, αυτή που είναι ζωντανή τώρα και προσποιείται την η Μάρθα, ότι αυτή που ήταν έγκυος είπε ότι η άλλη αδελφή είναι έγκυος. Τι? Να είναι δικιά μας έγκυος και να μην το ξέρει, αποκλείεται. Όχι. Αυτή που πέθανε ήταν έγκυος. Αλλά γιατί είπε ότι ήταν η άλλη έγκυος? Για να προσποιηθεί να τα ρίξει αυτήν. Τι συμβαίνει? Πολύ παράξενα πράγματα. Η Μάρθα είναι dead, Here are ναι. my cards. Nanny and I always used to play with them. She would predict Αυτή είναι η my Τζούλια και future and I προσποιείται ότι είναι η pretended to Μάρθα. predict hers. The future was always good for everyone. Maybe when she read them, she saw my true future, which she hid from me. Or more likely, these cards are actually just a stupid game to reassure and deceive oneself with. But deceiving oneself is sometimes necessary. How can we live happily otherwise? Pervertin again. I feel like these pills do nothing other than agitate her. Romola, 15th of July 1944. Dear Mrs. Heleny, I'm writing to let you know that all is well here at the villa. Thank you for being so considerate and Δεν είμαστε caring. σίγουροι για τίποτα. I apologize for the simplicity of the housing you were forced to live in. I also locked the room where the little one used to stay as requested. I've left you the key. It is the one with the pink keyring. Try to stay safe. Best regards, Nanny. Why on earth did Mummy have that door locked? It was my room. What is she trying to hide? This is Mummy's jewellery. She wears them every day, even though Daddy says it's impractical and dangerous to show signs of wealth these days. As usual, she doesn't want to listen to reason and ends up arguing with Daddy until he goes to play war, as she says. There are more and more weapons around, and everyone is scared after what happened. Τι παίζουμε? Έχει σημασία με ποια σειρά τα ανοίγω? Με τη σειρά θα τα ανοίξω. The end of a relationship. It's very clear, but my plans will be successful. I only need to know what these plans are. Ωραία, λιγάκι έχω μπερδευτεί. Εγώ πιστεύω τα είχε με κάποιον η αδελφή που δεν μιλούσε, έμεινε έγκυος. Αυτός ο κάποιος την σκότωσε. Ναι, αλλά αυτός ο κάποιος ξέρει τώρα ότι αυτή που πέθανε είναι η Μάρθα, αν τη σκότωσε. 25 ISO film. When the sun is high in the sky, it's perfect. Φωτογραφία την αδελφή, να διαβάσουμε κι άλλο την εφημερίδα, θέλει.
Find the key. Οκ, έχουμε πράγματα να κάνουμε. Dad loves these prints of Florence. I find them a bit sad. Δεν ανοίγει. Ποιος την σκότωσε, η δικιά μας? Δεν μπορεί να είναι τόσο ντελούλου και να πιστεύει ότι την σκότωσε και να μην την έχει σκοτώσει. The superior commander of the German Federal Armed Forces announces 1. Whoever is in possession of weapons or explosives not reported to the German headquarters will be shot. 2. Whoever harbors bandits and or protects them and provides them with clothing and or weapons will be shot. 3. Whoever is aware of the existence of any rebel groups or even lone rebels without reporting them will be shot. Τι να διαβάσω? Italian workers in Germany. The following rules are in place for workers who voluntarily work in Germany. A commitment of a maximum period of 1 year before returning to Italy. Οκ, το διάβασα. Όπα. Θέλει να βγάλει φωτογραφία την αδελφή της για κάποιον λόγο. Δεν ξέρω, οκ. Αφού θες. Focus. Done. It would be nice to have you always by my side, even if it's just a picture. Επόμενο. Ωραία, πάμε να φτιάξουμε την φώτο. Μπορώ να κάνω κάτι, sorry, για να μην κολλάει. Τι μπορώ να κάνω? Βίντεο. Δεν θέλω να ρίξω τίποτα. Θα βοηθήσει κάτι από αυτά? Θέλω να τα έχω όλα ούλτρα. Γιατί μου το δείχνει, κάτι πρέπει να κάνω με αυτό. Θα κάνω, κάτι να κάνω αυτό που έχω πρώτα με την φωτογραφία. Μ' αρέσει πάρα πολύ το παιχνίδι. Λίγο η όλη φάση με τις φωτογραφίες δεν... Ωραία. A photograph is both the present and the past, like a dead body. I don't know what I'm expecting.
Maybe it's silly to think you can capture the soul of someone who has died. Αν το πετύχω, τι θα γίνει? Μπορεί να θέλω να το ξανακάνω όλο από την αρχή αν δεν το πετύχω. Her face can't tell me anything anymore. I know that, really. Her lack of expression scares me. I don't even know whether to keep this blank photo with me or just throw it away. Να δω τι άλλο θέλει, μιας και είμαστε εδώ. Αυτό το έκανα, αχα. Λοιπόν, έχω και άλλες κάμερες. Τι έχω πάνω μου? Θα πρέπει να τις έχω όλες. Δεν έχω μόνο μία κάμερα. Για να ακούσω αυτό. I have to be careful and keep the volume down as I listen. I must go unnoticed. I am meant to be deaf after all. Ready? Julia? You ready? Sure, Daddy. I'm good to start. I've already started recording. No, my voice will sound awful. No way, come on. Didn't you want to study singing anyway? No, I was young and stupid when I said that. Okay. Ready? Go. Oh, how nice. It's the rehearsal for last week's concert. I never heard the recording. But I was right, my voice is awful. It cannot be called singing. Anyway, it's time I develop these film roles. I can't wait any longer. I wish I could just stop time. Δεν ρισκάρει να δεν καταλάβουν, οπότε τότε δεν ακούει. These images could change everything. I cannot bear the fact that I may have hurt Martha. I would rather die. Damn my head and these memory lapses. It's such a pain not remembering. It's like getting lost inside yourself. Μάλλον τις φωτογραφίες εκεί από την λίμνη. Οχ. Να καταλάβουμε τι έγινε. Ή να θυμηθεί πράγματα. Όχι, κάποιος έρχεται. Όχι. Άλλο γομούρι, χαϊ. Όχι, παραλίγο να το χάσω. Νόμιζα ότι κάποιος έρχεται, αλλά δεν με αφήνει να βγω. Here I was running toward the pier. Just as I remember. Καλά, ζει στα άκρα η δικιά μας. Βασικά στο να καταλάβουν ότι είναι αυτή και τι θα γίνει. Να δούμε και τι θα γίνει. Πώς άιντον, χαϊ. Άλλες δύο. Η ίδια φωτογραφία.
Οκ. Α, το δάχτυλό της κάνει έτσι στο πλάι, νομίζω ότι κατεβαίνει κάποιος στις σκάλες πριν. Stop. Ωραία μουσική. Yes, I've undressed and I'm about to dive in. Δεν This ξέρω. matches my memory. Λίγο... στενάχωρη. Καλά είναι να μην έχεις παράπονα. Δεν έχω παράπονα, εντάξει. Εντάξει. Για να δούμε. Άρα θα σιγουρευτεί τώρα ότι δεν τη σκότωσε αυτή. Ρε, μήπως ξαναγυρίζω εγώ, την σκότωσε η αδελφή της γιατί είχε σχέση με το αγόρι αυτόν τον Λούτο, πώς τον λένε, που της άρεσε και ήταν έγκυος. Καλά, και δεν το θυμάται. Τι να πω. I'm carrying Martha to shore. I'm trying to save her. My memories, although fuzzy, Ναι, αλλά do πριν από match όλα αυτά, reality. I feel a little better. Now I can find out who really hurt Martha. εγώ πιστεύω Maybe I should δικιά meet with the μας. White Lady. She might be able to tell me something. Is this crazy talk? Yes, definitely. But Α, το what's φάντασμα, more about White any Lady, of το this? φάντασμα θέλει να Maybe you συναντήσει have to be a αυτή. little crazy to get anything done. Τι είναι αυτά. This lens increases the framed area. It allows me to fit more into the image. With this lens, everything gets bigger. Συγγνώμη, θα αλλάζω και φακούς. Blue filter, ideal for indoor photos. Orange filter, when there is fog, it improves the image by giving it some contrast. With this lens, I can shoot very close up. Red filter for super high contrast photos. Και αν το θυμάμαι εγώ όλα αυτά, να μου τρυπήσεις τη μύτη. Κάνε φωτογράφο στο chat. A lens and a roll of infrared film. They can photograph what the naked eye cannot see. I have found what I need to take infrared photos. Εδώ και δεν μου έχει τικ. Find the key. Ωραία. Και εδώ. Go to the lake. Πάμε στην lake. Έχουμε μάθει τον δρόμο. Είναι μέρα ακόμα. Δεν κινδυνεύουμε. Δεν θα είναι τόσο τρομακτικά αυτή τη φορά. Όχι, από εδώ πρέπει να πάω. Δείτε ομορφιά! Διαφορά πρωί με βράδυ. Θέλω να πάω πάλι στην εξοχή. Ένα διημεράκι. Έτσι ίσα ίσα, 3 μέρες, 2-3 μέρες. This is the center of our farm. But Πριν since πιάσουν I τα moved κρύα. here, it hasn't worked like it used to. Αν και καλό λίγο σήμερα. Matters, Daddy says.
Μύγες. Οπότε θα τρομάξουμε πάλι. Τι, θα σας πάω... Για τρέξιμο εδώ. Τι τρέξιμο εδώ... Είναι για να πέσεις κάτω να φας τα μούτρα σου. Δεν είναι δρόμος αυτός για τρέξιμο. Όπου είναι πανέμορφο όμως το βράδυ, είναι όμως τρομακτικά, αλλά τώρα δείτε τι ωραία. Τι βρήκα. Δεν έχει interact. Δεν ξέρω τι με ενοχλεί. Motion blur. Αυτό με ενοχλεί. Κάτι με ενοχλεί και δεν μπορώ να καταλάβω τι με ενοχλεί. Όχι, κάτι βρήκα. Δεν πάει. Έχω την εντύπωση ότι χάθηκα. Ψέματα δεν θα πω. Αλλά νομίζω ότι όλοι οι δρόμοι οδηγούν στην Λίμνη. Όχι στην Ρώμη. Μισό λεπτάκι. Όχι ρε, πάω ανάποδα. Τζίνι, χαϊ. Έχω ξανάρθει από εδώ. Από εδώ. What are the soldiers doing? It's dangerous, I know, but I want to follow them and see what's happening. Τι να τους ακολουθήσεις, μωρέ! Όχι, δεν τους ακολουθώ. Δεν καταλαβαίνω αν η οικογένειά της είναι με τους Γερμανούς ή όχι. Ματίνα. Λάπο, ήταν φίλος της. Αχ, μη κοιτάτε, πραγματικά. Your handkerchief was the symbol of what you believed in. At least that is left of you. Κάρα τόσο την ομορφιά τους, δεν κοιτούσα σίγουρα τα πόδια του. Dear Julia, are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you too well. I can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and father. Martha is gone and I cannot reconcile myself. Την πυροβολήσανε. Ναι! Du hast ein Mädchen erschossen, du Idiot. Scheiße. Was machen wir jetzt? Sieh mal, was sie um ihren Hals hat. Δεν νομίζω ότι στον πόλεμο τους νοιάζει αν πυροβολήσανε
Sie ist die Kopelei. Tochter von General Erich K., du verdammter Trottel. Sie war die Freundin von diesem armen Kerl. Oh, verdammt, jetzt sind wir wirklich am Arsch. Scheiße, lass uns abhauen. Aber sie lebt noch. Sie liegt im Sterben. Siehst du, wo du sie getroffen hast? Sie ist bestimmt schon tot. Wir müssen jetzt abhauen, sonst sind wir auch bald tot. Ρε, ο Λούτο, πώς τον λένε, ήξερε ότι η Μάρθα I'm dying, I thought. But strangely enough, I wasn't afraid. είναι αυτή που πέθανε. In fact, Γιατί το ήξερε, πως τη σκότωσε, γι' αυτό. When I returned, I found myself once again in the midst of a bad dream. One whose meaning I did not understand at the time. Ο Λούτο την σκότωσε. Μάρθα. I gave you back your destiny. Μάρθα. I give you back your I give you back your words. I give you back your words. I give you back your words. Εγώ που θα βρει τώρα δεν έχω καταλάβει τίποτα. Θα σου πω, θα σου... Μη κάνεις βλακίες. Ήταν δύο αδελφές δίδυμες. Η μία δεν άκουγε, δεν μίλαγε. Η άλλη και άκουγε και μίλαγε. Πνίγηκε αυτή που δεν άκουγε και δεν μίλαγε και η άλλη προσποιήθηκε ότι είναι αυτή που δεν άκουγε και δεν μίλαγε και έμεινε ζωντανή και δεν μίλαγε να μην καταλάβουν ότι είναι αυτή που μιλάει. I give you back your appearance. Δεν εξηγώ τίποτα. Ωραία, θα σου πω, περίμενε. Είναι δύο αδελφές. Η Μάρθα και η... I see... Now, I see my eyes dreams. Τι γίνεται ρε? Δύο αδελφές, η Μάρθα και η Τζούλια. Η Μάρθα ήταν κοφάλαλη. Πνίγηκε η Μάρθα. Η Τζούλια προσποιήθηκε ότι είναι η Μάρθα. Και δεν μιλάει και κάνει πως δεν ακούει. Θα σας πω. Και προσπαθούμε να καταλάβουμε ποιος σκότωσε την Μάρθα. On Julia's day of departing, identical twins stood before me, impossible to tell apart. Πολύ όμορφο το έχουν κάνει το game πάντως, They were still so young. Julia must come with me, I demanded. But they both claimed to be Martha. I explained that Martha's fate was soon to be the same, and their games were useless. I didn't have time for it. The war was keeping me busy. But they didn't concede, and instead kept insisting. Can we follow you together? Hi. No, impossible. Are you sure Martha will die too? Nothing is certain in wartime. What if the wrong person went with you? Then you would have cheated death. One would die unjustly, and the other would simply be delaying her fate. They discussed amongst themselves, then hugged before one of them came forward. She stared
in a determined, almost threatening manner. Το game είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάει πάρα πολύ καλά. It was Martha sacrificing herself, giving more time to her sister. But I stayed silent, not to reveal their failed deception. No one lies to the face of their own death. So I asked how their choice was reached. We drew lots by throwing a medallion, she said quietly. They had trusted in fate. Oh, how naive they were. They knew fate plays by its own rules, which is true, but it is also my ally. Fate never would have allowed the wrong girl to follow me. In that case, my work was done. She must have been Julia. However, little to my knowledge at the time, that blasted medallion had the same name engraved on both sides. Martha's. So, my first assumption was correct. They were too damn smart and had fooled both fate and me. One thing is for sure. I'll put things back where they belong. I will correct my ignorance and give fate back its blindfold. Τι? Θα τζοντονέψει. Τι? Α, το έχεις δει το game. Βασικά, μου αρέσει πάρα πολύ, δεν ξέρω. Μου αρέσουν και τα γραφικά πάρα πολύ. Μου κάνει κάτι θεματάκια και εμένα. Εδώ. Μου κάνει διάφορα. Τέλος πάντων, θα δείξει. Damn, this hurts so bad. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. I can hardly breathe. Ήθελα να ζωντανέψει και η Μάρθα. Αλλά αυτό δεν το έχουμε φορέσει, θα βάλουμε αυτό σήμερα. I would like to spend a moment with my sister, just me and her alone, before people arrive for the funeral and then take her away. No, my bag is not here. My diary. Lapo's letter. Πρέπει να τα βρει αυτά. How is she? How is my daughter? Please, doctor. Please give me good news. It's a miracle she's alive, Eric, but she will be all right. Μπορώ να βγω. Α, τώρα μ' αφήνει. The bullet passed right by her heart and exited her chest. Unbelievably, it missed her lungs, spine, and heart. She could have been paralyzed or died. But thankfully, she's fine. I examined her thoroughly. She didn't even lose that much blood. She was lucky. And you were lucky, so to speak. She was lucky that my wife went for a walk in the woods. Otherwise, she would have bled to death, yes. I don't know what to say. All of this. It's too much. So much death. Λέει η μητέρα να διάβασει τα γράμματα. Nothing more. Don't worry, Eric. She's young, so she'll recover quickly. I'll be here all day anyway. Thank you, doctor, for everything. Do you mind coming with me to pick my wife up from the cemetery? The funeral will start soon in the chapel. Of course not. Lead the way. You know, with all of these preparations for the funeral, Irina wants everything to be perfect. It's her way of coping, so she doesn't have to think about everything going on. She is a woman who has suffered so much. Maybe too much. Τι έχω να κάνω.
Α, την τσάντα της και το γράμμα του Λάπο πρέπει να βρούμε. Και να πει goodbye στην sister. Πάμε στην sister. What if the bag is here somewhere? Ωραία, δεν πάμε. Now it is the life of her sister, Martha, that is in danger. General Edict K. New rules on curfew and women's behavior. German command of S. Vincenzo Attori. Telephone number 1185. Advancing slowly. After the Battle of Poggibonsi, on the 18th, Poggibonsi. The German resistance on the Tuscan hills has been exhausted for the invaders. Τι με έφερε, δεν είναι εδώ τα πράγματά της. Πού είναι η τσάντα? Σκάμ. Και τι με έφερε εδώ? Πού είναι η τσάντα της? Στο μπάνιο. There's my bag. Thank God. Οπότε μπορεί η μαμά της να διάβασε τα γράμματα. Για να δούμε. Ναι. Dear Julia, are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you too well. I can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and father. Martha is gone, and I cannot reconcile myself to that fact. I have to stay hidden, and sadly I can't run to you. Even if I would love nothing more than to hold you tight and cry together. No words. I just want to be close to you. Can we meet in the barn tonight? I will try my best to be there around midnight. Don't be alarmed, but if things get ugly, please remember this number, 6934. Σκέψου κωδικός κάτι ανοίγει, 6934. He knew he was in serious danger, but what about the letter? I had it in my hand when the soldiers ran off. Mummy found me, and if she's read it, well, she hates Lapo, and now she must know who I am. No, she probably would have left me there to die. She'd rather have no daughter than the wrong one. Before I passed out, I must have put it back in my bag. There is no other explanation. Α! Αυτό, μου αρέσει αυτό το παιχνίδι. Θα διαλέξω αυτό. Με τη σειρά, τα επόμενα τρία θα διαλέξω. Αναρωτιέμαι, αλλάζουν αυτά ή είναι τα ίδια? Ό,τι και να πατήσω. There is darkness that brings uncertainty, but there will be a guide. Something that can teach me something. Okay. Δεν με βοήθησες πολύ. Χρειάζεται αυτό, δεν το θέλω να το διαβάσω. Δεν θέλω. Μάλλον πρέπει, July 19th. I retrieved the cameras at the lake, but I had convinced myself that I was the one who had hurt Martha. So much so that when I had the rolls with me on the way home, I found myself in another horrible dream. I don't even remember going to sleep. As soon as I woke up, I developed the film. The photos confirmed to me that my memory of that night was correct. It was a great relief. I have decided to go back to the lake in an attempt to communicate with the White Lady. I know it's a crazy thought, but I can't get it out of my head. I need to know what happened to Martha, so I must pursue every possible avenue, even the path of insanity. Η καημένη η Μάρθα. Παρεμπιπτόντως, τι οικογένεια, τι αδελφοί, τι τέτοια. Ποιοι άνθρωποι την περιτριγυρίζουν. Εδώ η πόρτα θα ανοίξει, ρε. Και πού να πάω, με κλειδώσατε, δεν μπορεί να φωνάξει κιόλας αυτή. Ανοίξτε μου.
Κάτι έχει εκεί. The radio needs to be kept on at all times these days. Okay. It can Δεν save έχει your τίποτα life τελικά. knowing things on time, especially before they happen. Μ' αρέσει πάρα πολύ το σπίτι. Δεν έχω ξαναπαίξει game με τέτοιο σπίτι. Ιταλικό. Πρέπει να το διαβάζω κάθε μέρα αυτό. Attempted murder in La Romola. After the murder of Julia Kay, today her twin sister is the victim of another attempted murder. The condition of the young girl, found by the German troops, is no cause for concern. The political motive behind this is becoming all the more clear. But that's not what happened. It's all wrong. Mummy was the one who found me. The German soldiers shot me. Best to stay quiet. No one ever believes the truth. I should pick up the phone but remain silent. If I let the caller speak first, I'll find out who it is. Ναι. Έλα να κρυφακούσουμε. Καλά, ανυπομονώ την πιάσουν, την πιάσουν σίγουρα να κρυφακούει. Mum, can you hear me? Is there somebody there? Mr. Eric? It's the nanny. I can confide in her. Όχι ρε. Hello, it's me. Hello? Oh my lord. I must be dreaming or something. No, Nanny, you're not dreaming. It's really me, it's Julia. Oh my god. Julia, my little sparrow. How wonderful. Sorry, but I thought you were dead. I saw you lying there dead. This brings me so much joy that... Actually, you must explain to me, my little sparrow. What is happening? I told Nanny everything that had Τώρα καλά happened. έκανε. She was sad for Martha, of course, but very happy at the same time. I was the one she had a special bond with. I explained to her that I wanted to try and meet the White Lady, even if I knew it was a silly idea. But she didn't think I was a fool. Quite the opposite. She explained to me what I should do in an attempt to meet her. It was complicated. I noted everything down carefully in my diary. Who knows, maybe she did it only to keep me occupied, while deciding what to do with me and who to warn. I won't ever know, though, because that very same day, a bomb struck the villa and she died. They all died. We should have been in that house ourselves, but instead, poor Nanny. Bye, Nanny. I love you. Goodbye, my darling. I thought I'd lost you. Be careful, my little sparrow. Τι χαρούμενη μουσική είναι αυτή στο σπίτι, ρε. Martha was taken to the chapel for her funeral. I want to say goodbye to her alone before everyone arrives. Κάτσε να βρούμε πού είναι τώρα. Map. Περίμενε. Map. Εδώ. Α, εύκολο. Το έχω. Να το. Oh. Έλα ρε, κρίμα. Poor little one. He's dead. Poor little guy. His place is by Martha's side. Ωραία, κρίμα. Nanny always calls me Little Sparrow. This is the part of me that died with Martha. It'll be safe next to her. Here, Martha. This is my heart. Carry it with you. I'm starting to understand how painful your condition must have been.
Not being able to properly communicate with anyone is becoming increasingly difficult. I envied you, but I did not see your suffering. I did not understand your courage. I miss you so much, Martha. I'm not worthy to dress in your clothes. Now I know what must be done to meet the lady. Nanny has explained everything to me. I must try to meet her early in the morning when it is foggy, or all will have been in vain. That's what the legend says. This is what I need to do. 1. I must re-invoke her loss by putting her into contact with her lover. To do this, Nanny said to look for his grave in the woods. Το βρήκαμε! Daddy always said that infrared photos can see what the naked eye cannot. Maybe then they also see ghosts. There wouldn't be anything strange about that now, considering I'm trying to contact one after all. How crazy. 2. A part of me needs to enter her world. A lock of hair would work, so I'll need scissors to cut some off. 3. I will need an object that connects her world to mine. I don't know what to do for this yet. Hopefully something will come to mind when I least expect it. 4. To communicate with her, I will need to use my tarot cards. I will meet with the lady on the island where her lover was executed. Ωραία, πάμε. Αυτό δεν θέλει. Ωραία πράγματα που θέλει. Θέλουμε ομίχλη. Άλλε πουδιάρι! Καλώς τους, με τρομάξατε. Είμαστε σήμερα ήσυχα. Ηρεμία γαλήνη, πιο ατμοσφαιρικά. Τι κάνετε, πως σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το raid. Περάστε, καθίστε. Μισό λεπτάκι. Τι κάνετε εσείς, με τι ασχολιόσασταν? Την καλησπέρα μας, την δικιά μας καλησπέρα. Λέτε να είναι νούμερο τηλεφώνου αυτό που μας άφησε ο άλλος. Έχεις μέσα από το χώρο, ρε, εσύ δεν έχεις ανάγκη. Όχι, εντάξει. Έχω. Πώς δεν έχω? Σήμερα είμαι ήρεμη. Ηρεμία, γαλήνη. Ήσυχα πράγματα. Εσείς τι κάνατε σήμερα? Ωραία, θα βάλω το κλάμα τώρα, Αυτό ξέρω γιατί ήταν, επειδή είπα εγώ ότι έχουμε ηρεμία. Μην δεις ηρεμία εσύ. Τι. Πολύ γαλήνη έπεσε. Έπεσε και έπεσε. Σήμερα δεν ταιριάζει στο stream σήμερα, δεν δέμπει. Είμαστε... Τίποτα, δεν λέω καν τη λέξη. Βζι, κάπου εδώ είχαμε βρει, ήταν ένας τάφος. Πού τον είχα βρει όμως? Νάτος, απίστευτο, το βρήκα κατευθείαν. Έλα, μπράβο. Τι είμαστε, τίποτα δεν είμαστε. Όλα καλά. Και τι να το κάνω αυτό? Lover. Α, πρέπει να έρθω όταν έχει ομίχλη. Δεν λες ότι έχει ομίχλη τώρα, άρα πρέπει να έρθω το βράδυ για να δω στο map που είναι, για να ξέρω. Εκεί. Ωραία. Άρα δεν μπορώ τώρα. Μπορώ να κάνω κάτι άλλο? Find the Raven. Πού να το βρω? Πάμε πίσω.
Πού λες, αλεπουδιάρι. Σήμερα παίζουμε Martha is Dead. Ατμοσφαιρικό, ωραίο, πολύ ωραία ιστορία. Αναρωτιέμαι τι έχει γίνει, θέλω να μάθω τι έχει γίνει. Το game μέχρι τώρα μου αρέσει πάρα πολύ. Με χαλάει λίγο, πρέπει να ασχολούμαι μόνο με κάτι φωτογραφίες βγάζει. Αυτό το part του game δεν με ενθουσιάζει. Ίσως σε κάποιον που όντως ασχολείται με φωτογραφία και του αρέσει να του άρεσε. Δεν μου αρέσει, αλλά εντάξει. Θα το αντέξω. Θα το αντέξω. Πού να βρω εγώ το κοράκι. Έχουμε γελάδες. I was afraid of animals when I was little. I never approached. Έχω μια φωτογραφία με μια γελάδα. Πρέπει να σας τη δείξω μια μέρα. Και μικρό γελαδάκι. Πρέπει να βρω το κοράκι, λέει. Πού να το βρω. Πού. Το game είναι φάση Silent Hill, δεν είναι με jumpscares και τέτοια. Καλά, όχι Silent Hill είχαμε, μας πεταγόντουσαν. Αυτό πιο ήσυχο από ό,τι περίμενα. Λίγο σκάμια SPOOKTOBER, αλλά εντάξει. Θα δείξει. Από το πίνει στο σπίτι, εγώ δεν θέλω. Maybe it's the same raven that killed that poor sparrow. Πού είναι ρε, πώς θα το βρω, αφού αυτό πετάει πέρα δόθε. Πού θα το βρω. I hate bullying, yet it seemed as if the raven wanted to bring the little bird back to life. Πού είναι ρε, το βλέπετε, τα ακούω αλλά δεν το βλέπω. Να το. Μη φεύγει. Καλά, εντάξει. Τι λέει. Objective. Να τα ακολουθήσω. Έλα, πάμε. Καλά, είναι πανέμορφο το παιχνίδι. Dress. It's made from the same fabric I found a shred of next to the lake. In fact, it is torn. It must be my mother's. Μοιάζει μία πρώην η αγελάδα, ρε. Δεν είναι σωστό. I started to suspect that Mummy could have been involved in Martha's murder. Μουσχαράκι λέγεται. Μουσχαράκι. Η αγελάδα και το μουσχαράκι της. When I realized it was evening, they were already carrying the coffin towards the cemetery. She never loved me, I knew that well. But I would never have believed that. Had it been her? I struggled to believe it, but it made so much sense. Η αδελφή της δεν αγαπούσε ποτέ. Martha was me because she was convinced that I was dead. When the funeral ended, I felt an irresistible urge to play. I loved music. Play? I started playing without thinking about the possible consequences. I didn't care anymore. Θα την πιάσουν. I needed to feel alive. Αυτό το σημείο περιμένω στο game. Όταν την πιάσουν και καταλάβουν ότι δεν είναι η Μάρθα. Γι' αυτό ζω. Όλο το game το παίζω για το σημείο που θα την καταλάβουνε. What's going on here? Julia? Is that you? No, it's not possible. Martha's never played. She's deaf, yet... No. This is Τι έκανε ρε, τι έκανε? So, Martha? I understand now.
You can get all of the attention, right? You were jealous, weren't you? Because she was a wonderful girl and you're just a useless little slut. Τι κόρη της, ρε! Τι μάνα είσαι εσύ! How did you manage to convince her? I get it now. But she talked to me. No, it doesn't make sense. I will have you locked up in an asylum. You hear? That's enough. You will pay for what you've done, you cursed lunatic. They will torture you to reveal the monsters in your head. Η μάνα τι πρόβλημα έχει? Δείτε μάνα τα παιδιά σου. Her words were as sharp as blades. I tried to tell her that it wasn't me. I showed her the photos I developed that proved my innocence. But she grew all the more angry, calling me crazy and then... Καλά, και εσύ δεν είσαι καλά όμως. Πήρες τη θέση αδελφή σου. Δεν είσαι πολύ καλά. I closed my eyes as more darkness began to take over in me. Δεν είσαι καθόλου καλά κι εσύ. Came flooding back. Not memories of actual past events, but more so of feelings. Feelings I had when I was little. They were scary. They were the fears of a little girl. Despite what had happened, I went walking in the woods early the next morning to meet the lady. The evening before, my father had tried desperately to console me. Talk to me, Julia. Μπορούμε να κάνουμε τις κάρτες. You know I love you. I just want to understand what happened. I am happy you are alive. Even if we have lost Martha, your mother was just in shock. She didn't want to hurt you. Πες στον πατέρα σου ότι η μάνα σου είναι σκύλα. Απλά. New chapter. Ναι, αλλά. Λίγο να ανακατέψουμε τα χαρτιά. Τα 3 επόμενα θα διαλέξω. Δεν μπορώ να... 1, 2, 3, 1, 2, 3. Εδώ είχαμε μείνει. Ξέρω ότι είναι ανακατεμένα, αλλά θα το πάω έτσι. Υπάρχει καμιά καλή κάρτα εδώ μέσα? Είναι όλες θάνατος και... I'm going to make it. It will all change eventually. But luck will not be my ally and everything will be very difficult. Αναρωτιέμαι, ξέρει κανείς αν όντως διαλέγω τις κάρτες εγώ ή αν ό,τι και αν διάλεγα θα βγαίνουν αυτή τη στιγμή αυτές τις 3 κάρτες. Δεν ξέρω. Θες να κάνεις ποδήλατο πάνω από το νερό, Thief? Τι να σου πω. Πού βρίσκομαι? Α, πάω πολύ σωστά. Γιατί μου δείχνει αυτό εκεί? The Lover. The Lover ήταν εδώ, αφού είδα ένα... Όχι, δεν θα με μπερδέψεις εσύ εμένα. Εγώ θα πάω εδώ που ξέρω. Δεν είμαι σίγουρη ότι πάω σωστά. Α, ναι. Νομίζω ότι αυτός είναι ο Lover. Και ποιο είναι ο τάφος είναι αυτός? Κάτι έχω βρει εδώ και δεν ξέρω τι έχω βρει. The Lover. Πάμε στον Lover, ξέρω και εγώ. Τι να σου πω. Πάμε στον Lover. Map. Άγνωση η διάταξη των καρτών. Ναι, αλλά έχει σημασία τι διαλέγω ή ό,τι και αν διαλέξω. Θα βγουν οι ίδιες κάρτες. Από εδώ λέει. Πού είναι ο Lover?
I don't know what I'm hoping to find, but what else can I do? I will hopefully see if one of these graves is hiding something. I hope that the infrared film will show me. Πρέπει να αλλάξω φακό. Άντε να αλλάξω φακό. Ξέρω εγώ γιατί ξέρω πώς αλλάζουν φακό. Αχα. Red filter. Αυτό θέλω. Τι θέλω. Αυτό θα θέλω. Φαντάζομαι. Όχι, αυτό θέλω. Οκ. Back. To close. Θες να πάω πιο κοντά ή θες να πάω πιο μακριά? Το too close. Θέλεις να είμαι too close ή να μην είμαι? Γιατί όπως το έχεις εκεί είναι σαν να θέλεις να είμαι. Α, καλά. Μάλλον πρέπει να πάμε πιο μακριά. Καμία λογική, ρε. Αρχικά θα βάλω τον φακό μας. Back, όχι. Εδώ. Μετά. Out of focus. Έλα να σε κάνω και focus. Ωραία. No. Too distant. Too close. Οκ. Το βρήκα. Μήπως πρέπει να πάω την φωτογραφία να την κάνω και στο δωματιάκι πρώτα. Ναι. Καλά που το κοίταξα και το σκέφτηκα και δεν πήγα στην λίμνη. Πάμε τώρα στο σπίτι πρώτα. Αδιέξοδος. Δεν πάμε από εδώ. Πάμε από εδώ. No update πλέον όπως στα games έχεις ένα βελάκι στο map και σου δείχνει πού ακριβώς είσαι. Θα δει τρόπος χάρτης που να δείχνει το location σου ακριβώς. Για ποιο πράγμα μιλάμε? Πού? Update, για πού λες? IRL. Όπως τα games έχει ένα βελάκι στο map και σου δείχνει πού ακριβώς είσαι. Θα δείχνει το location. Νομίζω δεν... Αυτό δεν... Τι νοείς δεν υπάρχει αυτό? Δεν είναι αυτό το share your location, αυτό λες. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Δεν ξέρω ρε στόκερ, ποιον θες να κάνεις, να στοκέψεις, να στοκάρεις. Ρε stalker thief, τι ψάχνεις? Άσο να μπήξει στο game σου. Δεν ξέρω τι θέλει να κάνει ο thief. Ποια πρώην του θέλει να δει που βρίσκεται. Δεν ξέρω.
Εσύ είσαι η stalker με τις φώτος σου. Όχι, όχι, εγώ προσπαθώ να μάθω τι έχει γίνει. Το game είναι πολύ ωραίο, πολύ ατμοσφαιρικό. Πολύ ατμοσφαιρικό, αλλά μας πετάει κάτι κομμένα πόδια. Κάτι ανθρώπους χωρίς δέρμα πάνω τους, κάτι σκηνικά από εκεί που δεν το περιμένεις. Τώρα αυτή τι είπε, να σας πω εγώ ότι το άκουσα, ψέματα θα σας πω. Φέρε μου και αυτά. The yellow filter. If it were to snow, it would be perfect. The green filter, useful for landscapes. Θα χιονίσει κιόλας. Find the correct grave. Άρα δεν είναι το σωστό αυτό που έβγαλα. Άρα το correct είναι αυτό που είχα πάει από την αρχή εγώ. Που... Όχι, πάλι εκεί μου λέει να πάω. Find the correct grave. Τι εννοεί. Τι είπε τώρα όσο μίλαγα εγώ για τον θύφων Στόκερ. Κάτι είπε εκεί και το έχασα ρε εξαιτία σου. Μήπως είπε ότι αυτή δεν είναι η τάφη. Ρε, με βλέπεις σήμερα είμαι τόσο ήρεμη, τόσο... Γιατί είσαι έτσι. Ναι, γιατί έτσι. Γιατί θέλετε να με ταράξετε. Δεν το βλέπω το game να ψήνεται να ξαναβγάλω εδώ φώτο. Άρα δεν πρέπει να βγάλω εδώ φώτο. Μήπως είναι ο τάφος, αυτός που βρήκα στην αρχή, που έχω πάει 100 φορές και λέω από την αρχή ότι είναι αυτός. Απλά έπρεπε να έρθω εδώ πρώτα πριν πάω εκεί, πάω να βγάλω εκεί φωτογραφία. Γιατί ξέρω τον δρόμο. Θα το δω. Οκ, πήγα λάθος. Ναι, αλλά μου έχει κυκλωμένους εκείνους ο στάφος. Τι στο καλό θέλει. Τώρα ήρθα εδώ. Θα δείξει. Μισό έχω χαθεί. Πάω σωστά. Πάω σωστά. Ανάτος. Για να δούμε, τι θα δούμε. Νομίζω ότι ούτε εδώ είναι. Να πάρει. Ούτε μου λένε είναι focus, ούτε τίποτα, άρα ούτε εδώ είναι. Έλα ρε. White lady. Lover. Ναι, το έχω. Τα έχω. Find the correct grave. Okay.
Στο game μου δείχνει που να πάω γιατί πάω όπου θέλω. Άκου να δεις τι γίνεται. Νόμιζα... πολύ καλή ερώτηση. Πολύ καλή ερώτηση. Δεν έχω απάντηση να σου δώσω. Δεν έχω απάντηση. Η αλήθεια είναι πως δεν έχω απάντηση. Αλλά πήγα εδώ και δεν έμοιαζε σαν να είναι το σωστό μέρος. Find the correct grave map. Μεγάλη περιοχή κυκλωμένη. Είμαι εκτός κύκλου. Τι... πρέπει απλά να έρθω εδώ. Ο Thief που μου λέγει τα τέτοια και δεν το άκουσα. Πάντα ο Thief για όλα. Εντάξει, όλα καλά. Όλα καλά, το βρήκαμε. Όλα καλά, όλα καλά. If I wear this, it should allow me to make contact with her. With this object, she'll have to hear me. I have no doubt. Ωραία, φύγαμε. I'm missing the element that connects my world to that of the white Πάμε κάτω. lady. Oh, the lake. Of course. Why didn't I think of it sooner? The dress that I threw in the bushes that cursed day. It's been sitting beside the lake for a few days now, in a world that is both mine and hers. Όλα καλά, τα έχω κάνει όλα σωστά. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί παραπονιέστε. Όλα σωστά, πάντα έχω δίκιο. Τι δεν καταλαβαίνετε. What is this place? This never used to be here. Another entrance, maybe? Τι βρήκαμε εκεί, πλάκα-πλάκα, να προσπαθήσω να μπω. Α, όχι, είναι μέσα στη γη αυτό. Αχ, θα χαθώ τώρα. Ας έχω άλλες δουλειές. Άστο, άστο. Πάμε στη λίμνη. Πού το νερό? Όχι. Από εδώ. Τι έγινε, χάθηκα. Α, νομίζω ότι εδώ είναι ο προορισμός μου, αλλά εγώ εδώ πάω. Εντάξει, έχουμε δρόμο ακόμα, δώσε, πάμε. Εδώ νομίζω ήταν που σκοτώθηκε ο Λούτο. Λούτο. Map. Καΐλα, hi, hello. Ρε, πραγματικά, γιατί! Ρε, πραγματικά σήμερα το νιώθω, επειδή το game είναι πιο ήσυχο, δεν είναι. Πόσα jumpscare έχω χάσει πάλι, ένα στην ουσία. Μάπ ήθελα. Θα κολυμπήσω απέναντι. Άρα δεν είμαι στον κύκλο. Ρε τώρα. Μισό λεπτάκι, το map λέει My personal object. Δεν πρέπει να βρούμε κάτι εδώ πριν πάρουμε την βάρκα. Έχει κάτι δικό της αυτή εδώ. Η βάρκα είναι το personal object. Τι έχεις?
Personal object. Μήπως η βάρκα είναι δικιά της? Όχι, τι είναι αυτό? Κάτι βρήκα. Here it is. Γιατί τόσο δυνατά αυτά, εγώ τρομάζω μαζί σου. Τα έχω βάλει δυνατά γιατί είναι για να τρομάζω στην ουσία. Όταν ήταν πιο σιγά δεν τρόμαζα και λέω μη σας καμάρω. Με τα χεράκια μου βγάζω τα ματάκια μου. Όταν τρομάζουν σένα, ξυπνούν και εμένα. Είσαι σε λάθος μέρος αν θες να κοιμηθείς. Αν να σας πάρει ο ύπνος, δεν είναι το σωστό. Σήμερα είναι πιο ήσυχο βέβαια, αλλά και πάλι δεν είναι το κατάλληλο. Σας είπα, εμένα θα με βάζετε όταν θέλετε να ξυπνήσετε για ξυπνητήρι. Ναι, μας πεθαίνεις και εμάς μη. Συγγνώμη κιόλας, Παίρνω ικανοποίηση βέβαια που σκέφτομαι και εσάς να τρομάζετε. Να πω την αλήθεια. Μπορώ να πάω που θέλω. Όχι, πάμε εσύ γιατί με ξεκούφερα. Το πάρκαρα. He used to take me fishing in it many years ago. I don't understand why Mother never wanted me and Martha to use it. Τι λες μωρή και εσύ, δεν ακούω τίποτα, δεν είμαι στο σωστό μέρος εντωμεταξύ. Όπου με ξεκούφανε, πάρκαρα εδώ. Τι σ' αρέσει? Πώς παρκάρετε? Ορίστε. Λοιπόν, τι μου λέει να κάνω εδώ? Οπα. Τα έχω κάνει όλα, άρα θα γίνει μόνο του ότι πρέπει να γίνει εδώ. This is the tree the lover was hung from, according to the legend. Ποιος lover μωρέ που σκότωσε την κοπέλα του κι αυτός, τον λέμε και lover, ο παλιοφωνιάς. Κανόνισε να σε τραβήξει White Lady μέσα. Το φιλμ εκεί τι φάση? A roll of film. It's the one that I was taking out of the camera just before I discovered Martha's body. It should contain shots from before that moment. Ah, bravo! One of the shots has captured the moment of Martha's murder. I will then find Δεν πως πήγε και μόνη της η Μάρθα. Was it really, Mummy? I will develop it as soon as I can, but now it's time to speak with the White Lady. Οκ, νομίζω από αυτό θα μάθουμε πολλά. I will wear her lover's cross to draw her to me. Οκ. Το μαλλί μπροστά αυτό. Α, ναι, θα κόψουμε και τα μαλλιά μας, το ξέχασα ήδη. Έτσι, έκοψα και εγώ τσαφέλια σήμερα. To enter into her world. I will use the tarot cards to communicate with her. The first 10 will be used like I did with Nanny. Once 2 cards have been chosen, it should begin. Στην αρχή ο βασικός ύποπτος ήταν η αδελφή. Εμείς δηλαδή. Μετά εγώ λέω ο Λούτο. Γιατί κάτι θα σου πω για τον Λούτο. Αλλά τώρα λέμε ότι μπορεί να είναι και η μαμά, αλλά δεν νομίζω ότι είναι η μαμά. Γιατί θα ήξερε ποιον πνίγει. Δεν θα έβλεπε ότι η άλλη δεν μιλάει και θα αγχωνόταν πως είναι η αγαπημένη της κόρη. Οπότε δεν θα είναι η μαμά. Ο Λούτο είχε σχέση με την δικιά μας. Εντάξει.
You camouflage yourself in the woods to approach me. You blend in with the water to make yourself known. You wish to communicate with me through the energy of symbols. You use my pain to summon me. You are very bold. You call upon me for knowledge that I do not possess, for answers I do not have. I am only a vessel, like water, like air, a vessel to move and breathe. Τζάμπα ήρθες, λέει. Δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Here we go. Πάμε με τη σειρά. You do not have control of yourself. There is a dark figure inside you. The wounds are feeding it. It will do things you do not like. It will use your desires, your guilt, the darkest parts of your conscience. Yu-Gi-Oh! Παίζουμε. Δεν μου είχατε ζητήσει, ορίστε. Κάνει σκηνάκι. You will no longer be able to tell light from darkness. In sorrow, the difference is so subtle. You are alone, and you will remain alone. Memories are abandoning you. They are your only true companions. Now they take the place of your happy childhood, and they may return to keep you company. Ο Λούτο πέθανε, δεν έχει φάση να είναι αυτός πλέον. Δεν έχουμε άλλους χαρακτήρες. Οι χαρακτήρες που παίζουν στο game είναι η μάνα, ο πατέρας, εμείς και ο Λούτο. Η μάνα, ο πατέρας δεν είναι, οπότε ή ο Λούτο ή εμείς. Δεν υπάρχουν. Η Νάνη πέθανε και αυτή. Δεν νομίζω. Όχι, γιατί ούτε αυτή ήξερα, οπότε ούτε αυτή είναι. Ή ο Λούτο ή αυτή την σκότωσε. The daughter, the house, the mother. The daughter comes from the mother's house, then makes herself a home and becomes a mother. This cycle is broken. To undo the knot, find the sun. He is the original sin reflected on you. The one who gave you the light wishes to take it back. She wants control. Bit by bit, she is crumbling your life. You have to stop her. Ναι, ότι η μαμά της κοπέλας που είναι ζωντανή δεν τη συμπαθεί πολύ την κόρη της, θέλει τα χειρότερα. Αλλά δεν σημαίνει ότι αυτή σκότωσε την άλλη αδελφή, γιατί την άλλη την αγαπούσε. Part of our soul embraces the people we love. It is then torn away from us when these people disappear. The wound is deep and it cannot heal. Faith vacillates. Death causes fear. But the church is a safe place. It is home and mother to its children. Faith is the light. Do not lose it. Finding it again is almost impossible. I lost it in sorrow, and without time, I am lost in the dark. I can sense that you want to know who did it, but I do not have the answer. You must find it yourself. Do not ever try to enter through the front door if you wish to reach the heart.
Your twin sister might have the answer you are looking for. Even after death, we leave traces of ourselves, don't we? Everything is indefinite if you look at the essence of things. Σε ένα όραμα είδε ότι η αδελφή της ήταν έγκυος και εγώ πιστεύω ότι ο πατέρας του παιδιού σκότωσε την αδελφή, γι' αυτό πιστεύω ότι είναι ο Λούτο. Μήπως ο Λούτο τα είχε με την δικιά μας, που ξέχασα πώς τη λένε, την όχι Μάρθα, αλλά έκανε κάτι με την Μάρθα επειδή δεν μπορούσε να μιλήσει, να το πει ότι και έμεινε έγκυος η Μάρθα και τη σκότωσε. Δεν ξέρω. Θα δείξει. Γιατί κολυμπάω, γιατί είμαι στο νερό, πνίγομαι. Τι συμβαίνει? Θα βγούμε στην επιφάνεια? Δεν βλέπω να ψινόμαστε. Άρα πρέπει να πάω κάτω. Τι ψάχνω? Έπεσε ένα αεροπλάνο πάνω της, δεν πιστεύω, θα το είχαμε ακούσει. Πάω καλά! Χάθηκα ρε, χάθηκα, πάει. Χάθηκα. Να πάω στο φως, πού να πάω ρε? Δεν μπορώ να καταλάβω. Sorry που μου περισσεύανε 10k points. Τι να σας πω. Δεν τρόμαξα καν, δεν έβγαλα άχνα, οπότε... Να πω κάτι. Χάθηκα. Θα πάω στο φως. Θα πάω στο φως. Καλά έκανε και πήγα στο φως. Τη βρήκα όμως. Τι μου τραγουδάει, δεν κατάλαβα τίποτα. Κάτι θα έπρεπε να καταλάβω τώρα εγώ, δεν κατάλαβα. Κάτι βρήκα. Καλά, τώρα θα μου ρίξει κανένα jumpscare, κανένα κάτι. Ρε, μήπως τα φαντάζεται όλα και δεν έχει γίνει τίποτα. Speaking with the white lady confused me even more, but at least now I have this key. Μπορώ να δω το κλειδί. Τι κλειδί είναι? Μήπως ανοίγει αυτό? Ναι. Θυμάμαι ότι δεν είχαμε ανοίξει της Μάρθας το κουτάκι.
July 16th. Dear sister, I entrust my secrets to this letter. If you are reading it, things have gone as I thought they might, and I'm no longer there with you. First of all, I am not deaf, and I never was. Mother scared me when we were little, so I decided not to speak or listen anymore. Καλά, η μάνα τους χειρότερη μάνα. Mother began to love me. They also found a scientific explanation for my deafness. Neurological damage caused by excessive pressure exerted by the twin during pregnancy progressively led to hearing loss. And like that, my decision was also transformed into a fault of yours. So γι' αυτό την κατηγορούσε ότι η άλλη δεν ακούει εξαιτίας σου. Secrets? Unfortunately, yes, but a letter is too cold for such matters. Now that you know that I can speak, please go to the dark room. I have a hidden recording. Listen to it and you will hear my voice. Farewell, Martha. Καλά, κάπου δεν ήταν Why καλά. all this madness, Martha? Η Μάρθα τελούν τρελή και η Μάρθα. You deprived me of your voice for more than 15 years. Τους τρέλανε, η μάνα τους τους τρέλανε. I can't wait to hear it now. Τίποτα. There is nothing here. Καλά, όταν λέμε hidden δεν ήταν και πολύ hidden. Το βρίσκει όποιος θέλει. Αλλά τέλος πάντων, οκ. Για να δούμε τι θα πει. Hi, Julia. I know that this will seem absurd, but this is me and this is my voice. We are equals in this sense, too. Well, it's obvious, really. I've basically always spoken, and you were my voice. I'm going to meet my fate, so I don't want there to be any more secrets between us. Πες μας! Με το τσιγκέλι μας τα βγάζει. I have to tell you that I'm pregnant, Julia. I'm pregnant with Lapo's baby. Και οι δύο είναι έγκυες. Όλα! Το είπα! Της έφαγε το τέτοιον. Καλά, Λάπο, ντροπή του. Αδελφές και δίδυμες είναι, ρε Λάπο. Could you tell? That's why I'm no longer getting undressed in front of you. But for how much longer can I hide it? Yesterday, you asked me to go to the lake together early in the morning. You, the sleepyhead, early. I asked you to switch beds with me, like we used to when we were little girls. I got up at dawn and didn't wake you. I put on one of your dresses. Ο Λούτο, πώς τον λένε, τη σκότωσε. Για να μην καταλάβει η δικιά μας, που δεν θυμάμαι πώς την λένε, που τα είχε με τον Λούτο, ότι την απάτησε. Θέλει να ντυθώ. I wrote a card to Mother telling her that it was you who was pregnant, not me, and to come and see at the lake. I left it on the desk in her room. Το βρήκαμε το γράμμα, το διαβάσαμε ήδη. Ρε, η μάνα τη σκότωσε. Το διαβάσαμε το γράμμα, βρε. Τι με βάλει να πάω πάνω για να συνεχίσει η ιστορία. Κάνω κάτι λάθος. Then I felt the need to talk to you and I remembered the recorder in the dark room. Ωραία, πάμε στο dark room. Όπα. Το suspense. Μάρθα, το suspense. Θέλουμε να μάθουμε, Μάρθα, τι έχει γίνει. Μίλα μου, Μάρθα. I will go to the lake alone and act as you. I will tell her everything you never had the courage to tell her. I will be Γι' αυτό your voice. μίλαγε. I know how much she's made you suffer over the years. Unlike you, I remember all of the harm she has done to you, and it is my fault. Take my place, sister. You will live a better life, and I will be able to rest in peace, knowing that I at least tried to put right what I have done wrong. I will go now. My last memory will be the image of you sleeping
Εντάξει, οι άλλοι δεν καταλαβαίνω γιατί αποφάσισε να τη σκοτώσει. Γιατί... Άρα η μάνα της την σκότωσε, ρε. Γιατί, επειδή ήταν έγκυος. Καλά, και η μάνα μετά κατηγορούσε τον Λούτο. Τι μάνα είναι αυτή! Hi, Julia. Γιατί... I was upset. Unbelievably upset. July 16th, that cursed day. Martha didn't wake me up. Να πω κάτι. Ρε, η Μάρθα είχε κρυφά σχέση με τον Λούτο, που ο Λούτο τα είχε με την δικιά μας εδώ πέρα. There was a dress missing from my wardrobe. Και έμεινε έγκυος. Ήταν λόγος αυτός, εντάξει, θα γινόταν ένας χαμούλης, το καταλαβαίνω, αλλά ήταν λόγος αυτός να πεθάνει. Πώς βγαίνω έξω? Γιατί δεν με αφήνει να βγω, τι άλλο θέλει. Martha wasn't there and we were supposed to go to the lake together. She even made her bed, which was unusual. I thought Mother woke up early, despite her medication, and asked her to do something. Ωραία, κάτι πατιέται. Σίγουρα δεν μπορώ να βγω. Άσε με ρε, να βγω. Δεν πατιέται κάτι. Και εγώ δεν μπορώ να βγω. Να της τρώσω το κρεβάτι μήπως? Όχι. Να ανοίξω κανένα παράθυρο? Α, ναι. It was late. Martha hadn't woken me up as we had agreed, and I always overslept. I simply decided to go out and take the photographs by myself without Martha. Ρε, δεν το πιστεύω ότι η μάνα σκότωσε την κόρη της. Αλλά το θέμα είναι ότι η Μάρθα την προκάλεσε, γιατί προσποιήθηκε ότι είναι η Τζούλια. It was a foggy morning. Και λέει, είπα στη μάνα όλα αυτά που εσύ δεν μπορούσες να τις πεις, οπότε την έκραξε τη μάνα. Something terrible. Γιατί? My mother had killed her beloved Martha with her own hands. I had then taken her place, usurping the throne of her affection. She would have never forgiven me. I had real reason to be afraid. Ο Λούτο είχε το γράμμα εδώ πέρα και ήξερε ότι αυτή δεν είναι η Μάρθα. Γιατί είχε έρθει πολύ κοντά και με τις δύο. Δώστε μου μισό λεπτό, πάω για πιπί μου. Και έρχομαι. Γι' αυτό ήξερε. Α, ο Λούτο.
Επέστρεψα. Έφερα και κοκακόλα. Και έφερα και 2 καλαμάκια, είναι δίδυμα. Είναι σε ένα σακουλάκι μαζί. Δίδυμα σαν τη Μάρθα και την Τζούλια. Λοιπόν, αρχικά άλλαξε η μέρα. Μόλις ξυπνήσαμε, έχουμε να παίξουμε κάρτες εδώ τα ταρό μας. Πού έχω μείνει? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Πάμε εδώ. I mustn't care about what people think. Το μπλε. All fear will prevent me from facing the music. It will be very difficult to recover from the mental collapse. Προς το καλαμάκι που δεν μιλάει, πως λέει ψέματα τόσο καιρό. Τι κι άλλες κάρτες διαλέγω? 3 δεν διαλέγω κάθε μέρα. Τώρα γιατί διαλέγω 4? The end waits for us. Θα πεθάνει και η δικιά μας, Α, καλά, δεν το γλιτώνει. Θα τη σκοτώσει η μάνα της. Έλα, έχεις πάρει όπλο όμως. Ποιου? Μουσική στο σπίτι. Face the troops of the 8th Army. Units of an Indian division crossed the River Pesa on a vast front. And they advanced. 400 ISO film. It comes into its own shooting clouds and indoors. When it's not too sunny outside, the 200 ISO film works well. Τι ISO, κοπέλα μου, μου δίνεις τόσες πληροφορίες για φωτογραφίες, δεν ξέρω εγώ αυτά. Where General K was staying was το διάβασα αυτό. Το διάβασα. Luckily, the general and his family were not in the house at the time of the attack. Λοιπόν, τι έχω να κάνω? Newspaper, δεν μας νοιάζει. Develop the photos. Ναι, develop the photos. Πάμε. Τώρα θα δούμε τι είχαν οι photos. Another telegram of condolence. Isn't it a bit late? Που τράβηξε λίγο πριν πεθάνει η αδελφή της. Πάνω. Go to the dark room now. Not when she's around. I must stay as far away from her as possible. I could go to the cemetery instead to find out whether Martha really was pregnant or not. Θες? Άντε πάμε. Έχουμε γράμμα. Της αδελφής θα το έστειλε, θα το ταχυδρόμησε για να το παραλάβω τώρα. Following your call, we have received a telegram from Dr. D. Your request has been accepted. Για να την πάνε σε τρελοκομείο. As soon as the police station issues authorization, we will send for the girl. While we wait, to avoid the girl taking any extreme actions, as per the fears you have expressed, we ask that you trust in the advice of her treating physician. I thank you for your generous and charitable donation to our institution. Καλά, τι μάνα είναι αυτή? Director S. Volterra Psychiatric Hospital. Telephone 0782. Now that she has discovered everything, she wants to lock me up in an asylum. Or maybe even worse, she wants to kill me and have everyone believe it was suicide. She is preparing all the finer details. Και ο πατέρας της κοιμάται όρθιος. Κοιμάται. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Το τηλέφωνο που είχε δώσει αυτό. 6934. Πάμε στο πάνω τηλέφωνο να μην ακούει η μαμά. 6934. Ο Λούτο μας το είχε δώσει. Κινδυνεύω. Όχι, ωραία, ξεκίνησε λάθος. Κλείστο. Μπερδέψαμε το 9 με το 6, πάμε πάλι. Ξανά μετά. Πάμε πάλι. 6 9 3 4.
Yes, Lapo is dead. I am due. No, don't talk. We don't need to know who you are. By calling this number, it means Lapo wanted you to complete his work. A telephone cable near the house of German General Erich K. has to be cut. One goes to the house, but there's another cable we suspect is connected to a secret base. That is the one that has to be cut. If you see any German vehicles around, let us know immediately. We won't use this number anymore. It's dangerous. Use a telegraph. That will be safer. I hope you know how to use them. Otherwise you'll have to come up with something. This is important. Frequency X. Before the message, telegraph town on fire to identify yourself. Long live the homeland. Long live the liberation. Should I sabotage the cable and become a spy? I don't know. My father is German. It would be like betraying him even though he himself hates this war. But what happened to Lapo and those guys? If I can save someone's life, maybe I should try. Or maybe I can talk to Daddy about it. He may be able to advise me on what to do. I don't even know the first thing about all this. Πώς ανακατευθήκαμε σε πόλεμο? Τι έγινε? Εγώ ψάχνα να είναι ποιος σκότωσε τον αδελφή μου. Γιατί ανακατεύτηκα σε πόλεμο? Reveal the plan to father. Τι να κάνω? Ο πατέρας είναι καλός, μήπως να τον εμπιστευτεί και να το πει. Να τη συμβουλέψουνε. Γονείς είναι, η μάνα της είναι χάλια. Αλλά ο πατέρας της φαίνεται καλός, την αγαπάει και λέει ότι δεν θέλει τον πόλεμο ο πατέρας της. Να συμβουλευτεί κάποιον. Ξέρω εγώ, δεν ξέρω από πόλεμο. Τι θα πατήσει? I decided to tell my father everything. I loved him very much, so I couldn't do such a thing in secret. I didn't understand anything about these things. I would have acted without knowing what I was doing. Daddy told me to agree to their request. Ο πατέρας είναι Γερμανός της Τζούλια. Αλλά μένει στην Ιταλία. Myself into any trouble, like all fathers do. To cut the cable, I will need sharp scissors. Tailor scissors should be fine. Δεν άκουσα τι είπε ο πατέρας, διάβασα αυτά που λέγατε. 21st of July. Lapo. Τι είπε ο πατέρας, ποιος άκουσε? They shot me in the back when I discovered his body. I thought I had hit rock bottom. Τι λέει, ναι, με ανακατεύσαι στο πόλεμο. After so many awful events, I finally managed to meet the White Lady, or so I believe. The line between reality and dreams is becoming less and less clear to me. I thought a lot about her words, but they didn't shed any light on my assumptions. They kept ringing in my mind. Maybe I will understand when the time comes. Now I know for certain that's the woman who killed Martha. When she thought that she was me. Only a week ago, all of this would have seemed impossible. I just need to find the proof, so she can pay for what she has done. Εν μεταξύ, η μάνα της είναι ακόμα εκεί κάτω. Μπορούμε να βγάλουμε, να κάνουμε τις φωτογραφίες. Η μάνα είναι ακόμα εδώ. Με γύρισε απότομα. Λες και μου δώσανε σφαλιάρα. Όχι, απ' την άλλη, φύγε. Οκ. Τι άλλο μπορώ να κάνω? Newspaper. Ωραία, πάμε εδώ. Δεν θέλω να κάνω αυτό. Πού την έχουμε τη Μάρθα? Έχω επιλογή, πρέπει να τα κάνω όλα. Θα μπλέξω, θα την βγάλουν τρελή και θα την κλείψουν εντελώς μέσα, μετά σίγουρα. Επίσης τη Μάρθα, πού την έχουν θάψει? Μάρθα, πάω στην εκκλησία. Με το ποδήλατο λέει. My bike. The wheel is deflated as usual. A bicycle pump will solve this. Bicycle pump, το οποίο θα το βρω, πού ακριβώς? Μισό λεπτάκι, έχω και κάτι κλειδιά. Μισό λεπτάκι.
Να δω αν ανοίγει καμιά πόρτα. Έχω κλειδιά. Όχι. Βασικά. Πού είναι το κλειδί? Αφού της έδωσε ένα κλειδί αδελφή της. Καλά, πάμε να βρούμε την Μάρθα. Πού είναι το νεκροταφείο, πού να έχουν θάψει τη Μάρθα. Μάρθα. Η εκκλησία είναι εδώ, πως είναι κάπου κοντά στην εκκλησία. Μάρθα. Όχι, κάπου την πηγαίνανε τη Μάρθα. Θυμόσαστε με ένα βιντεάκι. Κάπου την πηγαίνανε. Πού την πήγανε? Από εδώ. Map. Πρέπει να κόψω το καλώδιο, μου φαίνεται. Αλλά νομίζω ότι θα λένε μετά ότι είμαι τρελή και θα με κλείσουν σίγουρα στο τρελοκομείο. Πού έχουνε θάψει την Μάρθα? Δεν πάει εδώ. Εάν πάω από εδώ, θα μου ανοίξει στο map. Όχι. Δεν ξέρω τι να κάνω. Τρόμπα σε καμιά αποθήκη να έχει. Πώς θα το τρόμπα? What are these ideas that randomly pop into my head? Πώς γυρίζει έτσι απότομα. Ωραία, ωραία. Μάλλον με το ποδήλατο θα πάω, οπότε πρέπει να φουσκώσω το λάστιχο. Ωραία. Τρόμπα. Στην αποθήκη βέβαια δύσκολο, γιατί είναι η μάνα της στην αποθήκη. Πάμε να βρούμε τρόμπα. Εν τω μεταξύ, η Μάρθα λέει ότι σταμάτησε να μιλάει επειδή όταν ήταν μικρή η μητέρα της φώναξε, κάπως κάτι της είπε και την τρόμαξε και από τότε δεν ξαναμίλησε και έκανε πως δεν ακούει. Και έτσι η μητέρα της την συμπάθησε. Δηλαδή, οπότε όταν ήταν μικρές, φερόταν απέσια και τότε η μάνα τους. Δεν χρειάστηκε κάποια αιτία για να τους φέρετε άσχημα. Τι μάνα είναι αυτή? Μήπως έχει εδώ τίποτα? Εδώ. Όπα. Δεν ανοίγει, εδώ είναι η αποθήκη. Απ' την άλλη μεριά δεν μπορώ να πάω για την μάνα τους. Από εκεί είναι οι αγελάδες. Επίσης δεν νομίζω ότι είναι εκεί η τρόμπα. Τι έχετε καθυστέρηση? Κάντε refresh. Όντως. Γιατί έτσι? Όχι, για τρόμπα ήταν πριν που κοιτάγαμε το ποδήλατο, δεν ξέρω. Πού να είναι η τρόμπα? Δεν μου λέει. Σε κανένα πατάρι. Μου λέει. Α, να το. Δεν μου λέει που είναι. Αχ, θα πρέπει θα είναι στην αποθήκη που είναι η μάνα της. Μου φαίνεται θα πρέπει να κόψω το καλώδιο. Έλα, κάνω μια δοκιμή. Εδώ δεν έχει τίποτα. Δες μουσική που παίζει στο σπίτι. Μόλις πέθανε η κόρη τους. Ντροπή.
Εξεφτύλες. Κάτω δεν θα μ' αφήσει. Ναι, δεν μ' αφήνει. Τι είναι αυτό? Commune of San Casciano. Το έχω διαβάσει. Α, δίκιο έχεις. Ναι, όμως και θα σκέφτομαι ότι εκεί θα πατήσει η μητέρα της και θα πει ότι α, δείτε τι έκανε, έκοψε τα καλώδια, έκανε το ένα, το άλλο, βοήθησε αυτούς και θα την κλείσουν στο τρολοκομείο σίγουρα. Λοιπόν, πάω να ψάξω στα δωμάτια που μείνανε, αν δεν βρω τρόμπα πάω να κόψω τα καλώδια. Νομίζω επίτηδες δεν με αφήνει να διαλέξω. Βασικά πάω να κόψω τα καλώδια. Κάθομαι εγώ, ψάχνω μια τρόμπα 100 ώρες. Πάω να τα κόψω, να δω τι θα γίνει. Θα γίνω προδότης. Βέβαια. Καλύτερα. Κοράκι ήταν η μάνα μου. Θα πέσει. Ή θα πάθει ηλεκτροπληξία. Τι καλούδια να κόψει, θα πάθει ηλεκτροπληξία. A German tank. I have to report its location via the telegraph hidden near the cowshed. Daddy probably asked for a garrison after all that has happened. I should report its location via telegraph. Καλά, δεν θα κόψουμε τα καλώδια. Επίσης πώς κατεβαίνω, ποιο είναι το πλάνο. Πρέπει να δω κάτι άλλο. This wire heads towards the house and then keeps going, so it must be the right one. Δεν θα το καταλάβει κανείς. Now all that remains is to go to the telegraph near the barns. Ωραία, τι θέλει τώρα. Find the telegraph. Use telephone and... Αχα! Ωραία. Πώς θα πάω? Από εδώ... Καλά πάω. Από εδώ δεν έχω πάει. Generator. It's very important these days as the power goes out often. They moved it here from our house. Αχα! Για να θυμηθώ τι πρέπει να γράψω.
on fire. Ξεκινάμε με αυτό. The box is empty. The telegraph would have been installed nearby. Δεν μου λέει που είναι. Πρέπει να το βρούμε. Ουχ! Ποιος σκότωσε τα ζώα μας? Τι... Oh no, the fence has been destroyed. Αυτό σε μάρανε, κοίτα εδώ, το κατσίκι. Nazi fascists at the stake. What? Who could have done this? What did these poor creatures have to do with anything? Τώρα μεταξύ μας είστε κι εσείς λίγο... Τι να σου πω και εσένα και στην οικογένειά σου, να πω τι δηλαδή It looks like it was slaughtered with a knife. Is someone threatening us? Γιατί το λες αυτό? Τι μπορεί να κάνετε? Καημένα τα ζωάκια. Και η κότα! Τι τις κάνουν τις κότες? Δεν ανοίγει κάπου εδώ κάτι. Προς ποια κατεύθυνση θα το βάλω τώρα για να δω map? Προς τα εκεί θα πάω. Τελειώνει ο δρόμος, μπορεί να είναι προς τα εδώ. Ψάχνουμε να βρούμε που έχουν βάλει αυτό το telegraph, πώς το είπε, που επικοινωνούν. Λέει θα το έχουν βάλει κάπου εδώ κοντά. Πού εδώ κοντά δεν ξέρω, αλλά κάπου εδώ κοντά λέει. Σε αυτά εδώ δεν θα έπρεπε να είναι που έχουν ρεύμα. Δεν θέλει ρεύμα. Αυτό εκεί είναι. Τα καλώδια κολλήσει, ναι. Τηλεγράφος λέγεται. Τηλεγράφος. Δεν έχει τίποτα εδώ. Όπα. Πάτησα την γεννήτρια, ήταν δίπλα, το βρήκα και ήταν το κουτί και λέει κάπου το έχουν εγκαταστήσει εδώ κοντά. Λέει. Και εδώ το καλώδιο τελειώνει. Δεν μέσα στο σπίτι είναι. Τηλέγραφος, πρόξενο. Καλά, εντάξει, δεν το ξαναχρησιμοποιήσω τον τηλέγραφο. Αλλά τηλέγραφος. Να τα χαλάσουμε εκεί. Ναι, εδώ μέσα στο κουτί ήταν. Το πάτησα και λέει θα το έχουν εγκαταστήσει κάπου εδώ κοντά. Πού εδώ κοντά? The telegraph must be hidden in one of these feed bins. Πού? Α, στο καλό, ήταν πολύ κοντά τελικά. I have to start every message with the code word. I saw the tank on the road, and the road is near the house. I guess I have to communicate something like that. Βασικά πρέπει να ξεκινήσεις να γράφεις Town on fire. Ωραία. Dash to get the correct letters. Τι? Πώς λειτουργεί? Τι πρέπει να... Όχι, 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 άκυρο, ξανά άνοιξε το. Τι πάτησα?
Ναι, ξανά άνοιξε το. Πάμε να μάθουμε πώς λειτουργεί. Πρώτα χ. Πρέπει με ποιο κουμπί κάνει interactive. Damn, hi! Παραλίγο να ευτυχώς κάτι άκουσα. I saw the town from the road, and the road is near the house. I guess I have to communicate something like that. Μπορείτε να μου πείτε, κάνει κάτι εδώ. Ποιο... Όχι. No. Τι... Πώς επιλέγω γράμματα αρχικά. Θες τίποτα, να φάω? Θέλω να φάω. Όχι, δεν θέλω να φάω. Τίποτα? Δεν θέλω. Τίποτα. Όχι, δεν θέλω να φάω. Άμα θες πέρα μετά. Ναι, thank you. Λειτουργεί με τελείες και παύλες. Πώς βάζω τελεία. Τι συμβαίνει, τι με ενοχλεί. Πώς βάζω τελεία και πώς βάζω παύλα. Ναι, πώς βάζω τελεία, αν θέλω να βάλω τελεία. Τι πατάω, κάτι εδώ πέρα. Τι πατάω. Αν θες να πας δεξιά είναι παύλα. Ωραία. Αν θες να πας αριστερά είναι 3. Άρα το κουνάω δεξιά-αριστερά. Δεν κουνιέται κάτι. That is the word you need to create. What do you need to create the message? Α, τα διαλέγω από εδώ. Ας το καλό, νομίζω κουνάω κάτι εδώ. Πρέπει να ξεκινήσω την φράση town on fire. Town on fire. Και μετά να πω weapons, flagwood, tank, close, house. Καλό. Έλα. Πρώτα χ είπαμε, γιατί χ. Τι χ. Χ. Τι είπε αυτή. Τι είπε αυτή, τι είπες. I'll add over at the end to make it clear that I have finished. Α, ωραία, μπας και μπερδευτούν. Over, όχι, σκέτο over. Over. No, this doesn't seem clear to me. I need to find the right words. Πώς θα σβήνα. Ξεκινάω με... Γιατί χ. Πρώτα χ. Τι είναι το χ εντωμεταξύ. Χ, δεν έχει χ. Τι χ. Down on fire, είπε. Να ξεκινήσω έτσι την κάθε φράση. Έχει σκέτο over. Πάτησα σκέτο over. Στείλ το. Α, στέλνω αυτό πρώτα. Να τους έπαιρνα τηλέφωνο. Μια χαρά τα λέγαμε πριν. No, this doesn't seem clear to me. I need to find the right words. Ποια είναι τα... The tank is on the road near the house. Πες να έχουμε εδώ, τι να πούμε. The tank. Έχουμε the, να το βάλω σκέτο. Tank. Tank is on the road. Tank, flagwood. Tank. Flagwood, correct. Tank, fit. House. Photo center. Fire override. Located. Leave map on. Positioned.
Τρίτη γραμμή. Θα βάλω located. Ρόβα το πω. Over. No, this doesn't seem clear to me. I need to find the right words. The tank is on the road. The tank is on the road. The tank, σκέτο tank, is on the road. Is on the road. Road. River. Tank. Πώς θα πω. Tank. Beside. Road. Beside. House. Over. No, this doesn't seem clear to me. I need to find the right words. Tank. The tank is... Πού μου πήρε το... The tank is near the house. The tank. Maist. Ναι. Πάω να πάρω κάτι που ξέχασα και ναι. έρχομαι. Okay. Εντάξει, έχω παραγγείλει. Τι πάτησα, λάθος. Down on fire. Tank. House. Over. No, this doesn't seem clear to me. I need to find the right words. Δεν κάνω για πόλεμο, αγόρε. Δεν κάνω για πόλεμο. Ξεκινάμε κάθε φράση. Town on fire. Αυτό το ξέρουμε, το είναι σωστό. Πού λέει near, ρε. Βλέπεις τη λέξη, έχει κάπου near εδώ. Α, είχε near το τελευταίο. Πάμε. Tank, near, road, over. No, this doesn't seem clear to me. Τα θες όλα μαζεμένα. I need to find the right words. Down on fire. Tank near house. Όχι house. Beside house over. Το βρήκα. Έλα. Το έχω, ρε. Αυτό το έχω. Δεν πάω πόλεμο. Send. Α, μου μιλάνε. Τι καλά, τι ωραία που μου μιλάνε. Τι καλά. Έλα. Πιο εύκολα θα αποκωδικοποιήσω τι μου λένε παρά να στείλω εγώ μήνυμα να καταλάβω τι λένε. Πιο εύκολα. Τι έπαθα εδώ πέρα. Κόλλησα. Είστε εδώ. Πού πήγατε. Πόσα μου είπα. Ο άλλος μου γράψε έκθεση, ρε, ολόκληρη έκθεση μου γράψε. Πάμε.
3 γραμμές. 3 τελίτσες. Τελίτσα, τελίτσα, τελίτσα. S και γραμμή, τελίτσα. SN. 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 Received. Μπράβο του. Για πάμε μέχρι. Received. SN. Received. Η πρώτη τελίτσα εδώ. Received. Το διαλέγω κάπως. Received. Γιατί είναι κόκκινο, είναι λάθος ή το βρήκα. Είναι τελίτσα πρώτη, τελίτσα δεύτερη, τελίτσα τρίτη. S και μετά ήτανε γραμμή, τελίτσα, SN, SN, received, σωστό είναι. Μετά πάμε. 3 τελίτσες, πάλι 1, 2, 3, S και έχουμε τελίτσα, γραμμή, τελίτσα, σρ, και τελίτσα. Το θυμόσαστε, σρ είμαστε, σρ, προς το παρόν. Τελίτσα, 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 γραμμή, σρβ, σρβ, need, σρβ, receive, need, σρβ, need, θα μου πούνε να κάνω κάτι, σίγουρα θέλουν κάτι. Σρβ, μετά πάμε. Γραμμή, γραμμή, τελίτσα, d, τελίτσα, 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 γραμμή, δφ, δφς, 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 defensive, τι defensive ρε, τελίτσα, γραμμή, τελίτσα, line, γραμμή, γραμμή, τελίτσα, γραμμή, γραμμή, τελίτσα. Τι είχα πει πριν? Μπ, map. Λοιπόν, μπ, έλα, το έχω. Είμαι πολύ καλύτερη σε αυτό. Μπ. Καλά δεν τα πάω. Αλογομορή είναι scam. Και εγώ πίστευα ότι είναι λίγο πιο horror, αλλά δεν έχει σημασία. Λοιπόν, δεν πειράζει. Θα επανορθώσω. Λοιπόν, τελίτσα, γραμμή, τελίτσα, τελίτσα, λ. Τώρα αυτό είναι μία λέξη μόνο του. Λ, σ. Μισό λεπτάκι. Εδώ λες και είναι 4 γράμματα. Πόσα γράμματα έχει εδώ? Όχι, δεν είναι, είναι 3. Λ, σ, γραμμή, τελίτσα, γραμμή, λ, σ, σ. Λ, σ, σ, λ, σ, σ, leave. Received, need, defensive line map, leave. Πάμε από κάτω. Τελίτσα, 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 γραμμή, β, β. Γραμμή, τελίτσα, γραμμή, βς, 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 βσν, βσν, near, βσν, τελίτσα, γραμμή, τελίτσα, λ, λ, τελίτσα, τελίτσα, γραμμή, τελίτσα, λφ. Πέρδικα! Λφ με τρόμαξες. Λφ. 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 Έχουμε λφ. Λφ. Λφ δεν έχουμε. Οπότε κάπου έγινε λάθος. Πάμε πάλι. Τελίτσα. Τελίτσα. Γραμμή. Τελίτσα. Τελίτσα. Λ. Και τελίτσα, τελίτσα, γραμμή, λουφού είναι, ξεκάθαρα. Λουφού, λουφού, πού είναι το λουφού, βλέπετε κανένα λουφού, λουφού, λουφού δεν έχει ρε, τι κάνω λάθος, λουφού. Είναι 3 λέξεις, είναι μία τελίτσα,
Παίζει να είναι και αυτό. Γραμμή. Εντφου. Εντφου έχουμε. Εντφου. Δεν βλέπω να. Εντφου. Εντφου ήταν. Εντφου. Μετά έχουμε. Η Τέλισσα δεν είχε καταλάβει ότι είναι μόνη της. Με μπέρδεψε. Πάμε πάλι. Επόμενα. Τελίτσα γραμμή. Τελίτσα. Λ. Γραμμή. Λν. Γραμμή. Λνγκ. Ωραία. Και τελίτσα, γραμμή. Τελίτσα. Φουι. Φουιού, river, και τελίτσα γραμμή, τελίτσα γραμμή, αρ. They are asking me to find a map of the defensive line. There is one in my father's study. Εγώ πως μπλέχτηκα στον πόλεμο, δεν μπορώ να καταλάβω. Όχι ρε, σωστά είναι. Να αποκωδικοποιήσω μπορώ. Τώρα, map. Άστο, πάμε εδώ. Photograph the map. Ρε! Τι κάνει! Όντως τώρα! Θα βγάλω φωτογραφία των χάρτη. Τέλος πάντων. Τερματίζουμε Maist, ξέρω. Δεν νομίζω, δεν ξέρω. Τι ξέρεις που δεν ξέρω. Η Heleny στο στρατό ήταν στους διαβιβαστές, μην την βλέπετε έτσι. Ναι βεβαίως, εγώ είμαι αυτή. Καλά ρε. Πού πας να μπλέξεις κοπέλα μου. Out of focus. Έλα να το φοκουσάρουμε. Χα. That's it. Hopefully the image comes out clearly. Πώς μπλέχτηκε έτσι η δικιά μας. Τι έγινε ξαφνικά. Θέλεις ενέργεια Maist για αύριο. Σίγουρα θέλω ενέργεια γιατί είπαμε δεν κοιμήθηκα και καλά. Θα με αφήσει να πάω κάτω ή θα είναι η μάνα ακόμα κάτω. Πόση ώρα κάνει, είναι κάτω, ράβει ρούχα, τι κάνει. Δεν με αφήνει ρε. Ρε, άρα τι να κάνω. Print the photos. Δεν μπορώ να print. Γιατί μου έχει κολλήσει το newspaper, τι θέλει. Γιατί. Άντε πάμε να διαβάσουμε το newspaper. Να δω τι θα καταλάβεις. Τι να πω. The New Zealanders conquered Tavernelli in the eastern sector of the battlefront. The troops of the 2nd New Zealand Division, British 8th Corps, conquer Tavernelli. The 6th South African Armoured Division advances on the heights near Greve, conquering the peaks of the Dimini and Philly Mountains. The 4th Division reaches San Giovanni. Πάω να βρω την τρόμπα, μπράβο, είσοδο, εσωτερικό κήπο, ξέρω που είναι, μπράβο, κατάλαβα ακριβώς, σεϊλές. Ωραία, πάω να βρω την τρόμπα. Εδώ. Πού είναι η τρόμπα ρε όμως, δεν την βλέπω. Δεν ξέρω πώς μοιάζει.
τρόμπα, θα πάρω άλλο ποδήλατο. Όχι, θα πάρω αυτό. Αυτό είναι τρόμπα. Here's the bicycle pump. Ωραία. Δεν ξέρω ποδήλατα, εντάξει. Δεν θα δικαιολογηθώ. Δεν θα απολογηθώ που δεν ξέρω πώς είναι η τρόμπα του ποδηλάτου. Θα μπορούσε να πάρει το άλλο ποδήλατο το μεταξύ. Αυτό τι είναι? Αύριο το game που θα παίξω λέει, βγήκε σήμερα. Λέει 6 με 12 ώρες, που είναι τεράστια απόκληση, κάτι δεν πάει καλά. Αλλά μάλλον είναι αρκετές ώρες. Γι' αυτό και άλλαξε το πρόγραμμα και έβαλα σήμερα την Μάρθα. Βέβαια νόμιζα ότι είναι λίγο πιο χώρο, λίγο πιο spooky. Τέλος πάντων. Για να έχω αύριο ενέργεια να... Είναι και Παρασκευή, θα έχετε και εσείς πιο πολύ ελεύθερο χρόνο. Άντε πάμε. Ποδήλατο, φύγαμε. Ξέρεις τον δρόμο, με βάλεις να οδηγήσω. Θα με βάλεις να οδηγήσω, γιατί ξέρω εγώ που πάμε. Map. Ξέρω που πάμε. Εκεί. Ωραία, ξέρω. Κάνω ποδήλατο. Δεν με βλέπω καλά. Έφτασα, αυτό είναι ο χάρτης, τι λέει. Το πέρασα λίγο ο χάρτης, γύρνα πίσω. Γύρνα. According to Nanny, this was an old windmill. Νύχτα It's been abandoned for as long as I can remember. Καλά τα It πήγα. has always given me the creeps. Πώς μπαίνω μέσα, Με τα πόδια πιο γρήγορα θα έφτανες. Μπορώ να ανάψω ένα πτήρα. Όχι. Δεν βλέπω. Πού είναι η Μάρθα? Μάρθα. Τι θες από μένα? Ακολουθήστε συμμετέχετε. Εδώ είναι. Ρε στα λουλούδια είναι η Μάρθα, μήπως. Τον μπάγκαρα. Δεν μπορώ να βγω. Ψέματα μπορώ. Α, να! Ολόκληρος σταυρός, ρε παιδιά, καλά. Εδώ είναι. Ορίστε, τι ψάχνετε? Ολόκληρος σταυρός. Tuscans. Throughout Italy, the people are fighting against the German invaders. Over a third of Italy has already been liberated from this loathed invader. We know that you are doing a lot to prevent the Germans from strengthening their power over you. The day of your liberation is approaching. Your freedom is certain. Your region is of the utmost importance in this war of liberation. Hinder the Germans by refusing to cooperate with them in any way. Transport is essential for the German troops and their supplies. Your region is the center of the transport network south of the Apennines.
The triangle of La Spezia, Florence, Livorno is of great importance to the Germans and their hope to maintain a yoke over Italy. Tuscans, double your efforts. The day of liberation is fast approaching. Unite and do your utmost to speed up your liberation. Άρα δεν είναι εδώ. Πού είναι το νεκροταφείο, μωρέ, δεν ξέρω πού είναι και εσύ, δεν ξέρω. Πού να το βρω. Έχασα και το ποδήλατο μες στα λουλούδια. Πού είναι το ποδήλατο. Εδώ τι μου δει, Gothic κάτι λέει. Μπορώ να μπω εδώ μέσα. Γιατί μου το δείχνει στο map. Κάποιος λόγος θα υπάρχει. Gothic Line. Έχω εγώ κάπου εδώ Gothic Line. Άλλο πράγμα. Print the photo Gothic Line. Δηλαδή εγώ δεν θέλω αυτό. Print the photo. Για να δω. Μπορώ να πάω αφού είναι η μάνα της εκεί. Πού να πάω. Print the photo. Μπορώ, το έχω. Έπεσα. Μπορώ. Θα τα καταφέρω. Ωραία, πάω από εδώ να δω τι έχει, ξέρω εγώ. Οπα, τράκαρα. Έχει αλυσίδα εκεί πίσω. Ναι, με τα παιδιά πιο γρήγορα θα είχα πάει στο σπίτι. Το έχω. Ο δρόμος φταίει που είναι στραβός, έχει πάρα πολλές πέτρες. Αυτό φταίει. Δεν είναι κάτι άλλο. Παρκαρέτο. Για να δω. Λέει να τυπώσω τις φωτογραφίες. Το θέμα είναι ότι είναι η μάνα της κάτω και δεν με αφήνει να πάω να τις τυπώσω. Άρα δεν μπορώ να κάνω αυτό. Και τι θες. Ωραία. Άρα. Αυτό πρέπει να κάνω. Το οποίο δεν μου το δείχνει στο map. I found this on Martha's makes a dear mother. Go to the cemetery. Additional, I must check Martha's body at the cemetery. Μωρέ, ναι, πού είναι το σεμετέρι? Το σεμετέρι πού είναι? Λέτε να είναι εκεί που ήταν, όχι που ήταν. Πού είναι ρε? Εδώ επίσης τι έχει, κάτι είχε και εδώ. Μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Find the key. Όταν θα find the key θα το κάνουμε. Εδώ πέρα πρέπει να κάνω print the photo, άρα δεν μπορώ να πάω να κάνω αυτό. Gothic line, και εδώ είναι το ίδιο πράγμα. You cannot use a telephone to make calls. Έλα, πάμε να τηλεφωνήσουμε. Και develop the photo δεν μπορώ. Πάμε να τηλεφωνήσουμε γιατί δεν ξέρω που είναι το σεμετέρι. Πάω να κάνω τα τηλεφωνήματά μου και θα δείξει. Πάω στο πάνω τηλέφωνο. Να μην ακούει η μάνα. Πάμε. Τι τηλέφωνα έχουμε? Έξι, 9, 7, 8. Πάμε. 6, 9, 7, 8.
Campagnari headquarters for the officers of San Casciano. Κασιάνο. Έλα, information, δώσε I μου. was hoping to hear whether Φέρε there was any information. development on the investigation into the murder of Julia Kay. Wait a moment, please. Who's calling? I am Julia Kay's sister. Oh, sure. You can speak and I can fly. Do you really think it's appropriate to joke with the Campagnari? Παίρνεις τα ονόματα με τις αδελφές. Ωραία, πάμε άλλη μία. Να τον ξαναπάρω, μπορεί να το ξέχασε. Πάμε πάλι. 6 9 7. Πάμε να πάμε τον κύριο Καμπινιάρη. 8. I've already called this number. What use would there be calling again? Ωραία, την πατήσαμε. Never lucky, thank you για τους 3 μήνες, τα merci beaucoup. Έχει και δώρο 3 μήνες Discord Nitro με sub, έγινα Discord Kitten officially. Never lucky, thank you για το sub. Thank you, αυτό θα πω εγώ. 6, τα merci beaucoup. 5, 9, 3. Lavramala Doctor's Surgery. How may I help? Hello, it's Julia Kay. Please wait a moment. Doctor, it's that strange girl, Irene's daughter. Hi, Julia. Φαίνεσαι και φαίνεσαι, μωρή. Θα του μιλήσω. Yes, Yes? it's me, Doctor. It's Julia. Excuse me for... Don't worry, Julia. You needn't be ashamed. How are you? Any chest pain? I'm okay, Doctor. The pain is almost gone. But Mother seems to be getting ill again. I mean, in the head, basically. I saw that she is taking that medicine again. Pervitin, I think. Irene is very shaken by everything that's happening, but I don't think there is any need to worry. I saw her recently and she's doing well, all things considered. Pervitin was made illegal in Italy a few years ago now, so I wouldn't have prescribed it to her. But they say that it is still used in the army. Maybe they could give you some information at the Όλος German γιατρός command. ρε είσαι εσύ. I must go now, Julia. I will come to see you soon. Ναι, ναι, ξέρω, για να με κρίσετε στο I don't τρελοκομείο. have the German Τα έχετε command κανονίσει. number, but I'm sure it won't be hard to find amongst Father's things. Επόμενος, όλους θα τους πάρω σήμερα. Perhaps in his study. Σαν το Κωνσταντίνου και Ελένης που έπαιρνε η Ελένη όλους τους συγγενείς της, έτσι νιώθω κι εγώ τώρα. Πάμε. 6, 9. Έλα θεία, έχω πάρα πολύ χρόνο. Θα τα πούμε όλα τώρα. Τι κάνετε εκεί στην Αμερική? Δεν είναι ψέματα στον γιατρό. Yes, hello. This is Donatilia. Δεν ξέρω ποιος είναι τον Νατήλιο. Can you help me, Father? It's Julia Kay. You know what's happened, right? I know everything, Julia. Now calm down. You can talk to me whenever you want. Come see me at the church in town. Παπάς είναι ο Ντονατόλιο. Μπορεί να μας αφήνει να πάμε στην πόλη τώρα, γιατί δεν με άφηνε. Επόμενο. Α, έλα, θα πάρουμε εκεί που θέλει να μας κλείσει η μάνα μας. Asylum λέει. 0, 7, 8, 2. Θα σου πω, για να σας πω εσάς. Ποιοι νομίζετε ότι είστε? Θα έχετε κάνει πλακάκια με τη μάνα μου. Volterra Psychiatric Hospital. How may I help you?
Hello. We recently requested the admission of Julia Kay to the hospital. I just wanted to know whether it would be possible to cancel the request. I'm sorry, but the request was issued by the municipality where you reside, madam. Any revocation of the request should be passed by them. Only they can decide whether to approve of the cancellation or not. Have you already received the telegram confirming that we have taken charge of the request? Τι με συμφέρει να πω, από ψέματα το ξαναστείλουν. Τα πω ναι το πει. Yes, I just received the telegram. Okay, so the admission will continue at this time. You can get back in touch with our institution later for more information. Please bear in mind that everything will depend on the designated doctor's assessment. Please come here in person around 1 month after the admission. Thank you. Goodbye, madam. Ωραία, θα με κλείσουν στο τρελοκομείο, πάμε παρακάτω. Νομίζω με τα τηλεφωνήματα το μέλλον μου πάει προς τα χειρότερα. Δεν κάνω καλή δουλειά. Πάμε πάλι. 6, 9, 2, 2. Town Hall. Hello, this is San Casciano Town Hall reception. With whom are you hoping to speak to? Με ποιον να μιλήσω? Ο δήμαρχος αυτός της πόλης θα είναι... Θα με βοηθήσει αν του πω ότι η μάνα μου θέλει να με κλείσει σε τρελοκομείο. Ή να ρωτήσω για το admission και τι μπορεί να πει εκεί. Αχ, τι να διαλέξω, τι είναι καλύτερο. Με τον δήμαρχο θα μιλήσω. Αχ, μπορεί να μην τον δώσει. I would like information regarding a request for admission to Volterra Hospital. Please hold the line, madam. Yes, hello? I would like some information regarding the request for admission of Julia Kay, my daughter, to Volterra Hospital. Yes, madam. The hospital confirmed recently that it will be sending its own staff to your house for the admission. The matter is no longer in our hands. Θα πω και ένα goodbye. Goodbye. Να είμαστε γενικοί. Δεν μπόρεσα να διορθώσω τίποτα. 6, 2 τηλέφωνα ακόμα. 9, 8, 7. Brrrr. Brrrr. Hello, Maria speaking. How may I help? Ποια είναι αυτή? Μπερντάσερι. Τι το είχα μπερντάσερι? Hello, Maria. It's Anna L., a close friend of Heleny Kay. Oh, yes. Heleny spoke about you. How can I help? Heleny is making a dress for me, so I wanted to know whether she bought that beautiful and vibrant red and black fabric. I assume so. I am sorry, madam, but I cannot give you that kind of information. Heleny is a loyal customer, you see. Insist. I understand perfectly, Maria. I'm only asking as I wanted to order a few meters of it for myself, without Heleny feeling that she needs to sacrifice hers for me. I'm sorry, Miss Anna, but unfortunately, we do not have any more of that fabric. We got Άρα more από εσάς το of πήρα. Heleny. I'm sorry. Τι με ένοιαζε αυτό, δεν ξέρω. Και τελευταίο τηλεφώνημα. Ένα. 8. 5. Δεν το γλιτώνουμε το Δαφνί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα τη μαζέψουν τη δικιά μας, δεν το γλιτώνει. Command of San Vincenzo Artori. Identify Artori. yourself. I'm the daughter of General Eric Kay. I'm looking for information on Pervertin. We cannot give you any kind of information here.
Insist. I found the drugs in my house, so I took a few pills thinking that they were for headaches. But now I don't feel well. I need help. I'm not sure whether I should go to the doctor, should I? Please wait a moment, miss. Captain, I've got a woman on the line who says she has taken Pervitin and doesn't feel well. Hello? How many pills did you take? Με ξεκούφανες, I took a handful of them. My God, what were you thinking? You should try and force yourself to throw up right now, immediately. Μας Then ξεκούφανες. you need to get yourself to the nearest hospital. Miss? Hello? Hello? Είμαστε ένα βήμα πριν από το δαφνί. Κυριολεκτικά αυτή τη φορά. Λοιπόν, πήρα τα τηλέφωνα. Καινούργια τηλέφωνα, καλέ. Πάμε. 65-37. Εξήντα 5 30 7. Τους ξαναπήρε αυτούς. 65-37. Α, ότι τραγουδάει! Είμαστε ένα βήμα πριν από το δάφνη, τον ακούσατε. Hello, it's Julia Kay, Eric Kay's daughter. Yeah? Yeah, what do you want from me? Κοιμόταν αυτός. Τον ξυπνήσαμε. Be calm, be angry. Be calm. I'm sorry to disturb you. I just wanted to know if I can come over to see you later today or tomorrow. Of course not. Do not come looking for me anymore. Stop bothering me, you bitch. He must be going crazy. I don't Yeah. believe for one Yeah, second κάτσε that να Mummy το would let him ξαναπάρω. treat her this way. Sheer madness. Για κάτσε να τον ξαναπάρω. Ποιον είπες bitch ρε, τι νούμερο ήτανε, για δώστε μου. 65, τώρα. 37, τώρα. Σε ποιο νομίζεις ότι μιλάς? Άγγλο θα I've διαλέξω. already called this number. Αχ, δεν με αφήνει What δεύτερη use φορά. would there be calling Να again? πάρει. Έλα, έχουμε και άλλο νούμερο. Το άλλο νούμερο ήταν 6938. Δεν τον πήρε τον 6938. Τελευταίο. 6938. Ναι, τον έχω πάρει. Τι του είπα αυτό το? 69 38. Πρέπει να έχεις πατήσει όλες τις λάθος επιλογές. Ναι, γιατί θέλω να προσποιηθώ ότι είναι η μάνα. Γιατί να πέσει αυτή. Not now, λέει. Τι not now, αφού το έχω στις αποστολές μου. Τι not now, αφού πατάω OK, να OK, και μου το έχει εκεί. Τι not now. When. If not now, when. Go to cemetery. Πού είναι, παιδιά, το cemetery, πού είναι το cemetery? Μου και αυτό εδώ πέρα πρέπει να τυπώσω τις φωτογραφίες. Δεν μπορώ να τυπώσω τις φωτογραφίες, γιατί η μάνα είναι στο υπόγειο και αυτή δεν θέλει να δει την μάνα. Και το μόνο που έχει μείνει είναι το cemetery. Εγώ το cemetery δεν ξέρω πού είναι. Δεν ξέρω πώς να το πω. Και εδώ. Άντε πάμε, μπας και έφυγε άλλη από την αποθήκη. Τι να πω. Πες μου ότι δεν είσαι εδώ, μην με γυρίσεις πίσω. Καλά, δεν ξέρω τι είναι το σεμετέρι. Πάμε να το βρω το σεμετέρι. Πάμε, έλα. Θέλεις σεμετέρι? Πάμε, σεμετέρι. Έλα τώρα. Πού είναι το ποδήλατο? Μπες, ανέβα.
Το έχω. Μπορώ. To go far away from here, I need to have a good reason. Γύρω το ποδήλατο. Όπιστε. Ρε, αλήθεια. Πού είναι το νεκροταφείο? Martha is in the family crypt. That place is Από εδώ scary. είναι. Όπα, I έπεσα. don't remember, Όπα. but Nanny told me we used to go there when we were kids. Νομίζω πάω She was σωστά. brave enough to go Το down the βρήκα! stairs. No one would ever go further than the first 2 steps. Now Martha's down there, alone, in the dark. She must be frightened. Κλειδωμένα. Το νεκροταφείο είναι εδώ, το βρήκα. Δεν το πιστεύω, το βρήκα μόνη μου. Ας το καλό. The crypt is here. Not now. Not now. Not now, not now. Πού θα βρω Let's την hope the αδελφή? caretaker isn't around. That man gives me the creeps. Εκεί που πήγε το κοράκι είναι. Ποιος μιλάει, ακούει φωνές, κάποιος ψέλνει. Ούτε να είναι και που είναι το κοράκι. I should water the Α, ο plants. Λάπο είναι αυτός. No one will do it. The caretaker clearly doesn't care. Δεν ανεβαίνει. Πού θα την βρω εγώ όμως? Να δω, οι πόρτες ανοίγουν. Οχ. Now that I have filled the watering can, I can water the plants. Το ξέρεις ότι δεν έχεις χρόνο, έτσι, Τζούλια? Ότι θα έρθουν σε λίγο και θα σε κλείσουν στο τρολοκομείο, αλλά είσαι με το πάσο σου, οκ. Lapo, if you were in front of me, what would I say to you? That I'm angry because you were sleeping with Martha? Αυτό πρώτα απ' No, I'm όλα. not angry. Α, καλά. I'm sorry that you kept everything hidden from me. Α, βέβαια. Και τις δύο αδελφές να είχε, ρε. Μπράβο, μην του κρατάς μούτρα εσύ. Και με τις δύο αδελφές. Έτσι, μπράβο, μπράβο. Ωραία είσαι. Καλά να πάθεις στο τρολοκομείο, εκεί πρέπει να πας. We'll be neighbors. I knew that Daddy would allow it, even if you were fighting with the Καλά, εντάξει. partisans. Καλά, For εντάξει. him, this war is as stranger as it is for me. Goodbye, Lapo. We will meet again soon. Εντάξει, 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 εντάξει. Έλα, έλα, It's έλα, time έλα, to έλα, look θύμα, for έλα, θύμα. Έλα, θύμα, θύμα. Οπ, το βρήκα. The family crypt is locked. The key must be in the caretaker's hut, as always. Αν πως τώρα θα πάρω αυτό που ανοίγει την πόρτα και την σπάει. Αυτό. Ναι, ήταν και δίδυμες, ξέρω εγώ. Τι έκανε ο άλλος?
This door is locked, but I must get in. Maybe I can find something around here to break the lock. Ξέρω. Όχι, μια χαρά το κατάλαβε ο Λάπος. Αφού η μία ποτέ δεν μίλαγε. These are perfect for breaking the lock. I should hurry before the caretaker comes back. Έλα πριν μας πιάσουν. Άμα ήθελε μίλαγε, δεν ξέρω τώρα, με τον Λάπο μίλαγε. Μπορεί και να μίλαγε με τον Λάπο. Ποιος ξέρει. Όχι, τον τάφο της αδελφής της ψάχνει. Να μπει μέσα, κλειδιά, ξέρω εγώ τι είπε εκεί πέρα, κάτι ψάχνει. Θα δείξει. Enough. I can't go on like this any longer. I can't go on pretending nothing happened. My family was slaughtered by these dirty Nazis. My daughter wasn't even buried and I had to bury that half-blood instead. Όχι, όποιος το έγραψε το λέει αυτό. That got cozy with the dirty Germans. Bastards, that's what they are. Για μας λέει. Για τη δικιά μας οικογένεια λέει. Και καλά τα λέει. I want to end it, but not without taking a few Germans down with me. You won't see me anymore, but you will hear about me. Long live the resistance. Viva Italia. Everyone takes a side. I find myself siding with my family, but I'm not sure whether it is right. Instructions for the automatic telephone machine. For example, if you wish to call the number 0573, pick up the telephone from the hook and bring the receiver to your ear. You will hear a continuous tone. Firstly, place your index finger in the hole displaying the number 0. Turn the disc clockwise until it stops. Let the disc return freely to its resting position. Έγινε puzzle, πώς σας φαίνεται. Repeat the same steps for the numbers 573. Skin unlocked. Κοίτα, πιο spooky, υποτίθεται ήταν πιο spooky. Παρουσιαζόταν το game σαν spooky. Ήξερα ότι θα έχει πολλά jumpscares, αλλά ήταν λίγο πιο spooky, υποτίθεται. Έτσι παρουσιαζότανε, αλλά είπε ψέματα το game. Μας σκάμαρε. Έχω ένα ωραίο μικρό χώρο, αλλά επειδή είναι μεγάλο το game και εγώ είμαι λίγο κουρασμένη, δεν θα παίξω το game, το horror μετά από αυτό. Αλλά αύριο θα έχουμε μεγάλο stream. Και γενικά θα έχουμε ωραία streams μετά, τις επόμενες μέρες. Οπότε εντάξει, συμβαίνουν αυτά και στις καλύτερες οικογένειες. Δεν πειράζει, η ιστορία είναι ωραία. Σε κρατάει. Πω, τι είναι αυτό ρε. Ναι, Σάββατο έχουμε Until Dawn. Τι, δεν το έκανα καλά. Α, το έκανα. Και πώς θα δει αν η αδελφή της είναι έγκυος. May God forgive me for what I'm about to do. I also pray that you, Martha, will forgive me. Ελπίζω να μην τα σχίσει την κοιλιά. Θα την ανοίξει, όχι ρε. Είμαστε στο χειρουργείο. What? Όχι ρε. Τι της κάνει.
κλείσω το τρελοκομείο μετά. Βέβαια θα σε κλείσω το τρελοκομείο. Τι κάνεις ρε, τι κάνεις. Τι κάνεις μωρέ. Μια χαρά χώρο σας έβαλα, ορίστε. Ποιος παραπονιότανε. True, Martha was pregnant. Pregnant with a deformed fetus with 2 heads. Twins again. They always said that it ran in the family. I was all the more shocked. I was doing things that I had never done before. I do not know what force was moving me. I became unstoppable. I decided to photograph the horror as evidence to show my mother. Θα το βγάλει φωτογραφία. Θα το βγάλει φωτογραφία. Ρε εντάξει, η δικιά μας καλά κάνουν και τη βάζουν στο τρελοκομείο. Τώρα ποιος το κάνει. Θα το βγάλει φωτογραφία αυτό. Ποιος το κάνει αυτό. Θα το βγάλει φωτογραφία. Θα το βγάλει φωτογραφία. Ποιος το κάνει αυτό. Ποιος το κάνει αυτό. Κάποιος που είναι στα καλά του δεν το κάνει αυτό. Δεν υπάρχει αυτό που βλέπω. Εντάξει, είμαστε τρελοί. Είμαστε ένα βήμα πριν από το δάφνη. Είμαστε ένα βήμα πριν από το δάφνη. Ό,τι του φανεί, του ρόλο στεφανεί. Λα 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 λα. Έτσι να αφήσει. Ούτε καν θα προσπαθήσει να κρύψει αυτό που έκανε, κάτι να κλείσει το καπάκι. Τίποτα. Τίποτα, πάμε να φύγουμε. Τρελοκομείο σου έρχομαι. Πού είναι η πόρτα? Doctor, I must thank you for your help. I wouldn't know what to do without you. Even our own dear Donatello seems to not understand the situation. Irene, please. Consider the idea of leaving Italy as your husband suggested. It would be better for everyone, especially for the girl. I fear that nothing will make her better. Her father doesn't want to accept it. I believe that hope is long gone. I agree, but in Germany there are better treatments in specialized clinics. The asylum is a temporary solution, just to ensure that she doesn't do anything foolish. But it's a nightmarish place. You know that all too well. You cannot possibly want this for your daughter. Of course I don't. But what can I do? She is a danger to herself, to us, to everyone. One of Enid's guns has also disappeared. She must have taken it. Who else could it have been? I am so scared, Doctor. I cannot wait any longer. Also, you know what they think of Italians in Germany, don't you? But you would be with Erik, an esteemed general. Everyone will respect you. That cursed girl. Where could she be? Let's hope she doesn't play any more foolish stunts. I'll wait for her here, in the cellar. Sooner or later, she'll go to the dark room. That's for sure. I would gladly stay and keep an eye on her. But I must rush to town to organize the last few things for her hospitalization. Thank you, Doctor. Don't worry. We'll see you later. Δεν χρειαζόντουσαν τόσο γραφικά πράγματα στο game αυτό. She will reveal the truth out of fear. She thinks I can be silenced by calling me crazy. Να μην κάνω τις φωτογραφίες πρώτα. I will record everything. Everyone will know what you have done to your own daughter. Να μην κάνω τις φωτογραφίες πρώτα. Έχω too much noise and wake her up. Δεν θέλω να την ξυπνήσω έτσι κι αλλιώς. Ποιο είναι το πλάνο? Να τη δέσω. Ξύπνα μωρή. Κουτούλα την. Τι θες ακριβώς να κάνω? Develop the photos. Repatungli.
Τι μου είπε τώρα, να μιλήσει με τη μάνα? Μα δεν μιλάει, μίλα ρε μάνα. Δεν καταλαβαίνω πώς θα μιλήσει με τη μάνα. Να σε βγάλω μια φώτο? Μπας, δεν είναι κατάλληλη ώρα. Θέλω να τελειώσω, έχω 100 αποστολές όλες να κάνω develop τις φώτος. Θα την γράψουμε. Για πες μάνα. Now I will wake her up and she will confess. You can bet on it. Ξύπνα, μωρή. Όπα, την πυροβόλησε. What are you doing, my daughter? Why do you want to ruin your life? I'm sorry. It wasn't me who just shot Mummy. It wasn't me. God, what have I done? She forced me. She killed Martha. But who in the world will believe me now? They will take me to the mental asylum. Those rolls of film are my only... Θεωρώ πως δεν το χειριστήκαμε σωστά. Θεωρώ πως θα μπορούσαμε να το χειριστούμε και λίγο καλύτερα. So that's who had the keys to my childhood bedroom. I could have guessed. My God, sooner or later more bombs will land here. Then everything will come to an end. Είμαστε ένα βήμα πριν από το Δαφνί. Είμαστε ένα βήμα πριν από το Δαφνί. Ό,τι του φανεί, του Λόλο Στεφανί. Λα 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 λα. Finally, I can enter my room. Ο πατέρας πού είναι, γιατί λείπει από το σπίτι? It's like being a child all over again. I used to play with the puppets by ringing. Πάρε τηλέφωνο την ψυχιατρική κλινική να μας μαζέψει. I want to do it again. At the beginning of any puppet act, there was always the legend of the White Lady. Otherwise, the scenes I was reenacting were worthless. According to an ancient legend, the lakes of the area are haunted by the spirit of a young woman who was killed by the man she loved. So much hope and desire, but death, not love, was awaiting her. Για να δούμε. Πώς διαλέγω? Κοίτα το φεγγάρι. What a beautiful moon tonight. Wow. My love is not here yet. I'll wait. Αυτή είναι η ιστορία στην αρχή που μας έλεγε με την γυναίκα που είναι μέσα στο ποτάμι. Ποτάμι λέω, στην λίμνη που την σκότωσε ο άντρας, αυτός που έγινε κάτι διαφορετικό. What's going on? Why are you acting weird? Long, thank you to follow. Καλώς ήρθες.
Κάτσε να είμαστε στο ίδιο ύψος. Are you crazy? Are you crazy? Are you? Are you crazy? Γιατί μοιάζει λίγο crazy. Kill, δεν έχω κι άλλη επιλογή. I love you too much. Γι' αυτό και θα σας σκοτώσω, The λογικό. thought of you with another drives me insane. That's why you have to die. What did I do to you? Είναι το νερό που πίνουν εκεί πέρα στην περιοχή, είναι όλοι τρελοί. Είναι το νερό. In despair, the man confessed he had killed her out of jealousy. Άρα η μάνα τους, τις ιστορίες τους έπαιζε όταν ήταν μικρές, γι' αυτό γίνανε έτσι. Τώρα εξηγούνται όλα. Since then, her spirit, known as the White Lady, takes the life of a young woman whenever events take her back to that sad day. Κάνε την πουγάδα σου. Ακούτε τους ήχους λίγο. White Lady. Μπράβο. Καλά, δεν μου δίνει και επιλογές. Έλα εδώ να σε πιάσω, μωρή. Help! Help me! Πάντως έχει πολύ ωραία γραφικά. Now I can begin. First of all, let's clarify what happened the night before. Ωραία, για να δούμε, να τα ξεκαθαρίσουμε. Μάρθα. Dad says we're losing. What will happen if we do? Η Μάρθα δεν έχει ήχο γιατί υποτίθεται δεν μιλάει, βέβαια. Τώρα εμείς ξέρουμε ότι μιλούσε και έκρυβε ότι δεν μιλάει, αλλά μιλάει. Λοιπόν. Will we go to Germany? Did you see Lapo yesterday? Ναι, γιατί τώρα ξέρουμε. Did you see Lapo yesterday? Ξέρουμε και οι δύο ότι τον είδες. Ξέρουμε και οι δύο ότι τον είδες. Να σου τι θα πεις. Why do you ask? Γιατί σε υποψιάζομαι, γιατί ξέρω. Γιατί ξέρω. I saw him leave the barn. Καλά είσαι και εσύ. Τι νομίζεις ότι κάνανε μαζί εκεί πέρα στο barn? Τι κάνανε μαζί? Τι νομίζεις? Τακτοποιούσανε τα... αυτά πώς λέγονται, αυτά που τρώνε τα ζώα, τα μεγάλα, τα στρογγυλά. Δεν ξέρω πώς λέγονται. No, ψεύτρα. Do you want to come with me to the lake tomorrow? Αυτό με το πρόσωπο είναι ότι χειρότερο έχω δει ever, αλλά εντάξει, ήταν μια στιγμή
Πού έφυγε? Α, στην αρχή που έκοψε το πρόσωπο, ναι. I want to take some photos. Ναι, έχει κάτι σκηνές που είναι όντως. Δεν το βλέπεις στο game. Εντάξει, είναι χαλαρό game, δεν είναι τίποτα. Χαλαρό, τίποτα δεν γίνεται. Και μετά σου έχει τα πιο splatter που έχουμε δει ever. Let's go at dawn. Mummy sleeps heavily anyway. You know she's been taking that medicine. Για μένα αυτό είναι το χειρότερο, ναι. Εν τω μεταξύ, αυτά εμείς τα ακούσαμε ήδη. Ξέρουμε τι έγινε. Ανταλλάξατε κρεβάτια, ξέρουμε τι έγινε. Wake me up. When September ends. Sure, great idea. Μου κάνει ανακεφαλαίωση. Γιατί η Τζούλια σκότωσε την μάνα της και παίζει κουκλοθέτρο. Τι πιο φυσιολογικό. Είναι όλοι για το τρελοκομείο. Καλά έκανε η μάνα της και της έκλεισε το δωμάτιο εκεί. Then in the morning, Martha went to the lake pretending to be me to show her pregnancy. She knew Mother was going to follow her down. Now I can only guess what happened when they met at the lake. Και γιατί πήραζε τη μάνα που η άλλη ήταν έγκυος και να ήταν σωστή η κόρη άλλη και να ήταν αντίθετα τα πράγματα και τι να ένοιαζε. Take your knife. Όπα, έχω επιλογές εδώ, μισό λεπτάκι. Take your knife. Just take your knife. Speak. Speak, σκέτος, δεν θα έχεις τίποτα. Your shame. Τι λες, μωρή, μάνα. Αυτό θα έλεγε όμως. Take off your clothes. I want to see your shame. Use the knife. Κάτσε, δεν ξέρω τι θα το κάνεις. I'm going to kill you. Σε λίγο θα... Ρε, η μαμά ήταν... Μήπως η... Ρε, η μάνα δεν έφταιγε τελικά. Η άλλη πήγε να σκοτώσει την μάνα. Αυτό άμυνα ήταν. You are insane. Do you realize that? Do you want to hurt me, Mummy? Oh. Dum. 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 Dum dum dum. Dum. Pew pew pew. Yes, this version is credible. I will never know exactly what happened, but I think I have an idea. And after everything, I shot my mother. No, I didn't shoot. What actually happened? It is all in my mind, but I can remember. Καλά και αυτή εκεί πέρα άλλο πλάνο. Πήγε, είχε κάνει τόσο ωραίο πλάνο. Και πήγε και την σκότωσε. A little arm. Τι την έκοψε. A small leg. And another little arm.
Another small egg. Oh look, only the head is left. Ρε, είναι psycho. Την έκοψε και την έκρυψε. Πού την έκαψε? Το worst game ξέρω ήδη ποιο είναι. Ήταν ένα... Καλά, αυτό δεν ανήκει στην κατηγορία, δεν είναι στα spooky. Αλλά το worst θυμάμαι ποιο ήταν. But it was just a game. This, however, is not a game. I was just playing. It's just a bad joke. Under the bridge, the church, town, speak, the white lady. Πού το πάμε το κεφάλι? Οκ, μια χαρά SPOOKTOBER είναι και αυτό το game. Είναι φρικιαστικό στο τέλος. Αχ, θα πάω με τα πόδια στο ποδήλατο. Under the bridge έλεγε, αλλά πώς να το κάψω εδώ? Τι λέει το map μου? Οκ. Και τώρα? Δεν θα τα θάψουμε, θα τα αφήσουμε έτσι? Ποιο είναι το πλάνο? Ποιο είναι το πλάνο? Έχει κάτι εδώ. Map. Πού πάω? Όχι, θα γυρίσω στο σπίτι. Έτσι θα την αφήσει. Τι... Τι λέει στις αποστολές? Develop the photos, και το θέλει print the photos, bla bla bla. Εδώ έχω να πάρω τηλέφωνο, develop the photos και να πάρω τηλέφωνο. Τηλέφωνο πρώτο λέτε ή να κάνω τις photos? The power is back. Now I can develop the role and hopefully have my questions answered. Ωραία, τις photos. Ωραία, πάμε. Τις photos. Τώρα μπορούμε να εμφανίσουμε φωτογραφίες χωρίς να μας ενοχλούν. Ναι, γι' αυτό τα κάναμε όλα. Εν τω μεταξύ τα έγραψε και όλα αυτά. Αυτό ακόμα γράφει.
Όχι. Τέλος πάντων, για να δούμε τι θα δούμε. Τι γίνεται και πίσω, πού πίσω? Α! Εκεί πίσω, μάλλον καίγεται η πόλη. Ναι, ωραία. Ναι, μάλλον καίγεται η πόλη. Skip. Άντε ρε, μπορώ να κάνω skip. Πόσο τέλεια. The print should be fine like this. Γιατί καίγεται η πόλη, τι να τον κάνουμε τον χάρτη, αργήσαμε. Τέλος πάντων. Πώς και δεν έβγαλε μια φωτογραφία την μητέρα της? Skip. Επίσης για να δω, έχω άλλη φωτογραφία να εμφανίσω. Α, και αυτήν θέλω. Ωραία, πάμε εδώ. Okay. Skip. Ναι, και οι φωτογραφίες που βγάλαμε πριν πεθάνει η Μάρθα. Και αυτές, τις ξέχασα, αλλά θυμόμαι ότι ήταν παραπάνω. Και πάμε εδώ. Skip. Πέρα από αυτήν. Μετά έχω αυτήν. Δεν έχω κάτι άλλο, Όχι. Άρα μόνο αυτήν. Εδώ τι έχει, τίποτα. Αυτήν. Skip, δεν πάτησα, Καλά να πάθω. Πώς δεν με άφηνε? Άλλαξε και η μουσική. Τι θα γίνει? Ακούω πράγματα να σπάνε. Ήρθε κανένα πνεύμα? Κάτι δεν πάει καλά. Oh dear God. So it's true. I killed my sister. I did everything to hide the truth. Then I killed my mother to rid myself of the guilt. But she was nasty and everything was her fault. God, what does that make me? I don't deserve Τρελή to αρχικά, πρώτα απ' όλα. Πρώτα απ' όλα. Τρελή. Delulu fool. I can try and ask for her forgiveness. But if there is nothing after death, at least I will be free from this suffering. Nuh-uh. I know it's not right, but I can't do this anymore. Nuh-uh. I fired instinctively at that soldier, hitting him right in the head, but it was not a good idea. He obviously didn't come alone. When the others came in, I closed my eyes. I heard a lot of commotion and then felt a sharp pain in the stomach. They were kicking me while another tried in vain to convince himself that the soldier on the ground was still alive. They hit me in the ribs, the back, and the stomach. I couldn't breathe, and at the same time I felt the need to vomit. They were ordered to put me on a seat. They bound me up so tightly that I couldn't feel my hands. Δεν ξέρω με ποιον μπλέξανε. Σκοτούσε και η μητέρα της και την αδερφή της.
He was breathing, but he appeared to be unconscious. The guy in charge started asking me questions. He kept hitting me in the face and head with some kind of short cane. Oh, τι λες! I thought my skull would crack open. Εγώ νόμιζα πέθανα μία να μου ρίχνανε με αυτό στο κεφάλι. Was blood and broken teeth. I ran my tongue across my teeth, thinking to myself that I'd never be able to smile again. A frivolous thought, perhaps, but a painful one nonetheless. Part of my top lip was cut open and was hanging down. I foolishly tried to put it back in place using my tongue and lower lip. I threw up. They forced me to confess that my father had been carrying out all kinds of activity within the German army. Of course, I didn't know anything about it, so I tried to explain. But those punches... I would have done whatever it took to stop them. Whatever it took. Just after I told them what they wanted to hear, the general said... Άρα είπε ψέματα για τον πατέρα της, απλά για να σταματήσουν να χτυπάνε. Sold out your father, you German whore. Then he ordered my father to be executed. It took less than a moment. He didn't even move. He pointed to one of the soldiers and then he pointed to me. My time had come. They all left except for the soldier who had the unpleasant task of finishing me off. I wanted to die, but not like that. Terror engulfed me. I could almost hear the sound of my body evacuating. I had the gun pointed to my forehead. I couldn't look at his face. I stank. I felt indecent. Then he moved the gun on purpose and shot without hitting me. He had taken pity on me. It must have been my fate not to die. He quickly cut the ropes and pushed me to the ground, saying out loud, "It's done. The German whore has been dealt with." I was left motionless on the ground. He left, and I fainted again. Δεν έχω ξανασυναντήσει χειρότερο χαρακτήρα σε game ποτέ. Η δικιά μας αυτή τη φορά ήταν η χειρότερη. Έχω πάθει σοκ. Δεν έχω ξαναντήσει χειρότερο χαρακτήρα. Τίποτα. Για να σε δούμε τι άλλο θα κάνεις. Για να σε δούμε τι άλλο θα κάνεις. Για να σε δούμε. Είπε τι καλή ψυχή το κορίτσι. Να την αφήσω να ζήσει. Ναι, είπε τι καλός άνθρωπος. Φαίνεται καλή. Τι είπε? Cortex. Now I will wake her up and she will confess. You can bet on it. Ξέρουμε τι είναι. With your father's gun. It's dangerous. Stop it. Talk. Tell me everything now. Tell me what you have done. Δεν το είδαμε εμείς αυτό. Okay. Calm down. I will tell you everything. I found that strange note when I woke up, and I immediately realized that something was wrong. Something was up with you, aside from your usual quirks. I came to check, but you weren't in your bedroom. You had spoken about the lake, and I got worried, so I called your father, and we went to see what was going on. We found you sitting in your underwear at the side of the lake. You kept saying that nothing had happened, and you kept repeating things like that. I hugged you to try and make you feel better, but you did not speak again for days. What is happening to you? You should tell me what's going on. I'm not going to that loony bin. I would never have wanted this, but I'm afraid you will harm yourself further. You were really hurting yourself in front of the piano that night. What else could we do? You killed my sister and now you're afraid because I found out. So you're making up stories, aren't you? But I'm not falling for it this time. What are you saying? Your sister? Please, no. I was not well. I didn't know what I was saying. So many years have passed. You were little then. I thought everyone had forgotten that nonsense. Shut up. Τώρα δεν πέφτει μεταξύ της. Τι εννοεί? Don't say anything else. Κάτσε. Τι? You were a little... Τι? Why do you want to ruin your life? I'm sorry. It wasn't me who
just shot Mummy. It wasn't me. Δεν πέθανε καν τώρα, πέθανε... I didn't know who I was anymore. Everything had fallen apart. I was afraid of myself. My God, it was terrible. Τι? I had always been Που την μάλλον και convinced that I σταμάτησε να μιλάει, was οκ, too big εντάξει. for myself, but then Ωραία. I had become my own enemy. I was the danger. What should I have done? I thought about the puppet theatre in my old room. There I could find something in myself, perhaps. So I rushed to go play with it again. Α, ναι, πήγε και έπαιξε με το κουκλοθέατρο. Το game αρέσει πάρα πολύ. Ειλικρινά είναι η χειρότερη αυτή η δικιά μας, ο χειρότερος χαρακτήρας, αχώνευτη. Σε κάνει να νιώθεις, δεν ξέρω τι, μίσος, σοκ, αηδία για αυτήν, δεν ξέρω τι, αλλά το πετυχαίνει πάρα πολύ καλά, να την κάνει τόσο αντιπαθητική, να σε... δεν ξέρω. Πού είναι τα φώτα. Είπε την ιστορία τόσο ωραία, από την αρχή ως το τέλος. Σε κάνει να νιώθεις αυτό. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω. Mummy nearly died giving birth to me. This is what remains in my memory of my mother's, nanny's and father's stories. I remember little to nothing of my childhood at home. Όλοι πιθανόν I have to try though. Maybe the important events I should know are right there. Τώρα θα το ξεκινήσουμε κιόλας. Γιατί μου το κάνεις αυτό, τώρα κάτι τέτοια κάνεις και μετά άντε εγώ να... How are you, madam? Οπότε τι how are you, εωρείται, δεν τη βλέπεις. Σχεδόν εωρείται. Τι how are you. I feel a sharp pain. Do you need anything? Ξέρω εγώ να τα ξεκινήσεις. I can feel it. The time has come. Open the window. Να παίρνουμε αέρα. Everything is ready. Help! Something is wrong. Help! Irene is not well. Πού είναι ο Έρικ? How are you, honey? I'm getting weaker and weaker. Doctor, hurry! Irene is sick! Don't worry, Irene. The pain you feel is natural. Push, Irene, push. Τι θες από μένα? Τι θες από μένα? Δεν μπορώ να καταλάβω. Τι να πατήσω? Τι το πατάω? Έκανα κάτι λάθος. Push, Irene, push. Τι θες? A. D. Οκ. Νόμιζα μόνο D πρέπει. Ευτυχώς κοιτάω το AD, εγώ και δεν βλέπω τίποτα άλλο.
Δεν μου αρέσει να με βάζουν να ξεγεννάω σε games. Γιατί τόσα πολλά games έχουν να ξεγεννάς. The baby is born. I feel sick. I feel myself wasting away. Πού είναι το άλλο μωρό? Έχει κι άλλο. Going to be okay. Έχει κι άλλο μωρό. Το ξεχάσατε το άλλο μωρό. Poor mummy. She has suffered so much. Σε λίγο θα μας πω ότι δεν υπήρχε αδελφή. Αυτό να δω και τίποτα άλλο. Ότι δεν υπήρχε. Τα φαντάστηκε όλα. Όπα. Άρα πήγαινε και ύπνα. Mummy, I'm sleepy. Stop being a brat. You can't sleep now. Νιστάζει, τι εννοείς δεν μπορεί να κοιμηθεί τώρα? Mummy, I have to pee. What am I supposed to do about it? You're unbearable. Mummy, I'm hungry. Αυτός είναι ο πίνακας που φτιάχνανε. Υπήρχε ένας πίνακας πόσο περνάγανε οι μέρες σε ένα μπαλκονάκι. Τι θα γίνει να το ζωγραφίσουμε όλο? It's not time to eat. Don't piss me off. Και τι θες να κάνει το παιδί, ρε, άμα πεινάει τώρα? Νερό μπορεί να πιει? I'm thirsty. That's enough. Go to your room. Get out of my sight. I can stand you no longer. Τρόμαξα. How dare you? I will make you pay for that. Θα τη δείρει. My hands are not enough. You need to learn properly this time. Συγγνώμη να δω κάτι. Και ο πατέρας δεν είχε τη συμπεριφορά που είχε η μάνα στα παιδιά. Α, έτσι σταμάτησε να μιλάει η άλλη. Άντε ρε. Έτσι σταμάτησε να μιλάει. Συγγνώμη, ο πατέρας δεν θα έπρεπε να το βλέπει αυτό. Θα έπρεπε να βλέπει πώς συμπεριφέρεται η μάνα στα παιδιά. I believe the white lady said that my lost memories would return in the place of my happy childhood. This is the only place I've ever been truly happy. Σου είπε την κοκακόλα. Έχω κι άλλη. Α, έχεις κι άλλη. Οκ. Τι φεύγεις? Όχι. Α, ωραία. Κάθομαι ακόμα. Κάθομαι ακόμα. Έχει stream εσύ όμως ακόμα, Κάτσε, δεν ξέρω πότε τελειώνει. Speak. Ποια είναι αυτή η Μάρθα? Η Μάρθα δεν μιλάει. Ότι βγάζει κοκακόλες από τις τσέπες του, free spawn κάνουν. What's up? Did Julia make you cry? Τι λες μωρή μάνα, παλιωμάνα, τελευταία, είσαι η χειρότερη.
Πώς αλλάζω? I have not done anything. Now I will make you cry. Παιδιά, θέλω να πω μέσα και να τις απίσω. You rude girl. Έχει πολύ δυνατές ιστορίες, από τις πιο δυνατές ιστορίες που έχουμε δει σε game. Οπα. Martha, don't you want to play with your sister? Εν τω μεταξύ, διάβαζα τόση ώρα picture, φωτογραφία και λέω τι να πιει από τη φωτογραφία, λέω. Και αυτή λέγανε, τι να πιει από τη φωτογραφία. Were you thirsty? Στο έλεγε πόση ώρα ότι δίψαγε. Ask for a glass next time, okay? Julia, play with your sister. Να δω τι θα απαντήσει εδώ. I love you, Mummy. Να δω τι θα απαντήσει εδώ. Η μάνα, για να δω. Now go play with your sister. Δεν ταιριάζει καμία απάντηση. Ωραία. Όπα. Can we play patty cake? Λέει. Γιατί? What are you doing? Are you crazy? Η Τζούλια. Η Τζούλια μετά δεν φερόταν καλά στην Μάρθα, γιατί η μητέρα του φερόταν καλά στην Μάρθα και ζήλευε. Γι' αυτό φερόταν άσχημα στην Μάρθα. Come with me now. Sorry, Mummy. I'm so sorry. Come with me. Την έδειξε στην καρέκλα. Put you in your place, girl. Θυμήσου μου να πάρω τα μάνα μου τηλέφωνο να της πω ευχαριστώ που δεν είναι έτσι. Sorry, Mummy. I won't do it anymore. I promise. Too late. These false tears won't help you. Stay still. Ρε, κάποια παιδάκια έχουν γονείς που τους φέρονται όντως έτσι άσχημα. Help!
μεταξύ δεν έχουμε δει στο game. Πού το βρήκαμε το σκυλί? Πρέπει να θα κάνει κάτι μάνα στο σκυλί. Now I'll make you want to bark. Μη μου πεις. Leave my dog alone. Όχι ρε. There's no point screaming, stupid girl. No, Mummy, please. You're insane. Sure. Now I'll show you how insane I am. Πρέπει να της βάλει να το φάει. Ίσως τρελάθηκε. Screaming won't work. Your father is not here like usual. Όχι ρε. Eat it. Γι' αυτό τρελάθηκε. Τελικά πως καλά έκανε και τους σκότωσε όλους. Ναι. Καλά έκανε. Τελικά αυτά είναι καλύτερη από όλους. Όχι, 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 όχι. Η καημένη. Η αδελφή της βρήκε την λύση, έκανε πως δεν μιλάει και τις φέρονταν όλοι καλά. Αυτή το τράβαγε όλα. Προφανώς και τρελάθηκε. Τους σκότωσε όλους και ησύχασε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Καλά τους έκανε. Έχουμε αλλάξει άποψη 7 φορές. Ναι, αλλά έχουμε καινούριες πληροφορίες κάθε φορά. I was beginning to remember, but I was so scared to remember too much, especially all at once. I didn't have time to guess exactly what happened. It was making me too upset. Pulling out those memories was like trying to pull out a tooth on your own. Almost impossible, and far too painful. The White Lady told me that the church is a safe place and home to its children. Donatilio, my priest, I have to talk to him. I have to call him on the telephone. Δεν έχουμε πάρει τηλέφωνο. Δεν τον πήραμε. Τον Ντονατήλιο. Ωραία, να τον ξανακαλέσουμε. Εσύ τι εννοείς? Είναι... Το game είναι χειρότερο από οτιδήποτε έχω δει. Σαν game, έλα όχι, τι κάνει. Σαν game είναι πολύ... Αυτό που θέλει να κάνει το κάνει πάρα πολύ καλά. Απλά αυτό που θέλει να κάνει να σε κάνει να νιώσεις άβολα. Δεν βλέπω τίποτα. Αυτό που θέλει να κάνει το κάνει πάρα πολύ καλά. 6 9 3 ζει ο Ντονατήλιο. Αμφιβάλλω. Donatilio speaking. Α, λες να μην έχουν συμβεί όλα αυτά και να τα φτιάχνουν εγκεφαλώς. Όχι, όχι, όχι. Έχουν συμβεί. Father, help me. They're all dead. Daddy, Mummy, everyone. Julia, come to me immediately. Don't stay alone. It's dangerous. Come to town. You can stay here with me and we Καλά. can talk about Πάει και ο everything. Ντονατήλιο. Πάει και ο Ντονατήλιο. Τον φάμε. Okay, Father, but first I want to play with my puppets for a while. Άντε πάλι. Julia, don't be silly. Come to church right away. Πήγαινε ρε. Πού πήγες με τις κούκλες σου? Λοιπόν, πώς βγαίνω από εδώ? Αρχικά θα πάρουμε το ποδήλατο. Δεν θα παίξουμε τις κούκλες. Θα πάρουμε το ποδήλατο. Δεν βλέπουμε τίποτα. Και θα πάρουμε το ποδήλατο όταν τα καταφέρουμε. Ωραία.
Έχει και φως το ποδήλατο. Για πάμε. Αρχικά έχω να αφήσω μια φωτογραφία. Εδώ, θα αφήσω το ποδήλατο εδώ γιατί δεν μπορώ να το γυρίζω. Σιγά το φως. Το ποδήλατο εδώ. Ο δρόμος εδώ. Έχω μια αποστολή να την κάνω κι αυτήν. Έχω να αφήσω εδώ μια φωτογραφία. Αν και νομίζω αργά είναι. Ήδη ο πόλεμος τελείωσε και νομίζω άργησε. Βασικά δεν πάω σωστά. Επίσης δεν μπορείτε να το πιστέψετε, έχασα το ποδήλατο. Έχασα το ποδήλατο ρε. Πού είναι το ποδήλατο? Ρε, έχασα το ποδήλατο. Δεν πειράζει, θα πάω με τα πόδια. Πού μπορεί να είναι το ποδήλατο εδώ? Α, να το. Άρα ποδήλατο. Περίμενε. Μα. Εκεί είναι το σπίτι. Εγώ θέλω να πάω απέναντι. Δρόμος, να το. Έχει να αφήσει μια φωτογραφία εδώ. Εδώ. Βουαλά. There we go. The photo is where they requested. Και πάμε στην πόλη. Χάθηκα. Χάθηκα. Ωραία, όλα καλά. Ποδήλατο και πάμε στην πόλη. Εγώ τον Ντονατήλιο δεν τον βλέπω καλά. Σκότωσε την οικογένειά της, θα σκοτώσει και τον Ντονατήλιο. Εγώ πιστεύω πάει και ο Ντονατήλιο. Laser game. Warning, the following chapter contains a scene displaying self-harm. Δηλαδή, αυτό που θα δούμε τώρα είναι χειρότερο από αυτά που είδαμε πριν. Censored version. Θέλω να δω censored version. Chat. Σας πειράζει? Θέλω να δω... Δεν μπορώ. Δηλαδή, φανταστείτε, αν είναι χειρότερο από τα προηγούμενα... They had all been killed and it was my fault. They were my age. Δεν θα είναι πάνω το uncensored, αλλά δεν θέλω. Δεν θέλω. I didn't think it would go like that. Censored. Wasn't it obvious, really? Φαντάσου τι θα είναι για να το λέει τώρα. What was I actually expecting? I felt like a coward. But what could I have done? Should I have betrayed my father? Αφού τον I loved πρόδωσες, my μωρή father, τρελή. but I also loved my friend Lapo. Which side was I on? I just listened to my heart. I thought it was the right thing to do. But instead it was the worst thing I could have done. Πού να πάω ρε σε αυτούς? Μήπως να μην πάω σε αυτούς? Μήπως να πάω κάπου αλλού? Εδώ τι είναι? Η εκκλησία είναι. Πάω στην εκκλησία καλύτερα. Once I crossed that threshold, I completely lost touch with reality. Everyone around me had died while I survived everything. Κάνουν οι γυναίκες να μπαίνουν εδώ, αμφιβάλλω.
I don't remember how things went. I just remember a big light and then photographs were being taken of me. There was a man dressed in white, a doctor, I presume. He was asking me questions, but I didn't understand what he was actually asking me. He wrote something on a piece of paper and then 2 nurses led me away. I was in the mental asylum. Some women were talking to themselves, others cried. Some were even covered in their own filth. Others were violent and tried to hurt themselves any way possible. There was this one young woman who would pleasure herself all day long, incessantly, to the point where she would bleed. So they would tie her down to the bed screaming, cursing and talking gibberish for days on end. Once her wounds had healed and she was untied, she would just start again. That woman was me. They started to give me injections. What they gave me made my whole body shake. I broke my vertebrae and an ankle. I think it was called cardiazole or something like that. My body was like a fire that didn't want to be put out. When it appeared to be quenched, it would come back, even stronger than before. In the end, though, they won. I stopped screaming and masturbating. I stopped thinking. There was no longer any need for therapy. Something inside of me had died. But nevertheless, I insisted on carrying along this painful journey. I was stronger than I could ever have imagined. Ρε, ένα από τα πιο creepy games που έχουμε παίξει. Ειλικρινά. Τι αίματα εκεί πέρα, φαντάσματα μας κυνηγάνε. Πιο άβολο, πιο τρομακτικό είναι αυτό. Χειρότερο είναι αυτό. Πιο creepy, πιο να σε στοιχιώνει, αυτό είναι χειρότερο. Η τρελαμάρα που έχει αυτή μέσα της. Να. Nah. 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 Who are you? Wait. Wait. Okay, I want answers. Don't go away. Talk to me about Martha, please. Martha does not exist, φαντάζεστε. Martha is dead. Martha is dead. I killed her to take possession of her life. I will never find peace for what I have done. I feared that would be the case. And what about Mummy? Mummy is dead. Nobody knows that better than I do, unfortunately. It's useless to try and deceive ourselves. Did I do what I think I've done? Yes, damn it. It really happened. I cut her into pieces and buried her under the bridge. God, all that blood. My God, I knew it. What about Daddy? The soldiers? Did that really happen? It happened. He was shot right in front of me. Fear, pain, shame. I can't remove it. I cannot relive it either. Unfortunately, I knew that already. What about Nanny? Poor Nanny. She really had nothing to do with it. But she died in our villa due to the bombings.
We saved ourselves for some time by taking refuge at her house. Privileges for being rich. Feelings don't count for much, though. My poor nanny. I'm afraid to ask about Lapo. Lapo is dead. That's He what was Alicia blown up by ξέρω a εγώ. landmine. He got into trouble and paid with his life. My dear friend. Poor boy. Just as I remembered, unfortunately. One last question. The pregnancy? Martha was pregnant. Her deformed baby died with her. Maybe she was in pain. That's enough now. All of these questions are pointless, aren't they? It's all inside of us. We just need to turn the mirror. Is it not all just the reflection of an unknowable existence? Nothing more than a puppet show. Ready for everything with open arms, even ready to kill. Legs always ready to run. Καλά, τα γραφικά είναι φοβερά. The womb that conceived in sin. Lastly, the mind. To protect us, it has turned us into monsters. Either way, we cannot live like this, can we? I'll take care of it. I don't need to worry. I'll try to sleep if I can. I've got this. Τι θα κάνεις? Ευτυχώς πάτησα sensor τέτοιο. On the 26th of July, San Casciano was bombed and the church was destroyed. But I was not there then. I was already in the asylum. Once again, stubbornly, I was not dead. The bombs hadn't killed me and I had also survived myself. The most absurd test and the hardest one. The war ended some time ago now, both out there and inside of me. I was on the wrong side of the gate, but now I can turn the page. Life is opening its doors again, isn't it? If I hadn't been so lucky to survive myself, I would have thrown everything away. We think that danger is all around us, ready to attack. Περιμένεις λίγο, τελειώνει το game. The most devious and misleading dangers are the ones that are inside of us. They grow without us realizing. They make us suffer, remain confused, and remove our self-respect. I would have wanted to ask for help.
I was alone. This is my story. Thank you for being here, for listening to me. Now I'm ready to leave. How long will it take to get home? Πόσο βασανισμένη ψυχή είχε αυτή η κοπέλα. Το game ήταν πάρα πολύ καλό. Πολύ διαφορετικό, αλλά πολύ καλό. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Πραγματικά πάρα πολύ. Ακόμα και το κουκλοθέατρο που λέω τώρα μου χρειάζεται αυτό εδώ, ναι, όχι. Ήτανε ακριβώς για να μας δείξει πώς σκεφτόταν. Πάρα πολύ καλό, πολύ περιποιημένα. Κατάλαβες ότι ήταν διχασμένες προσωπικότητες. Όχι, εγώ κατάλαβα ότι υπήρχε και δεύτερη, οι αδερφοί ήταν δίδυμες. Αλλά μετά προς το τέλος νιώθω ότι μπερδεύτηκε και ήταν και οι δύο χαρακτήρες. Η Τζούλια. Ένιωθω ότι είναι και η Τζούλια και η Μάρθα. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Είδαμε όλο τον πόνο της, το πόσο βασανίστηκε, τα είδαμε όλα αυτά. Μας έδειξε τόσο καλά, τόσο... Μ' άρεσε, μ' άρεσε. Μ' άρεσε. Μ' άρεσε. Στο τέλος ο καθρέφτης έλεγε «Ας, η Τζούλια δημιουργήθηκε για να προστατέψει την Μάρθα που δεν μιλούσε από το σοκ». Όχι, εγώ πιστεύω μετά αφού σκότωσε την αδελφή της ότι τα μπέρδεψε όλα στο μυαλό της. Δεν ξέρω, αλλά το ότι μας κάνει και το συζητάμε και αναρωτιόμαστε δείχνει πόσο καλό είναι το game. Μου άρεσε πάρα πολύ. Πολύ ωραίο. Και χαίρομαι που το έβαλα σήμερα και όχι αύριο, γιατί Παρασκευή θέλω κάτι πιο έντονο. Παρασκευή αύριο θα παίξουμε A Quiet Place, The Road Ahead. Το οποίο βγήκε σήμερα, θα παίξουμε αύριο, θα είναι μεγάλο stream. Μεθαύριο Until Dawn και Dark Pictures την Κυριακή. Πάρα πολύ μου άρεσε. Θα κλείσω. Θα πάμε κάπου θα σας πάω, θα κλείσω γιατί είμαι λίγο κουρασμένη, δεν έχω κοιμηθεί καλά. Και είναι εδώ αντί να τον προλάβω λίγο πριν φύγει. Δεν το λέει ξεκάθαρα, ίσως αφήνει να βγάλει ο καθένας τα συμπεράσματά του. Ναι, έτσι πιστεύω. Μου άρεσε. Είναι αυτό για το game, είναι φτιαγμένο κάποια games, κάποιες ταινίες, κάποιες σειρές είναι φτιαγμένα για να σε κάνουν να νιώθεις άβολα. Και αυτό αμήχαν άβολες, αυτό. Και αυτό το έκανε. Μου άρεσε. Δεν θα το ξαναέπαιζα, γιατί αυτό σε κάνει νιώθεις άβολα, αλλά χάρηκα που το έπαιξα. Πάμε εδώ. Πάμε σε Just Chatting, μιας και εμείς σήμερα δεν μιλάγαμε πολύ, γιατί το game μιλάγε όλη την ώρα. Θα σας πάω σε Just Chatting. Και εμείς τα λέμε αύριο. Μπορεί να ανοίξω πολύ νωρίς αύριο. 5 το μεσημέρι, 6, γιατί το game είναι μεγάλο. Ανάλογα πόσο μεγάλο είναι, θα το κοιτάξω. Και μπορεί να ανοίξω νωρίς και να το ξενυχτήσουμε. Αυτό θα κάνουμε. Οπότε, σας χαιρετώ. Bye. Και τα λέμε αύριο. Thanks για την παρέα. Εντάξει, ήταν και αυτό πόση ώρα κάναμε. 6 ώρες. 6 ώρες, μια χαρά. Καλό βράδυ, καλή ξεκούραση. Και σε εσάς καλή ξεκούραση. Είμαι λίγο κουρασμένη εγώ, ναι, θα κλείσω. Σας χαιρετώ. Bye. Arrivederci. Δεν έχω βάλει μουσική. Δεν πειράζει. Λα. Θα σας τραγούδαγα, αλλά κλείνω. Bye. Καλή ξεκούραση σε όλους. Καλή συνέχεια.